Dinas. Iya. Engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko de'na berjalan, tidak diambil. Tapi mereka itu mau kok. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei alemu. Pasisumpung ya tie matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de' tulle istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta, salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanrang matoji tu to maladde mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabitta nappai teppuasanna tapa, Rasulullah. Tappang kappo. Pada iyanatu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa, sange to mateppe, iya ko iteppu asenna Puang Allah Taala engka kelo kuatin. Iyana tiasa to mateppe, pa to mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa wettu tapoji wettu anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Apa sulla matakku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona tallawa tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalau lo makkoto, kana narai poji ladde nappai nateppu te asenna, "Wih, ya anu, weh, Maryam, wih, Maryam." Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu yasenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto, iya ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppe. Nah. Na iya ko bangnge te nakkeda, "Wih, lolosi." Tau masalah-salah lah iya. Iya. Kami tu to mako tu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, "Hih, lolosi." Iya. Ai, tau malah salah sana cedde. Iya. Iya. Biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iya ko akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangngi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iya ko mattengngangngi majjama na battauwe tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni na tuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Makanya mabbalui na cakkaruddu namo matanna na cedi to, mana kemana mata makkua. Weh, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle aja dilellung. Apa iya ku ilellungi denru le dapi pede ilellungi pede mabela. Pada ajo-ajo nasa gurutta ke jadura mana bodalle. Iya ku mulellungi ajo-ajo de bole dapi. Tapi Allah bawang no gare sana maccio. Itu kuncinya. Aja mulellungi. Maka dari kode mau patapahangi, aga bedana passappa manu siba pallellu manu. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewa nasaba aja tu sappa. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, sula engkana. Ko lari. Seppi sandala na nasalai. Dena ada itu. Sope je wajuju na tapangara ko pala ansil lari mopa. Iya biasa pallellu manu. Pallellu dalle makkoto tu lalu tapi 10 si di wani ke mopi mappangere-ngere itu. Biasa patasi makoro ni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de na marakka, tapi de to nakko mana. Iya, de penenre rumah takanci motorona. Iya, nak bengkele kasi cappu mi polenna. Iya, tapi de to nakko to penrangi de. Pattasina to penrangi, ya, nampa te paja. Iya. Iya. Tapi pisawi, Pak. Iya, nampa tau ya pisawi. Iya, namo de talo masigi, ko de talo masigi massempajang, hargai azan. Jadi kalau lo makoto, iya, tapi pisawi. Agi-agi jama na battauwe, papisawi, kecuali dottoro. Mattangangi mengoperasi na battauwe, aja tapalena gonci kada selesai juga battauwe. Aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau mau berkaitan dengan manusia, silahkan. Selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattangang mengoperasi natama waktu sempajang, aja namo lo massempajang dulu. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi ini ibu-ibu yang ko meloki operasi, namai tamai waktu loro e, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako dena toto. Assempajang memang ni, itu kuncinya. Jadi roa, ya ko dalle, aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomor siddi, goncinna dalle, sempajang sunna duha, patang rakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yasa de nomor gaga. Goncinna dalle. Nomor dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi tu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi to tu sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, dena mega dareku. De metto na kasiasi na mate naseng de, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namojo sebbu. Ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha. Iya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengngi. Jadi ko ele ni mete itu malaikat cidi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasa ni sedekah subuh. Namu 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, cicami siuleng. Rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doassi malaikae. Massumbang siki millau doassi. Iya ko cicami tassumbang siuleng, cicami millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Apa pura sibana kada istirahat ki, ulah tema pasi. Makkura paddoangengngi. Paham ya? Kemudian angka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle, aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya. Tapi engka paggonci dalle, maka jalan. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega conggo pasti. Iya, nama labomo tau e masih dapat, insya Allah. Nappa nako masuk. Apa messengi kita ko kantor, iya nang katau pajeppu bani silampa nappa tapakemmong. Iya. Lalu celengang ya kapajepani tali silampa aja kita makkeda di siang. Aja na tuli maloli semua kata sirata tapi suruh sipe masuk ke sini. Suruh sipe mah. Iya na dega majicu dia nasumba. Deto gaga ko. Iya. Ha? Iya. Maega. Iya. Ini makko memang tu Pak Puji, apa mega tu tau masuk barang kaminang madenni. Napa iya tu milodong ini le kaminang marajai. Namo malaikat mapak dulu tu. Iya, tapi cocok syukur ni tu masuk barang. Yang penting kesumbangan tak pangkat itu tu tau Pak mata sete. Aja lalu tama sete buat. Ya serta maseke dan kesiku lawannya 2000 sumbangan. Itu kagak apa? Iya, namo dia kalau masih, kalau masih massempajang. Ya kalau botting yang mabbulawa, kali tempel, kok tempel, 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 kok tempel, kok tempel. Mau kau nak pojok. Karena itu kata oleh dia nasi ukur warna. Maka jangan selalu lupa lupa. Mari udah pernah menakutkan. Itu kagak pergi. Alhamdulillah. Iya. Tapi to makkunrai pada toko amas berjalan. Padahal ulawan ninra to ni. Itu kagak apa. Iya, aja nang galak. Itu ulawan nama makkunrai biasa nama kelicu rumah dua ini yang terakhir. Maka licu rumah itu ulawan tadi makkunrai. Kecuali saat dia kelihatan cuma cincin. Anting-anting maka licu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makkalicubu karena di situ aurat. Tega de nakalicubu, ciccingnge. Makanya ciccing yang bicara. Iya, kokki anak limanna taimonro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, degaga tau pura patuhi, itu bersih. Tapi ciccinna, anak limanna, tau mapaccing itu. Nah, jadi napa ini tatawe nasa, oh, ya kong tatau poji-poji, ya wedding nasaba mapaccing mo. Ya kok kui jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Nah, iya ko datu limanna berarti janda. Mage, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Ayo buka mappalette cicing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, makkeda engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe romata mi limanna makkunrai, iya nissengngi. Makkeda, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yopo makkokkoe napacicci maneng. Onroko na malasau te, janda kaji anak dara kan ya, aga gai. Tapahang, Bu? Pada mi tu baju toko e. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokko adi. Iya, pada mana ya, dia? Tradisi, tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batallo kan sama dega majjekko. Ya batallo ta itu malempu maneng. Yang kedua ya kilelli pada ilala sebagai saliweng. Bicaramu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja nalemu pole mupogau. Iya lokai ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura ka malokai na de nengka nabbua pasti menre colli'na. Bettuanna de na mate ko de gaga asle na parole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe, makanya ga millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatanni. Magi na tello i gattung, ero tello e de gasukku, iya tu tauwe de gasukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa, sompo na malo bidana, tapi de ga bali bolana nyawa si conco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tauwe, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi makkutana, makkutana. Atau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge, bainena te makkutana makkeda, "Niga tantara?" Nasa, "Iya, anakku." Iya ko bainena, "Meki mantara anakta?" "Hui, hui, apa namusuro?" Nah, iya. Tapi de to gaga ko di, namo makkunrai ko tanya aku tu. Mattelepon mi lakkena, kada mana sa, magai. Iya ko kata, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Iya mana? Iya tu ampai makkunrai, iya tiang iya tu massuara mendayu-dayu. Isoseng mendayu-dayu. Biasa tangkalinga nana Syahrini. Iya tu dia nawedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga iya tu. Kira, "Assalamualaikum." Masalah apa timunnya? Iya, iya. De nawedding. Ya nangka makkunrai makkoro itu dilarang dalam agama. Ka engka, Pak? Engka. Kendoki pole, Bu? Nasi, pole ga kesai. Anyo. De nawedding, ah? Itu penting sampaikan. Magi na tello. Iyaro na kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iyatu sokko e siama, aja tassera-serang, aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau kia masigi, tau keddo. Makkiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makkeda tu. Pak, manci biasa musala, manci masigi ni. Sabara kini pengurus masigi, Pak, maka tu bicara tama. Iya, maja ini, maga, ui, di mana tidak selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu make ke protesna. Iya ni ko jumai nengka, make ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukangi layawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat, panampe pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loko anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapa, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapa e B, mesti accuri B. Mega po tu ketua pembangunan alena mi matur, de na melo rapa. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Nairita, makko tu. Jadi tapahang ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokkang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokka. Engka bang biasa nade kada jama. Rapa ite, engka mama kola la betana, illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te, manre di pura rewa ni, tadi tu, ilanti ite engka hadere, pembubara pasi nengka. Gonci pokka iya tu. Bali te masigi gonci pokka. Suro le mappatawase nasai ada isi kada kege pessa. Isuro iba nasai majasa daku. Niji gaga. Gonci pokka kipas, gonci pas, cidi ni setengah jama. Iya, mappato kipas mi bawa. Iya, ko AC siba radio rasai, de wissengi ko sele itu matu na kontak. De wissengi, gonci pas iya tu, cidi ni jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappato kipas, alena to mag-AC, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Goncing Inggris ya tu. Iya. Jadi ya, tepang ya. Iya, itu kopi masigi ya, Pak, makkuatu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jaji aja tapoji protes, protes Prabowo. Masigi lagi joro su makkeda ni mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano? Iya. Penutup inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu Allah Ta'ala, insya Allah. Napakanjaki pappuji telokko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi, Wala i deceng tau mappeja lokko idi, wala i deceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinreng tau jarang inreng aja to podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Tulle mo. Oh, antri memang. Ayo kalam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia iyatu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tauwe tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, natiwi lao bolana nabawangngi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinnami lempue. Iya. Iyaga yaseng tau malempu, iya ko iyalengngi pelo, iyalengngi are, iyalengngi di, tadengka pangelli bensin. De nabalancai iyatu ko tania bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko dena berjalan, tidak diambil. Tapi mereka mako kuari. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya tie matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de tulle istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta, salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanrang matoji tu to maladde mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabitta nappai teppu asenna tapa, Rasulullah. Teppeng sappo. Pada iyanatu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa sange to mateppe, iya ko iteppu asenna Puang Allah Taala engka kedo ko atinna. Iyanatu yaseng to mateppe, Pak, to mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Tappa sulla matanna, Akbar, weh. Iya ko engka tau tudang yolona tallawa tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana narai poji ladde, nappai nateppu te asenna, "Wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam." Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu asenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, ya salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Taala makkoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Taala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iyaro te teppa kedo atinna ko to mateppe. Nah. Na iya ko bangnge te nakkeda, "Wih, lolosi." Tau masalah-salah lai. Iya. Kami tu tau makkotu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, "Hih, lolosi." Iya. Ai, tau malasa-lasa na cedde. Iya. Iya, biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iyako akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iyako jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangngi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iyako mattengngangngi majjama na battauwe tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni na tuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu, namo matanna na cairi to, maneng ka mana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iye. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle e aja dilellung. Apa iya ku ilellungi de nulle dapi, pede ilellungi pede mabelai. Pada ajo-ajo naseng gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Iya ko mulellungi ajo-ajo de nulle dapi. Tapi allala bawang no gare tenna maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mopa tapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellung manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewe nasa baja ku sappa si. Passappa iya tu. Iya ko pallellung manu, sula matanna tu. Oh, lari. Seppi sandala'na nasalai. De nala itu sope je wajuju natappa ngala ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa pallellung manu. Ah, pallellung dalle makkoto tu lettu tapi 11 wenni engka mopi mappangerre-ngerre tu. Biasa pattasi makkoro ni. Battau engka moi mappasilellung. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nakko mana. Iye, de penenre rumah takkanci motoro'na. Nak bengkele kasi cappu mi polenna. Tapi de to nakko tau Penrange de. Pattasina tau Penrange, iya nampatte paja. Iya. Coba pisaui, Pak. Iya nambattau ya pisaui. Iya namo de talao masige, ko de talao masige massempajang, hargai azan. Iya, tapapisau. Agi-agi jama na battauwe papisaui, kecuali dottoro. Mattengngangi mengoperasi na battauwe, aja tapalenna goncita kada selesai video battauwe, apa battau. Aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattengngang mengoperasi natama waktu sempajang, aja mulo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, na metta tamani waktu loroe, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako de natoto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi ero, ya ko dalle aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase de namarigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, de na mega dareki. De metto na kasiasi na mate naseng Nabitta, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 ni. Ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha, ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengi, ya mi ko ele ni, menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, ciceng mi siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doassi malaikae, massumbang siki millau doassi. Iya ko ciceng mi tassumbang siuleng, ciceng mi millau doang. Tanggal 1 massumbangngi, melo doang malaikae. Nappa napura sibana kada istirahat ki, ula pema pasi. Mappura paddoangengngi. Paham ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya namalabo mo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa nako massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nengka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lalu celengang ya kapajjabani tali silampa aja tite makkeda di siang. Aja na tuli maloli silima kata sirata tama, soro sipema sudah, soro sipema. Iya na dega mabiccu de nasumba. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu Pak Budi, apa mega tu tau massumba nali kaminang madenni. Nappa iya ko milodongi nilai kaminang marajai. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi to cau syukur ni ko to massumba. Yang penting kesumbangan tak pangka meto tu tau Pak mata sekke. Aja lalu tama sekke buah. Ya, satu masekke. Dan kasiku lawanna 2000 mi sumbangan. Itu kagak koe. Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa kali tempel ko tempel ko tempel tempel ko tempel ko tempel ko. Mau to nako jokke. Karena kega tole boji na sukur na. Maka jana selalu lupa-lupa mako ini. Mari ulawan nami nakita. De to gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko amassi berjalan. Padahal ulawan ninra toni. De to gaga ko. Iya, aja nami galak. Iya tu ulawan na makkunrai perhiasan makalicu umana buah ini yang terakhir. Makalicu umana tu ulawan tadi makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makalicubu karena di situ aurat. Kega de nakalicubu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokki anak limanna taimonro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Kopi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Jadi nappa ini tatawe nasa, oh, iya ko engka tau poji-poji, wedding nasaba mapaccing mopa. Iya kokkoi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Iya ko datu limanna berarti janda. Magai, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Ayo buka mappalette ciccing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe ro matami limanna makkunrai, iya nissengngi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yoko makkokkoe napacicci maneng. Onroko na malasa ute, janda kaji, anak dara kaji, aga kaji. Tapahanni, Bu? Pada mi tu baju tokkoe. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokkoe di. Iya, pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknanya dalam Islam. Makkeda magi na batalloka, nasaba dega majjekko. Ya batalloka itu malempu maneng. Yang kedua, ya kilelli pada ilala sibawa saliweng. Bicarammu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja naleammu pole mupogau. Iya lokai ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian, ya, ko pura ka malokai na de nengka nabua pasti menre colli'na. Bettuanna de na me mate ko de gaga assele naparole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, ne aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe, makanya ga millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatang me. Magi na tello i gattung, ero tello e de ga sukku, iya tu tauwe de ga sukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa sompo na melo bidana, tapi de ga bali bolana nyawa si coco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tauwe, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi makkutana, makkutana. Atau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, niga tantara nasa, anakku. Ya ko bainena, ki mantara anakta, kuliah pernah musuro. Nah, iya. Tapi de to gaga ko di, namo makkunrai kutanya aku tu. Matteleponni lakkainna, kada mana sa, magai. Nah, iya ko kata, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Iya mana? Iya tu ampai makkunrai, iya tiang iya tu massuara berdayu-dayu. Isoseng mendayu-dayu. Biasa tangkalinga sadana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga itu. Kira, "Assalamualaikum." Masuk apa-apa timunnya. Iya, iya. Dia wedding. Dia nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Ka engka, Pak? Engka. Kendo ki pole, Bu. Nasi, pole ga ke sai. Anyo. Dia wedding, ah. Itu penting sampaikan. Magi na tello. Iyaro na kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iyatu sokko e siama, aja tassara-sarang, aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau cia masigi, tau keddo. Makkiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makkarejji tu. Pak, manci biasa musala, manci masigi ni. Sabbara ki di pengurus masigi, Pak, maka tu bicara tama. Iya, maja ini, mage, ui, di mana tidak selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu make ke protesna. Iya ni ko jumai nengka, make ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukan nilai yawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat, panappi pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loppo anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapa, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapa e B, mesti accuri B. Mega pu tu ketua pembangunan alena mi matur, de na melo rapa. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Merita, makko tu. Jadi terpaham ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokang. Engka bang biasa na de kada jama. Rapa ite engka mama kola la betana illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni, temi tu ilanti ite engka hadere pembubara pasinangka. Gonci pokang iya tu. Bali te masigi gonci pokang. Suro le mappatawase nasai ada isi kereke pessa. Isuro iba nasai majasa daku. Niji gaga gonci pokang. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi mi setengah jama. Iya, mappato kipas mi bawa. Iya, ko AC siba radio rasai, de wissengi ko sele tu matu na kontak. De wissengi, gonci pas iya tu, cidi mi jama-jamanna. Engka to goncing Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappatu kipas, alena to mangase, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Goncing Inggris ya tu. Iya. Jadi ya, tepatnya, iya, itu kopi masigi ya, Pak, makkuatu. Iruntu mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jaji aja tapoji protes, protes Prabowo. Masigi lagi joro su makkadani mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano? Iya. Penutup inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu tama, insya Allah. Napakanjaki pappuji telokko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi, wala i deceng tau mappeja lokko ridi, wala i deceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinreng tau jarang inreng aja tau podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Tulle mo. Oh, antri memang. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia iyatu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tau e tasa'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, natiwi lao bolana nabawangngi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinnami lempu e. Iya. Kega yaseng tau malempu, iya ko yalengngi pelo, yalengngi are, yalengngi di, tadengka pangelli bensin. De nabalanca iya tu ko tania bensin. Tau malempu ya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko dena berjalan, tidak diambil. Tapi mereka itu mau kok. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya ti matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de tulle istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta, salawat e tona tapegai. Apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanrang matoji tu to maladde mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabitta nappai teppu asenna Rasulullah. Teppeng teppu. Pada iya natu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa sange to mateppe, iya ko iteppu asenna Puang Allah Taala engka kedo ko atinna. Iyana tiasa to mateppe, Pak, to mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Tapassulla matakku. Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona tallawa tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana darai poji ladde nappai nateppu te asenna, "Wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam." Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji, iya ko iteppu asenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, ya salawat tanah tapegai jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto, Iya ko teppa, ini teppa senna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magi na Allahu Akbar? Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppa. Nah, iya ko bangnge tena kalau, wih, lurus sih. Tau masalah-salah lah, iya. Iya. Kami tu tau mako tu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, hi, lurus sih. Ai, tau malasa-lasa na cedde. Iya. Iya, biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi i'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan. Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iya ko akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iya ko mattengngangngi majjama na battauwe tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni na tuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu namo matanna na cairi to, maneng kemana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle e aja dilellung. Apa iya ku ilellungi de nulle dapi, pede ilellungi pede mabelai. Pada ajo-ajo naseng gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya ku mulellungi ajo-ajo de nulle dapi. Tapi allala bawang no gare tenna maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mopa tapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellung manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewe nasa baja tu sappa si. Passappa iya tu. Iya ko pallellung manu, sula no tana tu. Makin dulu. Oh, lari. Seppi sandala'na nasalai. De nalai tu, sope je wajuju natappa ngala ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa pallellung manu. Ah, pallellung dalle makkoto tu lettu take 19 wenni kemopi mappangerre-ngerre tu. Biasa pattasi makkoro ni. Battau engka moi mappasilellung. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mi polenna. Tapi de to nakko to penrangi de. Pattasina to penrangi, iya nambattai paja. Iya. Coba pisaui, Pak. Iya nambattaui, pisaui. Iya namo de talo masige, ko de talo masige massempajang, hargai azan. Iya, tapapisau. Agi-agi jama na battauwe papisaui, kecuali dottoro. Mattengngangi mengoperasi na battauwe, aja tapalenne goncita kada selesai video battauwe, apa battau. Aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattengngang mengoperasi natama waktu sempajang, aja nangolo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, na metta tamani waktu loroe, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako de natoto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi ero, ya ko dalle aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase de namarigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi metto tu disogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, de na mega dareke. De metto na kasi-asi na mate naseng Nabi, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncina dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 ni. Ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha. Ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengi, ya mi ko ele ni menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, ciceng mi siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doassi malaikae, massumbang siki millau doassi. Iya ko ciceng mi tassumbang siuleng, ciceng mi millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Nappa pura sibana kada istirahat ki, uleng pemeng pasi. Mappura paddoangengi. Paham ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya na malabomo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa nako massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nangka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lalu celengang ya kapajabani tali silampa aja tite makkeda di siaga. Aja na tuli maloli silima kata sirata tama, soro si pema, sudah soro si pema. Iya na dega mabiccu de nassumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu Pak Budi, apa mega tu tau massumbang nali kaminang madenni. Nappa iya ko millau doangi nilai kaminang marajai. Namo malaika mapeddi ulu to. Iya, tapi to syukuru ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangan tak pangka metto tu tau Pak maka sekke. Aja lalo tama sekke bua. Ya satu masekke dan kasiku lawanna 2000 mi sumbangan. Itu kagak koe. Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa kali tempel ko tempel ko tempel tempel ko tempel ko tempel ko. Mau to ko jokke. Karena kega tole boji na keluar na. Maka jana selalu lupa-lupa mako ini. Mari ulawan na mina kita. Itu kagak kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas yang berjalan. Padahal ulawan ninra to ni. Iya. Itu kagak kodi. Iya, aja na megala. Iya tu ulawan na makkunrai perhiasan makalicu umana buah ini yang terakhir. Makalicu mana tu lawatta idi makkunrai, kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makalicu karena di situ aurat. Kega de nakalicu, cincinnya. Makanya cincin yang bicara. Iya kokki anak limanna tau monro cincinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Kopi cincinna anak limanna, tau mapaccing itu. Jadi nappa ini tatawe nasa, oh, iya ko engka tau poji-poji, ya wedding nasaba mapaccing mopa. Iya ko kui jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Iya ko datu limanna berarti janda. Mage, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Aja buka mappalette ciccing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe ro matami limanna makkunrai, iya nissengngi. Makkeda, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yoko makkokkoe napacicci maneng. Onroko na malasa ute, janda kaji, anak dara kaji, aga kaji. Tapahang, Bu? Pada mi tu baju toko e. Iya ko cella tau matoa. Iya ko ridi anak dara. Iya ko ungu janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokko adi. Iya. Pada mana ya, deh? Tradisi tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batang loka nasaba dega majjekko. Ya batang loka itu malempu maneng. Yang kedua ya kilelli pada ilala sibawa saliweng. Bicarammu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja naleammu pole mupogau. Iya lokae ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura ita malokae na de nengka nabbua pasti menre colli'na, bettuanna de na mate ko de gaga asle naparole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe maka nega millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatang mi. Magi na tello igattung, ero tello e dega sukku, iya tu tau e dega sukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa sompo na melo bidana tapi dega bali bolana nyawa sicoco. Iya. Engka tau ko mabbicara ma, tapi ko kui tauwe, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi makkutana, makkutana. Atau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, niga tantara nasa, anakku. Ya ko bainena, ki mantara anakta, hui, hui, apa namusuro? Nah, iya. Tapi dia to gaga ko di, namo makkunrai kutanya nak itu. Matteleponni lakkainna, kada mana sa, magai. Nah, iya ko kata, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Iya mana? Iya tu ampai makkunrai, iya tiang iya tu massuara mendayung-dayung. Isoseng mendayung-dayung. Biasa tangkalinga sadana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga itu. Kira, "Assalamualaikum." Masuk apa timunnya? Iya, iya. Dena wedding. Ya nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Ka engka, Pak? Engka. Kendo ki pole, Bu. Nasi, pole ga kesai. Anyo. Dena wedding, ya? Itu penting sampaikan. Magi na tello, iyarona kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iyatu sokko e siama, aja tassara-sarang, aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau cia masigi, tau keddo. Makkiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makkarejji tu. Pak, manci biasa musala, manci masigi ni. Sabaraki idi pengurus masigi, Pak, maka tega bicara tama. Maja ini, maga, idi mana tile selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu make ke protesna. Iya ni ko jumai nengka, make ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukangi layawa. Iya ko ketua, rapa pi tauwe assele rapa, panappi pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapa i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loko anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapa, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapa e B, mesti accuri B. Mega po tu ketua pembangunan, alena mi matur, dena melo rapa. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Merita, makko tu. Jadi terpaham ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokang. Engka bang biasa na de kada jama. Rapa ite engka mammekko lala matanna, illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni, temi tu ilanti ite engkai hadere, pembubaran sinengka. Gonci pokka iya tu. Panitia masigi gonci pokka. Suro le mappatawase nasai ade sekere kege pessa. Isuro iba nasai majasa dakku. Deje gaga gonci pokka. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi mi senajama. Iya, mappato kipas mi bawa. Iya ko AC siba radio nasai, de wissengi ko seri itu matu na kontak. De wissengi, gonci pas iya tu, cidi mi jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappato kipas, alena to mag-AC, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Goncing Inggris ya tu. Iya. Jadi ya, tepatnya, iya, itu kopi masigi ya, Pak, makko tu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Ya, jaja tapoji protes, protes si Prabowo. Masigi lagi joro su maka dan ni mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano? Iya. Penutup inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu Allah Ta'ala, insya Allah. Napakanjaki pappuji telokko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi. Wala ideceng to mappeja lokko ridi, wala ideceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinra tau jarang inreng aja to podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Kulle mo. Oh, antri memang. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia iyatu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tauwe tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, natiwi lao bolana nabawangngi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinnami lempue. Iya. Kega yaseng tau malempu, iya ko yalengngi pelo, yalengngi are, yalengngi di, tadengka pangelli bensin. De nabalanca iya tu ko tania bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya. Engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko dena berjalan, tidak diambil. Tapi mereka makkokkoe. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya tie matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de tulle pippat, istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta. Salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanrang matoji tu to maladde e mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabitta nappai teppu asenna tapa, Rasulullah. Teppeng kappo. Pada iyana tu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa sange to mateppe, iya ko iteppu asenna Puang Allah Taala engka kedo ko atinna. Iyana tiasa to mateppe, pa to mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Apa sulla matakku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tudang yolona tallawa tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zufirat. Bergetar. Ya, ini kalloloe makkoto, kana narai poji ladde, nappai nateppu te asenna, wih, yanu, wih, Maryam, wih, Maryam. Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu yasenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, ya salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magi na Allahu Akbar? Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iyaro te teppa kedo atinna ko to mateppa. Nah. Na iya ko bangnge te nakal, wih, lorosi. Tau masalah-salah lai. Iya. Kami tu tau mako tu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, hi, lorosi. Ai, tau malasa-lasa na cedde. Iya. Iya, biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iya ko akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangngi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iya ko mattengngangngi majjama na battauwe tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama. Makkeda cakkarudduni na tuli passa mopa. Engka tau makko, mata makko pattinrona. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi. Nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle e aja dilellung. Apa iya ku ilellungi denru le dapi pede ilellungi pede mabelai. Pada ajo-ajo naseng gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya ko mulellungi ajo-ajo de mulle dapi. Tapi allala bawang no gare tenna maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mo patapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellu manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewe nasaba baja tu sappa si. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, sula makanna tu. Loki dulu. Ko lari, seppi sandala na nasalai. De nalai tu. Sope je wajuju na tappangala ko pala tansi lari mopa. Iya tiasa pallellu manu. Pallellu dalle makkoto tu lettu tapi 11 wenni kamopi mappangerre-ngerre tu. Biasa pattasi makkoro ni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mi polenna. Tapi de to nakko to penrangi de. Pattasina to penrangi, iya nambatte paja. Di, iya. Coba pisaui, Pak. Iya nambattau ya pisaui. Iya namo de talo masige, ko de talo masige massempajang, hargai azan. Iya, tapapisau. Agi-agi jama na battauwe papisaui, kecuali dottoro. Mattengngangi mengoperasi na battauwe, aja tapalenna goncita kada selesai video battauwe, apa battau aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattengngang mengoperasi natama waktu sempajang, aja namo lo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, namai tamani wettu loroe, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako de natoto. Assempajang memang ni, itu kuncinya. Jadi ero, ya ko dalle aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase de namarigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, dena mega dareki. De metto na kasiasi na mate naseng Nabitta, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 mi. Esso, ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha. Ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengi, ya miko ele ni menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, cicami siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doassi malaikae, massumbang siki millau doassi. Iya ko cicami tassumbang siuleng, cicami millau doang. Tanggal 1 massumbang, millau doang malaikae. Nappa pura sibana kada istirahat ki, uleng pema pasi. Makurang paddoangengi. Paham ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya na malabomo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa nako massumbangi aja tite. Apa messengi di toko kantotta, iya nangka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lalo celengang ya kapajjabani tali silampa aja tite makkeda di siang. Aja na tuli maloli sini kata sirata tame soro sipema suka soro sipema. Iya na dega mabiccu de nassumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu Pak Budi, apa mega tu tau massumbang nale kaminang madenni. Nappa iya ko millau doangi nilai kaminang marajai. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi cocok syukur ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangan tak pangka itu tu tau Pak mata sekke. Aja lalo tama sekke bua. Biasa tama sekke. Dan kasiku lawanna 2000 mi sumbangan. Itu kagak koe. Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa ke ditempel, ko ditempel, ko ditempel, ditempel, ko ditempel, ko ditempel, ko ditempel, ko ditempel. Karena kega tau lagi boji na keluar na. Maka jangan asal lagi lupa-lupa mako ini. Mari ulawan na mina kita. Deto gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Tapi to makkunrai pada toko emas berjalan. Padahal ulawan ninra toni. Iya. Deto gaga pa. Iya, aja na megala. Iya tu ulawan na makkunrai perhiasan na makalicu umana dua. Ini yang terakhir. Makalicu umana tu ulawan tadi makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makalicu karena di situ aurat. Kega de nakalicu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokki anak limanna temonro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Kopi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Jadi nappa ini tatawe nasa, oh, ya kongka tau poji-poji, ya wedding nasaba mapaccing mopa. Ya kokkoi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Iya ko datu limanna berarti janda. Magai, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Ayo buka mapalette cicing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, makkeda engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe ro matami limanna makkunrai iya nissengngi. Makkeda, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yoko makkokkoe napacicci maneng. Onroko na malasa ute, janda kaji, anak dara kaji, aga kaji. Tapahang, Ibu? Pada mi tu baju toko e. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokkoe di. Iya. Pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batallo kan sama dega majjekko. Ya batallo kae tu malempu maneng. Yang kedua, ya kilelli pada ilala sibawa saliweng. Bicarammu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja nalemu pole mupogau. Iya lokae ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura ita malokae na de nengka nabbua pasti menre colli'na, bettuanna de na me mate ko de gaga asle naparole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe, maka nega millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatang me. Magi na tello i gattung, ero tello e de gasukku, iya tu tauwe de gasukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa sompo na malo bidana, tapi de ga bali bolana ne masih conco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tauwe, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi makkutana, makkutana. Atau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, niga tantara nasa, anakku. Ya ko bainena, ki mantara anakta, hui, apa namusuro. Nah, iya. Tapi dia to gaga ko di, namo makkunrai ko tanya nak itu. Matteleponni lakkainna, kada mana sa, magai. Nah, iya ko kata, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Iya mana? Iya tu ampai makkunrai, iya tiang iya tu massuara berdayu-dayu. Isoseng mendayu-dayu. Biasa tangkalinga sadana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga itu. Kira, "Assalamualaikum." Masuk apa-apa timunnya. Iya, iya. Dia wedding. Memang itu dilarang dalam agama. Tak engka, Pak. Engka. Kendoki pole, Bu. Nasi, pole ga kesai. Anyo. Dia wedding, ya? Itu penting sampaikan. Magi na tello, iyarona kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iyatu sokko e siama, aja tasserang-serang. Aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau cia masigi, tau keddo. Makkiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makaraji tu. Pak, manci biasa musala, manci masigi ni. Sabara kini pengurus masigi, Pak, maka tu bicara tama. Maja ini, mage, ui, di mana tu selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu make ke protesna. Iya ni ko jumai nengka, make ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya alena tentukangngi laiyawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat pa nappa pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara tentukangngi nappa ijama. Kepala desa tentukangngi nappa ijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentu yasengnge kepala. Iya ko Tua, assele rapa, namo melo ka tuae makkeda makkoe, makkeda assele rapa e B, mesti accuri B. Mega putu ketua pembangunan alena mi matur, dena melo rapa. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Merita, makko tu. Jadi terpaham ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang katu pengurus masigi gonci pokang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokang. Engka bang biasa nade kada jama. Rapa ite engka mama kola la betana illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni, tapi tu ilanti ite engka hadere pembubara pasi nengka. Gonci pokang iya tu. Bani te masigi gonci pokang. Suro le mappatawase nasai ada isi kada kege pesa. Isuro iba nasai majasa daku. Jadi gaga gonci pokang. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi mi senna jama. Iya, mappato kipas mi bawa. Iya, ko AC siba radio rasai, de wissengi ko sele tu matu na kontak. De wissengi, gonci pas iya tu, cidi mi jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappato kipas, alena to mangase, alena to massering, alena to apa jalan dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Gonci Inggris iya tu. Iya. Jadi ya, tepang ya. Iya, itu kopi masigi ya, Pak, makko tu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Ya, jaja tapoji protes, protes Prabowo. Masigi lagi joro su makanan ni mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano? Itu? Iya. Penutup inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu latama, insya Allah. Napakanjaki pappuji tello ko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi. Wala ideceng tau mappeja lokko idi, wala ideceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinreng tau jarang inreng aja tau bola. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Tulle mo? Oh, antri memang. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia iyatu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tauwe tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, natiwi lao bolana nabawangngi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinnami lempue. Iya. Kega yaseng tau malempu, iya ko iyalengngi pelo, iyalengngi are, iyalengngi di, tadengka pangelli bensin. De nabalanca iya tu ko tania bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko dena berjalan, tidak diambil. Tapi mereka itu mau pokoknya. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya tie matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua nih. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de tulle pippat, istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta, salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanrang matoje tu to maladde mappoji, ya ko to maladde mappoji loko Nabi, kenapa ita puasana tapa, Rasulullah. Tappa sappo. Pada iyana tu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Ya ko meki misa sange to mateppe, ya ko iteppu asenna Puang Allah Taala engka kelo kuatin. Iyana tiasa to mateppe, Pak, to mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Ya ko engka kallolo biasa wettu tapoji wettu anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Apa sulla matakku? Akbar, weh. Ya ko engka tau tuda yolona tallawa tappa titi tu mako kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana darai poji ladde nappai nateppu tesanna, "Wih, ya anu, weh, Maryam, wih, Maryam." Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu yasenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, ya salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Taala makkoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Taala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppe. Nah. Na iya ko bangnge tena kan, wih, lolosi. Tau masalah salah lah, iya. Iya. Kami tu to mako tu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, hi, lolosi. Ai, tau malah salah sana cedde. Iya. Iya, biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iyako akherae pada ko mateki ko bajai. Artinya, iyako jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangngi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iyako mattengngangngi majjama na battaue tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni natuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu, namo matanna nacairi to, maneng ka mana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle aja dilellung. Apa iya ku ilellungi denro le dapi pede ilellungi pede mabelai. Pada ajo-ajo nasa gurutta ke jadurah mana bodalle. Iya ku mulellungi ajo-ajo de le dapi. Tapi allala bawang no gare tena maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mo patapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellu manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mi tu. Biasa, dega naruntu rewe nasa baja ku sappa si. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, sulak no tana tu. Lokin dulu. Ko lari, seppi sandala na nasalai. De nalai tu. Sope je wajuju na tappangalo ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa pallellu manu. Pallellu dalle makoto tu lettu take 11 wenni kemopi mappengerre-ngerre tu. Biasa pattasi makoroni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mui polenna. Tapi de to nakko tau Penrange de. Pattasina tau Penrange, iya nambattai paja. Iya. Coba pisaui, Pak. Iya nambattau ya pisaui. Iya namo de talao masigi, ko de talao masigi massempajang, hargai azan. Iya, tapa pisau. Agi-agi jama na battaue, Papisaui, kecuali dottoro mattangangi mengoperasi na battawe, aja tapalenne goncita kada selesai video battawe, apa battawe aja. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattangang mengoperasi natama waktu sempajang, aja mulo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, na metta tamani waktu loro e, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako de natoto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi ero, ya ko dalle aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase de namarigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, de namega dareki. De metto nakasiasi namate naseng Nabitta, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 mi. Ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha. Ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengngi, ya mi ko ele ni menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, ciceng mi siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doang si malaikae, massumbang siki millau doang si. Iya ko ciceng mi tassumbang siuleng, ciceng mi millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Nappa pura sibana kada istirahat ki, uleng pemeng pasi. Makurang paddoangengngi. Paham ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya namalabomo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa nako massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nengka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lalu celengang ya kapajjabani tali silampa aja tite makkeda di siang. Aja na tuli maloli silima kata sirata tama, isoro si pema sudah, isoro si pema. Iya na dega mabiccu de nassumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu Pak Budi, apa mega tu tau massumbang nale kaminang madenni. Nappa iya ko millau doangi nilai kaminang marajai. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi cocok syukur ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangan tak pangka meto tu tau Pak mata sekke. Aja lalo tama sekke bua. Esa tama sekke. Dan kasiku lawanna 2000 mi sumbangan. Itu kagak koe. Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa kali tempel ko tempel ko tempel tempel ko tempel ko tempel ko. Mau to ko jokka. Karena kega tau lai boji na sukur na. Maka jana selalu lupa-lupa mako. Mari ulawanna mena kita. De to gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas berjalan. Padahal ulawan ninra toni. Iya. De to gaga koe. Iya, aja na megala. Iya tu ulawanna makkunrai perhiasanna makalicu umana dua. Ini yang terakhir. Makalicu umana tu ulawatta idi makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makalicu karena di situ aurat. Kega de nakalicu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokki anak limanna tau monro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada Dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Tapi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Jaji nappa ini tatawe nasa, oh, iya ko engka tau poji-poji, wedding nasaba mapaccing mopa. Iya ko koi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Iya ko datu limanna berarti janda. Mage, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Ayo buka mappalette cicing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe romata mi limanna makkunrai, iya nissengi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yopo makkokkoe na pacicci maneng. Onroko na malasa ute, janda aja, anak dara kan ya, aga ge. Tapahang ya, Bu? Pada mi tu baju toko e. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokkoe adi. Iya, pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batalloka, nasaba dega majjekko. Ya batalloka itu malempu maneng. Yang kedua, ya kilelli pada ilalang sibawa saliweng. Bicarammu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengi. Aja nalemu pole mupogau. Iya lokai ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura ita malokai na de nengka nabbua pasti menre colli'na, bettuanna de na me mate ko de gaga asle na parole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pamilihan tauwe, makanya ga millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatang me. Magi na tello i gattung, ero tello e de gasukku, iya tu tauwe de gasukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa sompo na malo bidana, tapi de ga bali bolana nyawa si conco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tauwe, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi maka maka. Tau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, "Niga tantara?" Nasa, "Iya anakku." Ya ko bainena, "Meki mantara anakta?" "Hui, hui, apa namusuro?" Nah, iya. Tapi dia to gaga ko di, namo makkunrai ko tanya aku tu. Mattelepon mi lakkainna, kada mana sa, magai. Iya tu kata, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Iya mana? Iya tu ampai makkunrai ya teng iya tu massuara mendayudayu. Isoseng mendayudayu. Biasa tangkalinga nana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga iya tu. Kira, "Assalamualaikum." Masuk apa-apa timunnya. Iya, iya. Dena wedding. Ya nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Ka engka, Pak? Engka. Kendo ki pole, Bu. Nasi, pole ga kesai. Anyo. Dena wedding, ah? Itu penting sampaikan. Magi na tello. Iyaro na kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iyatu sokko e siama, aja tassera-serang, aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau cia masigi, tau keddo. Makkiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makarejji tu. Pak, manci biasa musola, manci masigi ni. Sabara kini pengurus masigi, Pak, maka tega bicara tama. Maja ini, maga, ui, di mana tidak selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu makai ke protesna. Iya ni ko jumai nengka, makai ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iyatu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukangi laiyawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat pa nappa pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loko anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapat, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapat e B, mesti accuri B. Mega po tu ketua pembangunan alena mi matur, de na melo rapat. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Nairita, makko tu. Jadi tapahang ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokkang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokka. Engka bang biasa nare kada jama. Rapa ite engka mamma kola la batang illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni, temi tu ilanti ite engka hadere pembubaran pasinangka. Gonci pokka iya tu. Bali te masigi gonci pokka. Suro le mappatowase nasai ada isi kada kege pessa. Isuro iba nasai majasa dakku. Jadi gaga gonci pokka. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi mi senna jama. Iya, mappato kipas mi bawa. Iya, ko AC siba radio rasai, de wissengi ko sele tu matu na kontak. De wissengi, gonci pas iya tu, cidi mi jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappato kipas, alena to mag-AC, alena to massering, alena to apa jalan dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Gonci Inggris iya tu. Iya. Jadi ya, tepang ya. Iya, itu kok masigi ya, Pak, makkuatu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Ya, jaja tapoji protes, protes Prabowo. Masigi lagi joro su makanan ni mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano? Iya. Penutup ini saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu Allah Ta'ala, insya Allah. Napakanjaki pappuji telokko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi. Wala ideceng to mappeja lokko idi, wala ideceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinreng tau jarang inreng aja to podang. Bali bolata maccicil motor idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Tulle mo. Oh, antri memang. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia iyatu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tauwe tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, natiwi lao bolana nabawangngi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinnami lempue. Iya. Kega yaseng tau malempu, iya ko yalengngi pelo, yalengngi are, yalengngi di, tenengka pangelli bensin. De nabalanca iya tu ko tania bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko dena berjalan, tidak diambil. Tapi mereka itu mau pokoknya. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya tie matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de' tulle pippat, istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta. Salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanrang matoji tu to maladde mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabitta nappai teppuasanna tapa, Rasulullah. Tappang kappo. Pada iya natu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa sange to mateppe, iya ko iteppu asenna Puang Allah Taala engka kelo ko atinna. Iyana tiasa to mateppe, Pak, to mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Apa sulla matakku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona tallawa tappa titi tu makko kegeni, kegeni. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana narai poji ladde nappai nateppu te asenna, "Wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam." Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu yasenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, ya salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppe. Nah. Na iya ko bangnge te nakkeda, "Wih, lorosi." Tau masalah salah lah, iya. Iya. Kami tu to mako tu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, "Hih, lorosi." Ai, tau malah salah sana cedde. Iya. Iya, biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iya ko akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangngi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iya ko mattengngangngi majjama na battaue tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni natuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu, namo matanna nacairi to, maneng ke mana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle aja dilellung. Apa iya ku ilellungi denro le dapi pede ilellungi pede mabelai. Pada ajo-ajo nasa gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya ko mulellungi ajo-ajo de mulle dapi. Tapi allala bawang no gare tenna maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mo patapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellu manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewe nasaba baja ku sappa si. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, sula matanna tu. Loki dulu. Ko lari, seppi sandala na nasalai. De nalai tu. Sope je wajuju na tappangala ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa pallellu manu. Pallellu dalle makoto tu latu take 11 wenni kemopi mappengerre-ngerre tu. Biasa pattasi makoroni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de na barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Na bengkele kasi cappu mui polenna. Tapi de to nakko tau Penrange de. Pattasina tau Penrange, iya nampatte paja. Iya. Coba pisaui, Pak. Iya nambatta we pisaui. Iya namo de talo masige, ko de talo masige massempajang, hargai azan. Iya, tapa pisau. Agi-agi jama nabatta we papisaui, kecuali dottoro. Mattangangi mengoperasi nabatta we, aja tapalenne goncita kada selesai video batta we, apa batta lu. Aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattangang mengoperasi natama waktu sempajang, aja molo massempajang jolo, selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, nametta tamani waktu loro e, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako de natoto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi ero, ya ko dalle aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase de namarigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, de namega dareki. De metto nakasiasi namate naseng Nabitta, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2.000 mi. Ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha. Ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengngi, ya mi ko ele ni menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2.000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, ciceng mi siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doang si malaikae, massumbang siki millau doang si. Iya ko ciceng mi tassumbang siuleng, ciceng mi millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Nappa pura sibana kada istirahat ki, uleng pemeng pasi. Mappura paddoangengngi. Paham ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya namalabo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa nako massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nengka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lalu cilengeng ya kapajjabani tali silampa aja tite makkeda disiang. Aja na tuli maloli silima kata sirata tama, isoro si pema sudah, isoro si pema. Iya na dega mabiccu de nassumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Iya, makko memang tu, Pak Budi, apa mega tu tau massumbang nali kaminang madenni e. Nappa iya ko millau doangi nilai kaminang marajae. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi to syukuru ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangan ta, pangka meto tu tau Pak mata sekke. Aja lalo tama sekke, Bu. Esa tama sekke, dan kasiku lawanna 2.000 mi sumbangan. Itu kagak koe. Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa kali tempel ko tempel ko tempel tempel ko tempel ko tempel ko. Mau to ko jokka. Karena kega tau lai boji na keluar na. Maka jana selalu lupa-lupa mako ini. Mari ulawanna mena kita. De to gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas berjalan. Padahal ulaweng inreng toni. Iya. De'to gaga pa. Iya, aja na megala. Iya tu ulawenna makkunrai perhiasanna makalicu umana dua. Ini yang terakhir. Makalicu umana tu ulawetta idi makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makalicu karena di situ aurat. Kega de nakalicu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokki anak limanna te monro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Kopi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Jaji nappa ini tatawe nasa, oh, iya ko engka tau poji-poji, wedding nasaba mapaccing mopa. Iya kokkoi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Iya ko datu limanna berarti janda. Mage, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Aja moga mappalette ciccing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe ro matami limanna makkunrai nissengngi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yopo makkokkoe na pacicci maneng. Onroko na malasa ute, janda aja, anak dara kan ya, aga ge. Paham ya, Bu? Pada mi tu baju toko e. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokkoe adi. Iya, pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batalloka, nasaba dega majjekko. Ya batalloka itu malempu maneng. Yang kedua, ya kilelli pada ilalang sibawa saliweng. Bicarammu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja nalemu pole mupogau. Iya lokai ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga memu jama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura ta malokai na de nengka nabbua pasti menre colli'na, bettuanna de na me mate ko de gaga asle na parole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pamilihan tauwe, maka nega millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatang me. Magi na tello i gattung, ero tello e de gasukku, iya tu tauwe de gasukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa, sompo na melo bidana, tapi de ga bali bolana nyawa si conco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tauwe, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi makkutana, makkutana. Tau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, niga tantara nasa, anakku. Ya ko bainena, ki mantara anakta, hui, apa namusuro. Nah, iya. Tapi dia to gaga ko di, namo makkunrai ko tanya aku tu. Mattelepon mi lakkainna, kada mana sa, magai. Iya tu kata, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Iya mana? Iya tu ampai makkunrai ya, tiang iya tu massuara berdayu-dayu. Isosa mendayu-dayu. Biasa tangkalinga lana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga itu. Kira, "Assalamualaikum." Masuk apa-apa timunnya. Iya, iya. Dia wedding. Ya nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Tak engka, Pak. Engka, kendoki pole, Bu. Nasi, pole ga kesai. Anyo. De na wedding. Itu penting sampaikan. Magi na tello. Iya rona kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian magi na sokko, iya tu sokko e siama aja tassara-sarang, aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko taddo. Kamu tu tau kia masigi tau kaddo. Makkiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi makaraji tu. Pak, manci biasa musola, manci masigi ni. Sabara kini pengurus masigi, Pak, maka tega bicara tama. Maja ini, maga, ui, di mana tile selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu makkega protesna. Iya ni ko jumai nengka, makkega protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukangi laiyawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat, panampe pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loko anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapa, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapa e B, mesti accuri B. Mega po tu ketua pembangunan alena mi matur, de na melo rapa. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Nairita, makko tu. Jadi tapahang ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokkang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokka. Engka bang biasa nare kada jama. Rapa ite engka mama kolala matanna illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni, tapi tu ilanti ite engka hadere pembubara pasi nengka. Gonci pokka iya tu. Balik tiap masigi gonci pokka. Suruh le mappatawase nasai ada isi kada kege pesa. Isuro ibana sai majasa daku. Niji gaga gonci pokka. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi mi senna jama. Iya, mappato kipas mi bawa. Iya, ko AC siba radio rasai, de wissengi ko sele itu matu, na kontak. De wissengi, gonci pas iya tu, cidi mi jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappato kipas, alena to ma-AC, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Goncing Inggris ya tu. Iya. Jadi ya, tepatnya, iya, itu kopi masigi ya, Pak, makko tu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jaji aja tapoji protes, protes Prabowo. Masigi lagi jolo su makananni mapeddi ule apalagi ko negara. Gimana ro tano? Iya. Penutup inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu Allah Ta'ala, insya Allah. Napakanjaki pappuji telokko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi, wale i deceng to mappeja lokko ridi, wale i deceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tausahakan ko engka bali bolata makkinreng tawajareng inreng aja to podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Tulle mo. Oh, antri memang. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia tu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tauwe tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, natiwi lao bolana nabawangngi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinnami lempue. Iya. Iyaga yaseng tau malempu, iya ko yalengngi pelo, yalengngi are, yalengngi di, tadengka pangelli bensin. De nabalanca iya tu ko tania bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko Engka surat perjalanan dinas. Iya. Engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko de'na berjalan, tidak diambil. Tapi mereka itu mau pokoknya. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Nah. Pasisumpung ya tie matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de' tulle istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta, salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanrang matoji tu to maladde e mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabitta nappai teppuasanna tapa, Rasulullah. Tappang kappo. Pada iyanatu napau makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa sange to mateppa, iya ko iteppu sanna Puang Allah Taala engka kedo ko atinna. Iyana tiasa to mateppa, pa to mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Apa sulla matakku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona tallawa tappa tikki tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana narai poji ladde nappai nateppu te asenna, "Wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam." Iya kan iro? Nah, iya ko iyaro yaseng tau mappoji, iya ko iteppu yasenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppa. Nah. Na iya ko bangnge te nakkeda, "Wih, lorosi." Tau masalah-salah lah, iya. Iya. Kami tu to mako tu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, "Hih, lorosi." Iya. Ai, tau malasa-lasa na cedde. Iya. Iya, biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linota pada ko tuki mannennungeng, iya ko akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangngi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iya ko mattengngangngi majjama na battaue tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni natuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu, namo matanna nacairi to, maneng ka mana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle e aja dilellung. Apa iya ku ilellungi denru le dapi pede ilellungi pede mabelai. Pada ajo-ajo nasa gurutta ke jadurah mana bodalle. Iya ku mulellungi ajo-ajo de bule dapi. Tapi Allah bawang no gare tena maccio. Nah. Itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mo patapahangi, aga bedana passappa manu siba pallellu manu. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewe nasaba baja tu sappasi. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, sula makanna tu. Ko lari, seppi sandala na nasalai. De nalai tu. Sope je wajuju na tappangala ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa pallellu manu. Ah, pallellu dalle makoto tu latu tapi 11 wenni kamopi mappengerre-ngerre tu. Biasa pattasi makkoro ni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mui polenna. Tapi de to nakko to penrange de. Pattasina tau penrang, iya nampatte paja. Iya. Coba pisaui, Pak. Iya nambatta we, pisaui. Iya namo de talo masige, ko de talo masige massempajang, hargai azan. Iya, coba pisaui. Agi-agi jama nabatta we, papisaui, kecuali dottoro. Mattangangi mengoperasi na battawe, aja tapalenne goncita kada selesai video battawe, apa battawe aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattangang mengoperasi natama waktu sempajang, aja namo lo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, namai tamani wettu loroe, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako dena toto. Assempajang memang ni, itu kuncinya. Jadi roa, ya ko dalle, aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi, goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase dena marigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi tu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, dena mega dareki. Nah, de metto na kasiasi na mate naseng Nabitta, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 mi. Ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha, ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengngi, ya mi ko ele ni menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, ciceng mi siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doassi malaikae, massumbang siki millau doassi. Iya ko ciceng mi tassumbang siuleng, ciceng mi millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Nappa pura sibana kada istirahat ki, uleng pemeng pasi. Makkura paddoangi. Paham ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya namalabo mo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa nako massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nengka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lalo celengeng ya kapajjabani tali silampa aja tite makkeda disiang. Aja na tuli maloli sini kata sirata tama isoro sipema sudah isoro sipema. Iya na dega mabiccu de nassumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Iya, makko memang tu, Pak Budi, apa mega tu tau massumbang nali kaminang madenni. Nappa iya ko millau doangi nilai kaminang marajae. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi to syukur ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangan ta, pangka meto tu to pak mata sekke. Aja lalo tama sekke bua. Esa tama sekke. Dan kasiku lawanna 2000 mi sumbangan. Itu kagak apa? Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa kali tempel ko tempel ko tempel tempel ko tempel ko tempel ko. Mau to ko jokka. Karena kega tau lagi boji na keluar na. Maka jangan asal lagi lupa-lupa mako ini. Mari ulawanna mena kita. Deto gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas berjalan. Padahal ulawan ninra toni. Iya. Deto gaga pa. Iya, aja na megala. Iya tu ulawan na makkunrai perhiasan makalicu umana dua. Ini yang terakhir. Makalicu umana tu ulawan tadi makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makalicu karena di situ aurat. Kega de nakalicu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokki anak limanna tau monro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Kopi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Nah, jadi napa ini tatawe nasa, oh, ya kongka tau poji-poji, ya wedding nasaba mapaccing mopa. Ya kokkoi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Ah, iya ko datu limanna berarti janda. Magai, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Aja moga mappalette ciccing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe ro matami limanna makkunrai nissengngi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yoko makkokkoe napacicci maneng. Onroko na malasa te, janda aja, anak dara kan ya, aga ge. Apa aja, Bu? Pada mi tu baju toko e. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokko adi. Iya, pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batalloka, nasaba dega majjekko. Ya batalloka itu malempu maneng. Yang kedua, ya kilelli pada ilala sibawa saliweng. Bicarammu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja nalemu pole mupogau. Iya lokai ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga memu jama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura ta malokai na de nengka nabbua pasti menre colli'na, bettuanna na de na me mate ko de gaga asle na parole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe, makanya ga millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatang mi. Magi na tello i gattung, ero tello e de gasukku, iya tu tau e de gasukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa, sompo na melo bidana, tapi de ga bali bolana nyawa si conco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tau e, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi makkutana, makkutana. Atau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, niga tantara nasa, anakku. Ya ko bainena, ki mantara anakta, kuliah mana musuro. Nah, iya. Tapi dia to gaga ko di, namo makkunrai ko tanya nak itu. Matteleponni lakkainna, kada mana sa, magai. Iya tu kata, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Iya mana? Iya tu ampai makkunrai, iya tengngi tu massuara berdayudayu. Iso sama Nabi Dayu. Biasa tangkalinga sadana Syahrini. Iya tu dia nawedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga itu. Kira, "Assalamualaikum." Masuk apa-apa timunnya. Iya, iya. De nawedding. Ya nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Ka engka, Pak? Engka. Kendoki pole, Bu. Nasi, boleh gak kesai? Anyo. Ah. De nawedding, ah? Ah, itu penting sampaikan. Magi na tello. Iyaro na kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, itu sokko e siama. Aja tasserang-serang. Aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau kia masigi, tau keddo. Makkiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makaraji tu. Pak, manci biasa musola, manci masigi ni. Sabara kini pengurus masigi, Pak, maka tu bicara tama. Maja ini, maga, ui, di mana tu selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu makai ke protesna. Iya ni ko jumai nengka, makai ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukangi layawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat, panampe pajokka. Ah, makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loko anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapa, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapa e B, mesti accuri B. Mega tu ketua pembangunan, alena mi matur, de na melo rapa. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Nairita, makko tu. Jadi tapahang ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokang. Engka bang biasa nade kada jama. Rapa ite engka mama kolala betana ilo pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni, temi tu ilanti ite engka hadere pembubaran sinangka. Gonci pokang iya tu. Bali te masigi gonci pokang. Suro le mappatawase nasai ade sekere ke pesse. Isuro ibana sai majasa daku. Niji gaga gonci pokang. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi ni setengah jama. Iya, mappato kipas mi bawa. Iya, ko AC siba radio rasai, de wissengi ko seri itu matu, na kontak. De wissengi, gonci pas iya tu, cidi mi jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappato kipas, alena to ma-AC, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Gonci Inggris iya tu. Iya. Jadi ya, tepatnya, iya, itu kopi masigi ya, Pak, makkuatu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jaji aja tapoji protes, protes Prabowo. Masigi lagi joro su makanan ni mapeddi ule apalagi ko negara. Gimana ro tano? Iya. Penutup inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu Allah Ta'ala, insya Allah. Napakanjaki pappuji telokko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi, wala i deceng tau mappeja lokko ridi, wala i deceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinreng tau jarang inreng aja tau podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Tulle mo. Oh, antri memang. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia tu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tau e tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, nati lao bolana nabawangi punnana. Tennia lempu asenna tu sabbinna mi lempu e. Iya. Iyaga yaseng tau malempu, iya ko yalengngi pelo, yalengngi are, yalengngi di, tadengka pangelli bensin. De na balanca iya tu ko tania bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko dena berjalan, tidak diambil. Tapi mereka itu mau pokoknya. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya ti matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de tulle pippat, istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta, salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanra matoji tu to maladde e mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabi, kenapa ita puasana tapa, Rasulullah. Tappa kappo. Pada iya tu napau makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa sange to mateppa, iya ko iteppu sanna Puang Allah Taala engka kedo ko atinna. Iyanatu yaseng to mateppa, Pak, to mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Apa sulla matakku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona tallawa tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalau lo makkoto, kana narai poji ladde, nappai nateppu te asenna, wih, yanu, wih, Maryam, wih, Maryam. Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu yasenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, ya salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppa. Nah. Na iya ko bangnge te nakkeda, "Wih, lorosi." Tau masalah salah lai. Iya. Kami tu to mako tu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, "Hi, lorosi." Iya. Ai, tau malasa-lasa na cedde. Iya. Iya, biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iya ko akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangngi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iya ko mattengngangngi majjama na battaue tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama. Makkeda cakkarudduni na tuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu namo matanna na cedi to. Maneng kemana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi. Nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle e aja dilellung. Apa iya ku ilellungi denru le dapi pede lellungi pede magelai. Pada ajo-ajo nasa gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya ko mulellungi ajo-ajo de mulle dapi. Tapi allala bawang no gare tenna maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mo patapahangi aga bedana passappa manu e siba pallellu manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewe nasaba baja tu sappasi. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, sulak no tanah tu. Loki dulu. Ko lari, seppi sandala na nasalai. De nalai tu. Sope je wajuju na tappangala ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa pallellu manu. Ah, pallellu dalle makoto tu lettu takke 11 wenni kamopi mappengerre-ngerre tu. Biasa pattasi makoroni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nak kemana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mui polenna. Tapi de to nak to penrangi de. Pattasina tau penrangi, iya nampatte paja. Iya. Coba pisaui, Pak. Iya nambatta we pisaui. Iya namo de talo masige, ko de talo masige massempajang, hargai azan. Iya, coba pisaui. Agi-agi jama nambatta we papisaui, kecuali dottoro. Mattangangi mengoperasi na battawe, aja tapalenne goncita kada selesai video battawe, apa battawe aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattangang mengoperasi natama waktu sempajang, aja namo massempajang jolo, selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, namai tamani wettu loroe, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako dena toto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi roa, ya ko dalle, aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi, goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase dena marigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi tu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, dena mega dareki. De metto na kasiasi na mate naseng Nabitta, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 mi. Asso, ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha. Ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengngi, ya miko ele ni menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, ciceng mi siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doassi malaikae, massumbang siki millau doassi. Iya ko ciceng mi tassumbang siuleng, ciceng mi millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Nappa pura sibanna kada istirahat ki, uleng pemeng pasi. Makurang paddoangengngi. Tapahang ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. De'ga cau iko passidekka. Iya namalabomo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa ina ko massumbangi aja tita. Apa messengi dita ko kantotta, iya nengka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lali celengang ya kapajjabani tali silampa aja tita makkeda disiang. Aja na tuli maloli sini kata sirata tama soro sipema sudah soro sipema. Iya na dega mabiccu de nasumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu Pak Budi, apa mega tu tau massumbang nali kaminang madenni. Nappa iya ko milodongi nilai kaminang marajai. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi to syukur ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangan tak pangka itu tu tau Pak mata sekke. Aja lalo tama sekke bua. Biasa tama sekke. Dan kasiku lawanna 2000 mi sumbangan. Itu kagak koe. Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa ke ditempel, ko tempel, ko tempel, tempel, ko tempel, ko tempel, ko tempel, ko tempel, ko tempel. Karena kega tau lai boji na keluar na. Maka jangan asal lagi lupa-lupa mako ini. Mari ulawanna mena kita. De to gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas berjalan. Padahal ulawan ninra toni. Iya. De to gaga koe. Iya, aja na mega. Iya tu ulawan na makkunrai perhiasan na makelicu umana dua. Ini yang terakhir. Makalicu bumana tu lawatta idi makkunrai, kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makalicu karena di situ aurat. Kega de nakalicu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokki anak limanna temonro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Tapi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Nah, jadi nappa ini tau nasa, oh, ya kong tau poji-poji, ya wedding nasaba mapaccing mopa. Ya kokkoi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Ah, iya ko datu limanna berarti janda. Magai, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Ayo buka mapalete cicing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe ro matami limanna makkunrai iya nissengngi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yoko makkokkoe napacicci maneng. Onroko na malasa ute, janda kaji, anak dara kaji, aga kaji. Ah. Paham ya, Bu? Pada mi tu baju toko e. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokko adi. Iya, pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batalloka, nasaba dega majjekko. Ya batalloka itu malempu maneng. Yang kedua, ya kilelli pada ilala sibawa saliweng. Bicarammu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja nalemu pole mupogau. Iya lokai ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura ita malokai na de nengka nabbua pasti menre colli'na, bettuanna de na memate ko de gaga asle naparole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe, makanya ga millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatanni. Magi na tello i gattung, ero tello e de gasukku, iya tu tauwe de gasukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa sompo na melo bidana, tapi de ga bali bolana nyawa siconco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tauwe, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi makkutana, makkutana. Atau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, "Niga tantara?" Nasa, "Iya anakku." Ya ko bainena, "Ki mantara anakta?" "Hui, hui, apa namusuro?" Nah, iya. Tapi de to gaga ko di, namo makkunrai kutanya aku tu. Matteleponni lakkainna, kada mana sa, magai. Iya ko kata, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Iya mana? Iya tu ampai makkunrai ya, tiang iya tu massuara berdayu-dayu. Isoseng mendayu-dayu. Biasa tangkalinga sadana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga itu. Kira, "Assalamualaikum." Masuk apa timunnya? Iya, iya. Dia wedding. Ya nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Ka engka, Pak? Engka. Kendoki pole, Bu? Nasi, pole ga kesai. Anyo. Dia wedding, ya? Itu penting sampaikan. Magi na tello, iyaro na kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, itu sokko e siama, aja tasserang-serang, aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau cia masigi, tau keddo. Makkiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makkeda tu. Pak, manci biasa musola, manci masigi ni. Sabara kini pengurus masigi, Pak, maka tu bicara tama. Maja ini, maga, ui, di mana tidak selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu makai ke protesna. Iya ni ko jumai nengka, makai ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukangi layawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat, panappi pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loppo anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapa, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapa e B, mesti accuri B. Mega po tu ketua pembangunan, alena mi matur, alena melo rapa. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Merita, makko tu. Jadi terpaham ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokang. Engka bang biasa nare kada jama. Rapa ite engka mamma kola la batana illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni, temi tu ilanti ite engka hadere pembubara pasinangka. Gonci pokang iya tu. Panitia masigi gonci pokang. Suro le mappatawase nasai ade sekere kege pesse. Isuro ibana sai majasa dakku. Niji gaga gonci pokang. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi mi sena jama. Iya, mappato kipas mi bawa. Iya ko AC siba radio rasai, de wissengi ko sele itu matu na kontak. De wissengi, gonci pas iya tu, cidi mi jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappato kipas, alena to mag-AC, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Gonci Inggris iya tu. Iya. Jadi ya, tepatnya, iya, itu kopi masigi ya, Pak, makkuatu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jaji aja tapoji protes, protes Prabowo. Masigi lagi jolo su makananni mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano? Iya. Penutup inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng to tama, insya Allah. Napakanjaki pappuji tello ko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi, wala i deceng to mappeja lokko ridi, wala i deceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinreng tau jarang inreng aja to podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Tulle mo? Oh, antri memang. Ayo kalam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia tu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tau e tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, nati lo bolana nabawangi punnana. Tennia lempu asenna tu sabbinnani lempu e. Iya. Iyaga yaseng tau malempu, iya ko yalengngi pelo, yalengngi are, yalengngi di, tadengka pangelli bensin. De na balanca iya tu ko tania bensin. Tau malempu ya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko dena berjalan, tidak diambil. Tapi mereka mau pokoknya. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya ti matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de tulle pippat, istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta, salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanra matoji tu to maladde e mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabi, tenappai teppuasanna tapa, Rasulullah. Teppeng kappo. Pada iya tu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa sange to mateppa, iya ko iteppu sanna Puang Allah Taala engka kedo ko atinna. Iyanatu yaseng to mateppa, pa tau mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppuasanna, nappai makkeda akbar. Akbar, weh. Apa sulla matakku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona tallawa tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana narai poji ladde nappai nateppu te asenna, "Wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam." Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu yasenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, ya salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppa. Nah. Na iya ko bangnge te nakkeda, "Wih, lorosi." Tau masalah-salah lai. Iya. Kami tu tau mako tu, Pak. Iya ko makanja-kanja i teppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, "Hi, lorosi." Ai, tau malasa-lasa na cedde. Iya. Iya, biasa, de to gaga kodi. Mega. Iya. Nah, upasengi i'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan. Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iyako akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iyako jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangngi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iyako mattengngangngi majjama na battauwe tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni na tuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu, namo matanna na cairi to, maneng kemana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle e aja dilellung. Apa iya ku ilellungi de nulle dapi, pede ilellungi pede mabelai. Pada ajo-ajo naseng gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya ko mulellungi ajo-ajo de nulle dapi. Tapi allala bawang no gare tenna maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mopa tapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellu manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewe nasaba baja tu sappa si. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, sulak matanna tu. Ko lari, seppi sandala na nasalai. De nala itu. Sope je wajuju na tappangala ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa pallellu manu. Ah, pallellu dalle makoto tu lettu tapi 11 wenni kemopi mappengerre-ngerre tu. Biasa pattasi makoroni. Battau engka moi makkosilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mi polenna. Tapi de to nakko tau Penrange de. Pattasina tau Penrange, iya nampatte paja. Iya. Tapi pisaui, Pak. Iya nambattau ya pisaui. Iya namo de talo masige, ko de talo masige massempajang, hargai azan. Iya, tapapisau. Agi-agi jama na battauwe papisaui, kecuali dottoro. Mattengngangi mengoperasi na battauwe, aja tapalenna goncita kada selesai video battauwe, apa battau aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattengngang mengoperasi natama waktu sempajang, aja mulo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu ya ko meloki operasi, namai tamani waktu loroe, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako de natoto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi roa, ya ko dalle, aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi, goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase de namarigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, de na mega dareki. De metto na kasiasi na mate naseng Nabitta, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 ni. Esso, ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha. Ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengngi, ya miko ele ni, menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100 sebbu, ciceng mi siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumba millau dosi malaikae. Massumba siki millau dosi. Iya ko cicami tassumbang siule cicami millau dong. Tanggal 1 massumbangnge, millau dong malaikae. Nappa pura sibana kada istirahat ki, ula pema pasi. Makkura padongi. Paham ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga. Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya namala bomo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa nako massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta iya nangka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lali celengang ya kapajjabani tali silampa aja tite makkeda di siang. Aja na tuli maloli sini kata sirata tame soro sipema sudah soro sipema. Iya na dega mabiccu de nassumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu Pak Budi, apa mega tu tau massumbang nali kaminang madenni. Nappa iya ko millau dongi nilai kaminang marajai. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi to cau syukur ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangan tak pangka itu tu tau Pak mata sekke. Aja lalo tama sekke bua. Esa tama sekke. Dan kasiku lawanna 2000 mi sumbangan. Itu kagak koe. Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa ke ditempel, ko ditempel, ko ditempel, tempel, ko tempel, ko tempel, ko tempel, ko jokka. Karena kega tau lagi boji na keluar na. Maka jangan asal lagi lupa-lupa mako ini. Mari ulawan na mina kita. Deto gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas berjalan. Padahal ulawan ninra toni. Iya. Deto gaga pa. Iya, aja na megala. Iya tu ulawan na makkunrai perhiasan makelicu umana dua ini yang terakhir. Makelicu umana tu ulawan tadi makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makelicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makelicu karena di situ aurat. Kega de nakalicubu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokki anak limanna temonro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Kopi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Jadi nappa ini tatawe nasa, oh, iya kongka tau poji-poji, ya wedding nasaba mapaccing mopa. Iya kokkoi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Iya ko datu limanna berarti janda. Magai, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Ayo buka mapalette cicing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe ro matami limanna makkunrai iya nissengngi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yoko makkokkoe napacicci maneng. Onroko na malasa ute, janda kaji, anak dara kaji, aga kaji. Tapahang, Bu? Pada mi tu baju toko e. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokko adi. Iya, pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batallo kan sama dega majjekko. Ya batallo kae tu malempu maneng. Yang kedua ya kilelli pada ilala sibawa saliweng. Bicarammu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja nalemu pole mupogau. Iya lokai ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura ita balokai na de nengka nabbua pasti menre colli'na. Bettuanna de na me mate ko de gaga assele na parole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan ni, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe, maka nega millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatang mi. Magi na tello i gattu, mero tello e de gasukku, iya tu tauwe de gasukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa sompo na melo bidana, tapi de ga bali bolana nyawa si conco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tauwe, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi makkutana, makkutana. Atau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, niga tantara nasa, anakku. Ya ko bainena, ki mantara anak, kuliah mana musuro. Nah, iya. Tapi dia to gaga ko di, namo makkunrai ko tanya nak itu. Matteleponni lakkainna, kada mana sa, magai. Iya ko kata, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Iya mana? Iya tu ampai makkunrai, iya tiang iya tu massuara berdayu-dayu. Isoseng mendayu-dayu. Biasa tangkalinga sadana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga itu. Kira, "Assalamualaikum." Masuk apa-apa timunnya. Iya, iya. Dia wedding. Ya nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Ka engka, Pak? Engka. Kendoki pole, Bu. Nasi, pole ga kesai. Anyo. Dia wedding, ya? Itu penting sampaikan. Magi na tello, iyarona kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iyatu sokko e siama, aja tassara-sarang, aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau cia masigi, tau keddo. Makkiro, Pak. Pada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makkarejji tu. Pak, manci biasa musala, manci masigi ni. Sabbara kini pengurus masigi, Pak, maka tega bicara tama. Maja ini, maga, ui, di mana tile selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu make ke protesna. Iya ni ko jumai nengka, make ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukangi layawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat, panappi pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loko anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapa, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapa e B, mesti accuri B. Mega po tu ketua pembangunan alena mi matur, de na melo rapa. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Merita, makko tu. Jadi terpaham ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokang. Engka bang biasa na de kada jama. Rapa ite engka mamma kolala matanna illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni, temi tu ilanti ite engka hadere pembubara pasinangka. Gonci pokang iya tu. Panitia masigi gonci pokang. Suro le mappatawase nasai ade sekarang pessa. Isuro ibana sai majasa dakku. Jadi gaga gonci pokang. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi mi sera jama. Iya, mappatoki pas mi bawa. Iya ko AC siba radio rasai, de wissengi ko sele tu matu na kontak. De wissengi, gonci pasi tu cidi jama-jamanna. Engka to goncing Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappatu kipas, alena to mag-AC, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Goncing Inggris ya tu. Iya. Jadi ya, tepatnya. Iya, itu kopi masigi ya, Pak, makkuatu. Iruntu mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jaji aja tapoji protes, protes si Prabowo. Masigi lagi jolo su makkadani mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano? Iya. Penutup, inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu tama, insya Allah. Napakanjaki pappuji tello ko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi, wala i deceng to mappeja lokko ridi, wala i deceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinra tau jarang inreng aja to podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Tulle mo. Oh, antri memang. Ayo kalam, Bapak hormati belakang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia iyatu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tau e tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, nati lo bolana nabawangi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinna mi lempu e. Iya. Kega yaseng tau malempu, iya ko yalengngi pelo, yalengngi are, yalengngi di, tadengka pangelli bensin. De nabalanca iya tu ko tania bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya. Engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko dena berjalan, tidak diambil. Tapi mereka gitu mah pokoknya. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya ti matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de tulle istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta, salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanrang matoji tu to maladde e mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabi, kenapa ita puasana tapa, Rasulullah. Tappa kappo. Pada iya tu napoi makan. Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum. Iya ko meki misa sange to mateppa. Iya ko iteppu sanna Puang Allah Taala engka kedo kuatin. Iyana tiasa to mateppa, pa to mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Apa sulla matakku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona tallawa tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana narai poji ladde, nappai nateppu te asenna, wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam. Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu yasenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala mako to. Iya ko teppa, ini teppa sana Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppa. Nah. Nah, iya ko bangnge tena kan, wih, lurus sih. Tau masalah-salah lah, iya. Iya. Kami tu tau mako tu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, hi, lurus sih. Ai, tau malasa-lasa na cedde. Iya. Iya, biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iya ko akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangngi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iya ko mattengngangngi majjama na battauwe tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni na tuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu namo matanna na cairi to, maneng kemana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle e aja dilellung. Apa iya ku ilellungi de nulle dapi pede ilellungi pede magelai. Pada ajo-ajo nasa gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya ko mulellungi ajo-ajo de nulle dapi. Tapi allala bawang no gare tena maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mo patapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellu manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewe nasa baja tu sappa si. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, sulak no tana tu. Oh, lari. Seppi sandala na nasalai. De nala itu sope je wajuju na tappangala ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa pallellu manu. Ah, pallellu dalle makoto tu lettu tapi 11 wenni kemopi mappengerre-ngerre tu. Biasa pattasi makoroni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mui polenna. Tapi de to nakko tau Penrange de. Pattasina tau Penrange, iya nampatte paja. Iya. Coba pisaui, Pak. Iya nambattau ya pisaui. Iya namo de talo masige, ko de talo masige massempajang, hargai azan. Iya, tapapisau. Agi-agi jama na battauwe papisaui, kecuali dottoro. Mattengngangi mengoperasi na battauwe, aja tapalenna goncita kada selesai video battauwe, apa battau aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattengnga mengoperasi natama waktu sempajang, aja mulo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, namai tamani waktu loroe, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako de natoto. Assempajang memang ni, itu kuncinya. Jadi roa, ya ko dalle, aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi, goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase de namarigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappenedding iya tu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, dena mega dareki. De metto na kasiasi na mate naseng Nabitta, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncina dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 ni. Ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha. Ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengi, ya miko ele ni menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, cicami siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doassi malaikae, massumbang siki millau doassi. Iya ko cicami tassumbang siuleng, cicami millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Nappa pura sibana kada istirahat ki, uleng pemeng pasi. Mappura paddoangengi. Paham ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya nama labomo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa ina ko massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nangka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lalu celengang ya kapajabani tali silampa aja tite makkeda di siang. Aja na tuli maloli sini kata sirata tama soro sipema sudah soro sipema. Iya na dega mabiccu de nassumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu Pak Budi, apa mega tu tau massumbang nale kaminang madenni e. Nappa iya ko millau doangi nilai kaminang marajae. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi to syukuru ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangan tak pangka itu tu tau Pak mata sekke. Aja lalu tama sekke buah. Ya setama sekke dan kasiku lawanna 2000 mi sumbangan. Itu kagak koe. Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa kali tempel ko tempel ko tempel tempel ko tempel ko tempel ko. Mau to ko jokke. Karena kega tole boji na keluar na. Maka jangan asal lagi lupa-lupa mako ini. Mari ulawan nami nakita. Deto gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas berjalan. Padahal ulawan ninra toni. Iya. Deto gaga ko. Iya, aja nami galak. Iya tu ulawan na makkunrai perhiasan makelicu umana buah ini yang terakhir. Makelicu umana tu ulawan tadi makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makelicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makelicu karena di situ aurat. Kega de nakalicu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokki anak limanna temonro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Tapi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Jadi nappa ini tatawe nasa, oh, iya ko engka tau poji-poji, wedding nasaba mapaccing mopa. Iya ko koi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Iya ko datu limanna berarti janda. Magai, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Ayo buka mappalette ciccing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe ro matami limanna makkunrai, iya nissengngi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yoko makkokkoe napacicci maneng. Onroko na malasa ute, janda kaji, anak dara kaji, aga kaji. Apa aja, Bu? Pada mi tu baju toko e. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokko adi. Iya. Pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batang loka, nasaba de'ga majjekko. Ya batang loka itu malempu maneng. Yang kedua, ya kilelli pada ilala sibawa saliweng. Bicarammu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja nalemu pole mupogau. Ya loka ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga memu jama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura ka malokai na de nengka nabbua pasti menre colli'na. Bettuanna de na me mate ko de gaga asle na parole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, ni aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe, makanya ga millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatang ni. Magi na tello i gattung, ero tello e de ga sukku, iya tu tauwe de ga sukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa sompo na malo bidana, tapi de ga bali bolana ni masih coco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tauwe, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi makkutana, makkutana. Atau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, niga tantara nasa, anakku. Ya ko bainena, ki mantara anakta, kuliah apa namusuro. Nah, iya. Tapi dia to gaga ko di Namo makkunrai kutanya aku tu. Mattelepon mi lakkainna kada mana sam, magai. Iya ko kata, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Iya mana? Iya tu ampai makkunrai ya tiang iya tu massuara berdayu-dayu. Isoseng mendayu-dayu. Biasa tangkalinga sa'nana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga itu. Kira, "Assalamualaikum." Masuk apa-apa timunnya. Iya, iya. Dia wedding. Ya nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Tak engka, Pak. Engka, kendoki pole, Bu. Nasi, pole ga kesiai. Anyo. Dena wedding. Itu penting sampaikan. Magi na tello, iyarona kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iyatu sokko e siama. Aja tassara-sarang. Aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau cia masigi, tau keddo. Makkiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makaraji tu. Pak, manci biasa musala, manci masigi ni. Sabara kini pengurus masigi, Pak, maka tu bicara tama. Maja ini, mage, ui, di mana tu selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu make ke protesna. Iya ni ko jumai nengka, make ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukangi layawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat, panappi pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loko anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapa, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapa e B, mesti accuri B. Mega tu ketua pembangunan alena mi matur, de na melo rapa. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Merita, makko tu. Jadi terpaham ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokang. Iya, engka tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi goncing Inggris. Iya, sa goncing pokka. Engka bang biasa na de kada jama. Rapa ite engka mama kola la batana illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni. Tapi tu ilanti ite engka hadere pembubara pasinangka. Gonci pokka iya tu. Bali tiap masigi gonci pokka. Suro le mappatawase nasai ade sekarang ke pesa. Isuro iba nasai majasa daku. Jadi gaga gonci pokka. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas cidi ni senajama. Iya, mappatoki pas mi bawa. Iya ko AC siba radio nasai de wissengi ko sele itu matu na kontak. De wissengi gonci pas iya tu cidi ni jama-jamanna. Engka to goncing Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappatoki pas, alena to mangase, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Goncing Inggris iya tu. Iya. Jadi ya, tepatnya, iya, itu kopi masigi ya, Pak, makuatu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jaji aja tapoji protes, protes Prabowo. Masigi lagi joro su maka dan ni mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano? Iya. Penutup inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu Allah Ta'ala, insya Allah. Napakanjaki pappuji telokko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi, wala i deceng tau mappeja lokko idi, wala i deceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinreng tau jarang inreng aja tau podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Kulle mo. Oh, antri memang. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia iyatu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tauwe tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, natiwi lao bolana nabawangngi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbingnami lempu e. Iya. Kega yaseng tau malempu, iya ko yalengngi pelo, yalengngi are, yalengngi di, tadengka pangelli bensin. De nabalancai iya tu ko tania bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko dena berjalan, tidak diambil. Tapi marejji to makkokkoe. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya tie matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de tulle pippat, istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta. Salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanra matoji tu to maladde mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabi, tenappai teppu asanna tapa, Rasulullah. Teppeng teppu. Pada iya tu napoi makan. Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum. Iya ko meki misa sange to mateppa. Iya ko teppu asanna Puang Allah Taala kekke lokko atinna. Iyana tiasa to mateppa, pa to mappoji. Tolengngi contoh. Biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettu anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppo senna, nappai makkeda akbar. Akbar, weh. Apa sulla matakku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tudang yolona tallawa tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana darai poji ladde nappai nateppu te asenna, wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam. Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu yasenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, ya salawat tanah tapega jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppa. Nah. Na iya ko bangnge tena kan, wih, lurus sih. Tau masalah-salah lah, iya. Iya. Kami tu tau mako tu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, hih, lurus sih. Ai, tau malasa-lasa na cedde. Iya. Iya, biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi i'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan. Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iyako ahera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iyako jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangngi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iyako mattengngangngi majjama na battauwe tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama. Makkeda cakkarudduni na tuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu namo matanna na cairi to. Maneng kemana mata makkua pattinrona. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi. Nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle e aja dilellung. Apa iya ku ilellungi de nulle dapi, pede ilellungi pede mabelai. Pada ajo-ajo nasa gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya ku mulellungi ajo-ajo de nulle dapi. Tapi allala bawang no gare tenna maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mo patapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellu manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewe nasa baja tu sappa si. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, sula matanna tu. Makin dulu. Oh, lari. Seppi sandala na nasalai. De nalai tu. Sope je wajuju na tappangala ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa pallellu manu. Pallellu dalle makoto tu lettu take 11 wenni kemopi mappengerre-ngerre tu. Biasa pattasi makoroni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mui polenna. Tapi de to nakko tau Penrange de. Pattasina tau Penrange, iya nampatte paja. Iya. Coba pisaui, Pak. Iya nampattau ya pisaui. Iya namo de talo masige, ko de talo masige massempajang, hargai azan. Iya, tapapisau. Agi-agi jama na battauwe papisaui, kecuali dottoro. Mattangangi mengoperasi na battauwe, aja tapalenne goncita kada selesai video battauwe, apa battau aja. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattangang mengoperasi natama waktu sempajang, aja nangolo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, na metta tamani wettu loroe, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako de na toto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi ero, ya ko dalle aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja na kurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase de na marigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, de na mega dareki. De metto na kasiasi na mate naseng Nabitta, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 mi. Ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha, ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengi, ya mi ko ele ni, menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, ciceng mi siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doassi malaikae, massumbang siki millau doassi. Iya ko ciceng mi tassumbang siuleng, ciceng mi millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Nappa pura sibana kada istirahat ki, uleng pemeng pasi. Mappura paddoangengi. Paham ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya na malabomo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa nako massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nengka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lalu celengang ya kapajabani tali silampa aja tite makkeda di siaga. Aja na tuli maloli sini kata sirata tama, isoro si pema sudah, isoro si pema. Iya na dega mabiccu de nassumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu Pak Budi, apa mega tu tau massumbang nale kaminang madenni. Nappa iya ko millau doangi nilai kaminang marajai. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi to syukuru ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangan ta, pangka metto tu tau Pak maka sekke. Aja lalo tama sekke bua. Esa tama sekke. Dan kasiku lawanna 2000 sumbangan. Itu kagak koe. Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa kali tempel ko tempel ko tempel tempel ko tempel ko tempel ko. Mau to na ko jokke. Karena kega tau lai boji na keluar na. Maka jangan selalu lupa-lupa mako. Mari ulawan na mena kita. De to gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas berjalan. Padahal ulawan ninra toni. Iya. De to gaga ko. Iya, aja na megala. Iya tu ulawan na makkunrai perhiasan makalicu umana buah ini yang terakhir. Makalicu umana tu ulawan tadi makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makalicu karena di situ aurat. Kega de nakalicu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokke na limanna tai monro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Kopi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Jadi nappa ini tatawe nasa, oh, iya ko engka tau poji-poji, ya wedding nasaba mapaccing mopa. Iya ko koi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Iya ko datu limanna berarti janda. Mage, Bu? Iya. Iya, ko Datu Lima tu janda. Ayo buka mappalette cicing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe ro matami limanna makkunrai nissengngi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yoko makkokkoe napacicci maneng. Onroko na malasa ute, janda kaji, anak dara kaji, aga kaji. Tapahanni, Bu? Pada mi tu baju tokkoe. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokkoe di. Iya. Pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batalloka, nasaba dega majjekko. Ya batalloka itu malempu maneng. Yang kedua, ya kilelli pada ilala sibawa saliweng. Bicarammu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja naleammu pole mupogau. Iya lokae ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura ka malokae na de nengka nabbua pasti menre colli'na, bettuanna de na mate ko de gaga asle naparole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pamilihan tauwe, makanya ga millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatang mi. Magi na tello igattu mero tello e dega sukku, iya tu tauwe dega sukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa sompo na melo bidana tapi dega bali bolana ne masih coco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tauwe, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi makkutana, makkutana. Tau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, niga tantara nasa, anakku. Ya ko bainena, ki mantara anakta, iya apa namusuro. Nah, iya. Tapi dia to gaga ko di Namo makkunrai kutanya nakkutu. Mattelepon mi lakkainna kada mana sa, magai. Iya ko kata, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Iya mana? Iya tu ampai makkunrai ya tiang iya tu massuara berdayu-dayu. Isoseng mandayu-dayu. Biasa tangkalinga sa'nana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga itu. Kira, "Assalamualaikum." Masuk apa-apa timunnya. Iya, iya. Dia wedding. Ya nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Tak engka, Pak. Engka, kendoki pole, Bu. Nasi, pole ga kesai. Anyo. Dena wedding. Itu penting sampaikan. Magi na tello, iyarona kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iyatu sokko e siama, aja tassara-sarang. Aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau kia masigi, tau keddo. Makiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makaraji tu. Pak, mancing biasa musala, mancing masigi ni. Sabara kini pengurus masigi, Pak, maka tu bicara tama. Maja ini, mage, ui, di mana tile selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu make ke protesna. Iya ni ko jumai nengka, make ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukangi leyawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat, panampe pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loko anak gurunna, yasengngi kepala. Iya ko ketua, assele rapa, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapa e B, mesti accuri B. Nah, mega putu ketua pembangunan alena mi matur, alena melo rapa. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Merita, makko tu. Jadi terpaham ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokang. Engka bang biasa na de kada jama. Rapa ite engka mammekko lala matanna, illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni, temi tu ilanti ite engka hadere pembubara pasinangka. Gonci pokang iya tu. Bani te masigi gonci pokang. Suro le mappatawase nasai ade sekarang ke pesa. Isuro ibana sai majasa daku. Niji gaga gonci pokang. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi ni setengah jama. Iya, mappato kipas mi bawa. Iya, ko AC siba radio rasai, de wissengi ko seri tu matu na kontak. De wissengi, gonci pas iya tu, cidi mi jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappato kipas, alena to mag-AC, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Gonci Inggris iya tu. Iya. Jadi ya, tepang ya. Iya, itu kopi masigi ya, Pak, makko tu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jaji aja tapoji protes, protes Prabowo. Masigi lagi joro su maka dan ni mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano? Iya. Penutup, inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu Allah Ta'ala, insya Allah. Napakanjaki pappuji telokko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi, wala i deceng tau mappeja lokko ridi, wala i deceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinreng tau jarang inreng aja tau podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Kulle mo? Oh, antri memang. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia tu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tau e tasa'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, nati lo bolana nabawangi punnana. Tennia lempu asenna tu sabbinna mi lempu e. Iya. Kega yaseng tau malempu, iya ko yalengngi pelo, yalengngi are, yalengngi di, kadangka pangelli bensin. De na balanca iya tu ko tania bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko dena berjalan, tidak diambil. Tapi mereka gitu mah pokoknya. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya ti matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de tulle istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta, salawat e tona tapegai. Apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanrang matoji tu to maladde mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabi, tenappai teppuasanna tapa, Rasulullah. Teppang kappo. Pada iya natu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa sange to mateppe, iya ko iteppu asenna Puang Allah Taala engka kedo kuatinna. Iyana tiasa to mateppe, pa to mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Tappa sulla matakku. Akbar, weh. Iya ko engka tau tudang yolona tallawa tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana narai poji ladde nappai nateppu te asenna, "Wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam." Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu yasenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, ya salawat tanah tapega yolo. Iya. Puang Allah Taala makkoto. Iya ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Taala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppe. Nah. Na iya ko bangnge tena kalui, lorosi. Tau masalah-salah lai. Iya. Kami tu to makotu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, "Hi, lorosi." Ai, tau malasa-lasa na cedde. Iya. Iya, biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iya ko akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iya ko mattengngangngi majjama na battaue tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni natuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu namo matanna nacairi to, maneng kemana mata makkua pattinrona. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle e aja dilellung. Apa iya ku ilellungi de nulle dapi, pede ilellungi pede mabelai. Pada ajo-ajo nasa gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya ku mulellungi ajo-ajo de nulle dapi. Tapi allala bawang no gare tenna maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mopa tapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellu manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewe nasa baja tu sappa si. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, sulak makan tu. Makin dulu. Ko lari, seppi sandala na nasalai. De nalai tu, sope je wajuju na tappangala ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa pallellu manu. Pallellu dalle makkoto tu lettu take 11 wenni kemopi mappengerre-ngerre tu. Biasa pattasi makkoro ni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mi polenna. Tapi de to nakko tau Penrange de. Pattasina tau Penrange, iya nampa te paja. Di, Iya. Coba pisaui, Pak. Iya namba tau ya pisaui. Iya namo de talo masigi, ko de talo masigi massempajang, hargai azan. Iya, tapa pisau. Agi-agi jama na battaue papisaui, kecuali dottoro. Mattangangi mengoperasi na battaue, aja tapalenne goncita kada selesai video battaue, apa battaru aja. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattangang mengoperasi natama waktu sempajang, aja nalo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, namai tamani waktu loroe, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako de natoto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi ero, ya ko dalle aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase de namarigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, de namega dareki. De metto nakasiasi namate naseng Nabi, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000. Ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha, ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengi, ya miko ele ni menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, cicami siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doassi malaikae, massumbang siki millau doassi. Iya ko cicami tassumbang siuleng, cicami millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Nappa pura sibana kada istirahat ki, uleng pemeng pasi. Mappura paddoangengi. Paham ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya namalabo mo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa nako massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nengka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lalu celengang ya kapajabani tali silampa aja tite makkeda di siaga. Aja na tuli maloli silima kata sirata tama, isoro sipema sudah, isoro sipema. Iya na dega mabiccu de nassumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu Pak Budi, apa mega tu tau massumbang nali kaminang madenni. Nappa iya ko millau doang ini le kaminang marajae. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi to syukur ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangan ta, pangka metto tu tau Pak maka sekke. Aja lalo tama sekke bua. Ya tama sekke. Dan kasiku lawanna 2000 sumbangan. Itu kagak koe. Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa kali tempel ko tempel ko tempel tempel ko tempel ko tempel ko. Mau to nako jokka. Karena kega tau lagi boji na keluar na. Maka jangan asal lagi lupa-lupa mako ini. Mari ulawan na mena kita. Deto gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas ya berjalan. Padahal ulawan ninra to ni. Iya. Deto gaga ko. Iya, aja na megala. Iya tu ulawan na makkunrai pada asana makalicu umana buah ini yang terakhir. Makalicu umana tu ulawan tai makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makalicu karena di situ aurat. Tega de nakalicubu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokke na limanna te monro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Kopi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Jadi napa ini tatawe nasa, oh, iya ko engka tau poji-poji, ya, wedding nasaba mapaccing mopa. Iya ko koi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Iya ko datu limanna, berarti janda. Magai, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Ayo buka mappalette cicing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe romata mi limanna makkunrai nissengi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yopo makkokkoe napacicci maneng. Onroko na malasa ute, janda kaji, anak dara kaji, aga kaji. Tapahang, Bu? Pada mi tu baju tokkoe. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokkoe di. Iya, pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknanya dalam Islam. Makkeda magi na batalloka, nasaba dega majjekko. Ya batalloka itu malempu maneng. Yang kedua, ya pilelli pada ilala sibawa saliweng. Bicarammu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengi. Aja nalemu pole mupogau. Iya lokae ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura ita malokae na de nengka nabbua pasti menre colli'na, bettuanna de na me mate ko de gaga asle naparole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe, makanya ga millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatanni. Magi na tello igattung, ero tello e dega sukku, iya tu tauwe dega sukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa, songko na melo bidana, tapi dega bali bolana ne masih coco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tauwe, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi makkutana, makkutana. Tau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, niga tantara nasa, anakku. Ya ko bainena, ki mantara anakta, iya apa namusuro. Nah, iya. Tapi dia to gaga ko di Namo makkunrai kutanya makkutu. Mattelepon mi lakkainna kada mana sa, magai. Iya ko kata, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Iya mana? Iya tu ampai makkunrai ya tiang iya tu massuara berdayu-dayu. Ismasa mendayu-dayu. Biasa tangkalinga sa'lana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga itu. Kira, "Assalamualaikum." Masalah apa timunnya? Iya, iya. Dia wedding. Ya nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Tak engka, Pak. Engka, kendoki pole, Bu. Nasi, pole ga kesai. Anyo. Dena wedding. Itu penting sampaikan. Magi na tello, iyaro na kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iyatu sokko e siama. Aja tassara-sarang. Aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau kia masigi, tau keddo. Makkiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makkaraji tu. Pak, manci biasa musala, manci masigi ni. Sabara kini pengurus masigi, Pak, maka tu bicara tama. Maja ini, mage, ui, mana tile selesai. Iya. Apa tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu makkega protesna. Iya ni ko Jumai nengka, makkega protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukangi leyawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat, panampe pajokka. Ah, makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loko anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapat, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapat e B, mesti accuri B. Mega pu tu ketua pembangunan alena mi matur, alena melo rapat. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Merita, makko tu. Jadi terpaham ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokang. Engka bang biasa na de kada jama. Rapat ite engka mama kola la matanna illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni. Jadi tu ilanti ite engka hadere pembubara pasi nengka. Gonci pokang iya tu. Balik te masigi gonci pokang. Suro le mappatawase nasai ada isi kada kege pesa. Isuro ibana sai majasa daku. Jadi gaga gonci pokang. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi ni sena jama. Iya, mappato kipas mi bawa. Iya ko AC siba radio rasai, de wissengi ko sele tu matu na kontak. De wissengi, gonci pas iya tu, cidi ni jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappato kipas, alena to mag-AC, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Gonci Inggris iya tu. Iya. Jadi ya, tepatnya, iya, itu kopi masigi ya, Pak, makko tu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jaji aja tapoji protes, protes Prabowo. Masigi lagi joro su makkeda ni mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano? Itu? Iya. Penutup inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu Allah Ta'ala, insya Allah. Napakanjaki pappuji telokko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi, wala i deceng tau mappeja lokko ridi, wala i deceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinreng tau jarang inreng aja tau podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Kulle mo? Oh, antri memang. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia tu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tauwe tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, natiwi lao bolana nabawangngi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinnami lempue. Iya. Kega yaseng tau malempu, iya ko yalengngi pelo, yalengngi are, yalengngi di, tadengka pangelli bensingngi. De nabalanca iya tu ko tennia bensin nelli. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko dena berjalan, tidak diambil. Tapi marejji to makkokkoe. Iya, itulah beratnya. Makanya upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya ti matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de' tulle istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta, salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanra matoji tu to maladde mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabi, tenappai teppuasanna tapa, Rasulullah. Teppeng kappo. Iya. Pada iya natu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa sange to mateppe, iya ko iteppu asenna Puang Allah Taala engka kedo kuatinna. Iyana tiasa to mateppe, Pak, to mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Apa sulla matakku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona talao tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana darai poji ladde nappai nateppu te asenna, "Wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam." Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu yasenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, ya salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppe. Nah. Na iya ko bangnge tena kan, wih, lurus sih. Tau masalah-salah lah, iya. Iya. Kami tu tau mako tu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, hih, lurus sih. Ai, tau malah salah sana cedde. Iya. Iya, biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iya ko akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangngi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iya ko mattengngangngi majjama na battaue tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni natuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu namo matanna nacairi to, maneng kemana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle e aja nilellung. Apa iya ku ilellungi de nulle dapi, pede ilellungi pede mabelai. Pada ajo-ajo naseng gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya ku mulellungi ajo-ajo de nulle dapi. Tapi allala bawang no gare tenna maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mopa tapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellu manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewe nasa baja ku sappa si. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, sulak makan tu. Makin dulu. Oh, lari. Seppi sandala na nasalai. De nala itu sope je wajuju na tappa ngala ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa palellu manu. Palellu dalle makkoto tu lettu take 11 wenni ko mopi mappengerre-ngerre tu. Biasa pattasi makkoro ni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mui polenna. Tapi de to nakko to penrangi de. Pattasina to penrangi, iya nambatte paja. Iya. Coba pisaui, Pak. Iya nambattau ya pisaui. Iya namo de talo masige, ko de talo masige massempajang, hargai azan. Iya, tapapisau. Agi-agi jama na battauwe papisaui, kecuali dottoro. Mattangangi mengoperasi na battauwe, aja tapalenne goncita kada selesai video battauwe, apa battau aja. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattangang mengoperasi natama waktu sempajang, aja mulo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, na metta tamani waktu loroe, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako de natoto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi ero, ya ko dalle aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase de namarigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, de namega dareki. De metto nakasiasi namate naseng Nabi, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 mi. Esso, ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha. Ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengi, ya mi ko ele ni menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, ciceng mi siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doang si malaikae, massumbang siki millau doang si. Iya ko ciceng mi tassumbang siuleng, ciceng mi millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Nappa pura sibana kada istirahat ki, uleng pema pasi. Mappura paddoangengi. Tapahang ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya namalabomo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa nako massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nengka tau tajeppu bani silampa nappa tapatemmuang. Iya. Lalu celengang ya kapajjabani tali silampa aja tite makkeda di siaga. Aja na tuli maloli sini kata sirata tama isoro sipema sudah isoro sipema. Iya na dega mabiccu de nassumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu Pak Budi, apa mega tu tau massumbang nale kaminang madenni. Nappa iya ko millau doang ini le kaminang marajai. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi cocok syukur ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangan tak pangkam itu tu tau Pak mata sekke. Aja lalo tama sekke bua. Ya setama sekke dan kasiku lawanna 2000 sumbangan. Itu kagak koe. Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa kali tempel ko tempel ko tempel ko tempel ko tempel ko tempel ko. Mau to nako jokke. Karena kega tole boji na keluarna. Maka jangan selalu lupa-lupa mako. Magi ulawenna mi nappitang. Deto gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas berjalan. Padahal ulawenna inreng toni. Iya. Deto gaga ko. Iya, aja na megala. Iya tu ulawenna makkunrai perhiasanna makkalicu umana dua. Ini yang terakhir. Makkalicu umana tu ulawetta idi makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makkalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makkalicu karena di situ aurat. Kega de nakkalicu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokke na limanna temonro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Kopi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Nah, jadi napa ini tatawe nasa, oh, iya ko engka tau poji-poji, ya wedding nasaba mapaccing mopa. Iya kokkoi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Nah, iya ko datu limanna berarti janda. Mage, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Ayo buka mappalette ciccing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe romata mi limanna makkunrai, iya nissengngi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yopo makkokkoe napacicci maneng. Onroko na malasa ute, janda kaji anak dara kan ya, aga gai. Tapahang ya, Bu? Pada mi tu baju toko e. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokko adi. Iya, pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batalloka, nasaba dega majjekko. Ya batalloka itu malempu maneng. Yang kedua, ya pilelli pada ilala sibawa saliweng. Bicarammu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja nalemu pole mupogau. Iya lokai ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale jolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura ka malokai na de nengka nabbua pasti menre colli'na, bettuanna de na mate ko de gaga asle naparole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe, maka nega millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatanni. Magi na tello i gattung, ero tello e dega sukku, iya tu tauwe dega sukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa, sompo na melo bidana, tapi dega bali bolana nyawa sicoco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tauwe, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi makkutana, makkutana. Atau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, niga tantara nasa, anakku. Ya ko bainena, ki mantara anakta, hui, apa namusuro. Nah, iya. Tapi dia to gaga ko di, namo makkunrai ko tanya aku tu. Mattelepon mi lakkainna, kada mana sa, magai. Iya tu kata, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Iya mana? Iya tu ampai makkunrai, iya tiang iya tu massuara mendayung-dayung. Ismasa mendayung-dayung. Biasa tangkalinga nana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga iya tu. Kira, "Assalamualaikum." Masuk apa-apa timunnya. Iya, iya. Dia wedding. Ya nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Tak engka, Pak. Engka, kendoki pole, Bu. Nasi, pole ga kesai. Anyo. De' nawedding. Itu penting sampaikan. Magi na tello, iyaro na kuncinna makkeda de' tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iyatu sokko e siama. Aja tassera-serang. Aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau kia masigi, tau keddo. Makkiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makaraji tu. Pak, manci biasa musola, manci masigi ni. Sabara kini pengurus masigi, Pak, maka tu bicara tama. Iya, maja ini, mage, ui, di mana tu selesai. Iya. Apa tu, apalagi tu tau de' nengka nasumbang, iya tu make ke protesna. Iya ni ko jumai nengka, make ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de' tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukangi layawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat, panampe pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de' nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de' tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loppo anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapa, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapa e B, mesti accuri B. Mega pu tu ketua pembangunan, alena mi matur, alena melo rapa. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Merita, makko tu. Jadi terpaham ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokang. Engka bang biasa na de' kada jama. Rapa ite engka mama kola la batang illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni. Jadi tu ilanti ite engka hadere pembubara pasi nengka. Gonci pokka iya tu. Panitia masigi gonci pokka. Suro le mappatawase nasai ada isi kada kege pessa. Isuro iba nasai majasa dakku. Jadi gaga gonci pokka. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi mi senna jama. Iya, mappato kipas mi bawa. Iya ko AC siba radio rasai, de' wissengngi ko seri tu matu na kontak. De' wissengngi, gonci pas iya tu, cidi mi jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappato kipas, alena to mag-AC, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kama, alena to imang. Iya. Gonci Inggris iya tu. Iya. Jadi ya, tepatnya, iya, itu kopi masigi ya, Pak, makko tu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jadi aja tapoji protes, protes Prabowo. Masigi lagi joro su makanan ni mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano? Iya. Penutup inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu Allah Ta'ala, insya Allah. Napakanjaki pappuji telokko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi, wala i deceng tau mappeja lokko idi, wala i deceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinreng tau jarang inreng aja tau podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Kulle mo? Oh, antri memang. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia tu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tauwe tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, natiwi lao bolana nabawangngi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinnami lempu. Iya. Kega yaseng tau malempu, iya ko yalengngi pelo, yalengngi are, yalengngi di, kadang ka pangelli bensingngi. Dena balanca iya tu ko tania bensin. Tau malempu ya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko dena berjalan, tidak diambil. Tapi marejji to makkokkoe. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya tie matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de tulle istilahnya patama tongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta. Salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanrang matoji tu to maladde mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabitta nappai teppuasanna tapa, Rasulullah. Teppeng kappo. Pada iya natu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa sange to mateppe, iya ko iteppu asenna Puang Allah Taala engka kedo kuatinna. Iyana tiasa to mateppe, pa to mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa wettu tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Apa sulla matakku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona talawo tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana narai poji ladde nappai nateppu te asenna, "Wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam." Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu asenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppe. Nah. Na iya ko bangnge te nakkeda, "Wih, lorosi." Tau masalah salah lai. Iya. Kami tu to mako tu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, "Hih, lorosi." Ai, tau malah salah sana cedde. Iya. Iya. Biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iya ko akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangngi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iya ko mattengngangngi majjama na battaue tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni na tuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu, namo matanna na cairi to, maneng kemana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle e aja nilellung. Apa iya ku ilellungi denro le dapi, pede ilellungi pede magelai. Pada ajo-ajo nasa gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya ku mulellungi ajo-ajo de le dapi. Tapi ala-ala bawang no gare tanna maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mo patapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellu manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mi tu. Biasa, dega naruntu rewe nasa baja tu sappa si. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, sulak makan tu. Lokin dulu. Oh, lari. Seppi sandala na nasalai. De nalai tu sope je wajuju na tappangala ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa pallellu manu. Ah, pallellu dalle makoto tu latu take 11 wenni kamopi mappangerre-ngerre tu. Biasa pattasi makoroni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mi polenna. Tapi de to nakko tau penrangi de. Pattasina tau penrangi, iya nambattai paja. Iya. Coba pisaui, Pak. Iya nambattau ya pisaui. Iya namo de talo masige, ko de talo masige massempajang, hargai azan. Iya, tapapisau. Agi-agi jama na battauwe papisaui, kecuali dottoro. Mattangangi mengoperasi na battauwe, aja tapalenna goncita kada selesai video battauwe, apa battau aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattangang mengoperasi natama waktu sempajang, aja mulo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu ya ko meloki operasi, namai tama-tama ni waktu loroe, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Aku de natoto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi ero, ya ko dalle aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase de namarigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, de namega dareki. De metto nakasiasi namate naseng Nabitta, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 mi. Ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha, ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengi, ya mi ko ele ni menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, cicami siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doassi malaikae, massumbang siki millau doassi. Iya ko cicami tassumbang siuleng, cicami millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Nappa napura sibana kada istirahat ki, uleng pema pasi. Makkura paddoangi. Paham ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya namalabomo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa nako massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nengka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lalu celengang ya kapajjabani tali silampa aja tite makkeda di siang. Aja na tuli maloli silima kata sirata tama, isoro sipema sudah, isoro sipema. Iya na dega mabiccu de nassumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu, Pak Budi, apa mega tu tau massumbang nalai kaminang madenni e. Nappa iya ko milodongi nilai kaminang marajai. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi cocok syukur ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangan ta, pangka meto tu tau Pak maka sekke. Aja lalo tama sekke bua. Esa tama sekke. Dan kasiku lawanna 2000 mi sumbangan. Itu kagak apa? Iya. Nih. Ya kalau lai botting ya mabbulawa kali tempel ko tempel ko tempel tempel ko tempel ko tempel ko. Mau to nako jokka. Karena kega tole boji na sukur na. Maka jana selalu lupa-lupa mako. Magi ulawanna mena pitang. De to gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas berjalan. Padahal ulawan ninra toni. Iya. De to gaga kodi. Iya, aja na megala. Iya tu ulawan na makkunrai perhiasan makalicu umana buah ini yang terakhir. Makalicu umana tu ulawan tai makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makalicu karena di situ aurat. Kega de nakalicu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokke na limanna temonro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Tapi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Jadi nappa ini tatawe nasa, oh, iya ko engka tau poji-poji, ya wedding nasaba mapaccing mopa. Iya kokkoi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Iya ko datu limanna berarti janda. Mage, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Ayo buka mappalette ciccing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe romata mi limanna makkunrai, iya nissengngi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yopo makkokkoe napaccicci maneng. Menurutku na malasa ute, janda lagi anak dara kan ya, aga ge. Apa aja, Bu? Pada mi tu baju toko e. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokkoe adi. Iya, pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batalloka, nasaba dega majjekko. Ya batalloka itu malempu maneng. Yang kedua, ya kilelli pada ilala sebagai saliweng. Bicaramu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja nalemu pole mupogau. Iya lokai ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale jolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura ita malokai na de nengka nabbua pasti menre colli'na, bettuanna de na mate ko de gaga asle naparole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe, maka nega millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatanni. Magi na tello i gattung, ero tello e dega sukku, iya tu tauwe dega sukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa, sompo na malo bidana, tapi dega bali bolana nyawa siconco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tauwe, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi makkutana, makkutana. Tau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, niga tantara nasa, anakku. Ya ko bainena, ki mantara anakta, hui, apa namusuro. Nah, iya. Tapi dia to gaga ko di, namo makkunrai kutanya aku tu. Mattelepon lakkena, kada mana sam, magai. Iya, ko engka tau, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Iya, mana? Iya tu ampai makkunrai, iya tiang iya tu massuara mendayu-dayu. Iseng mendayu-dayu. Biasa tangkalinga lana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga iya tu. Kira, "Assalamualaikum." Masuk apa-apa timunya. Iya, iya. Dena wedding. Ya nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Ka engka, Pak? Engka. Kendoki pole, Bu. Nasi, pole ga kesai. Anyo. Dena wedding, ah? Itu penting sampaikan. Magi na tello. Iyaro na kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iyatu sokko e siama. Aja tassera-serang, aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau kia masigi, tau keddo. Makkiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makkeda gitu. Pak, manci biasa musala, manci masigi ni. Sabara kini pengurus masigi. Pamaka tu bicara tama. Maja ini, mage, ui, di mana tu selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu make ke protesna. Iya ni ko jumai nengka, make ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukan layawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat, panampe pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loko anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapa, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapa e B, mesti accuri B. Mega pu tu ketua pembangunan, alena mi matur, alena melo rapa. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Merita, makko tu. Jadi terpaham ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokang. Engka bang biasa na de kada jama. Rapa ite engka mama kola la batana illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni, tapi tu ilanti ite engka hadere pembubara pasi nengka. Gonci pokang iya tu. Balik te masigi gonci pokang. Suro le mappatawase nasai ada isi kada kege pesa. Isuro iba nasai majasa daku. Jadi gaga gonci pokang. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi mi senna jama. Iya, mappato kipas mi bawa. Iya, ko AC siba radio rasai, de wissengngi ko sele tu matu na kontak. De wissengngi, gonci pas iya tu, cidi mi jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappato kipas, alena to ma-AC, alena to massering, alena to apa jalan dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Gonci Inggris iya tu. Iya. Jadi ya, tepatnya, iya, itu kopi masigi ya, Pak, makko tu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jadi aja tapoji protes, protes Prabowo. Masigi lagi juru Sumatera dan ni mapeddi ule apalagi ko negara. Gimana ro tanu? Itu? Iya. Penutup inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu Allah Ta'ala, insya Allah. Napakanjaki pappuji tello ko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi. Wala i deceng tau mappeja lokko idi, wala i deceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinreng tau wajareng inreng aja tau podang. Bali bolata maccicil motor idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Tulle mo? Oh, antri memang. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia iyatu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tauwe tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, natiwi lao bolana nabawangngi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinnami lempu. Iya. Iyaga yaseng tau malempu, iya ko iyalengngi pelo, iyalengngi are, iyalengngi di, tadengka pangelli bensin. De nabalanca iya tu ko tania bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko dena berjalan, tidak diambil. Tapi mereka itu mau pokoknya. Iya, itulah berarti. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya tie matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de tulle pippat, istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta. Salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanrang matoji tu to maladde e mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabitta nappai teppuasanna tapa, Rasulullah. Teppeng kappo. Pada iyanatu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa sange to mateppe, iya ko iteppu asenna Puang Allah Taala engka kelo kuatin. Iyana tiasa to mateppe, Pak, to mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Apa sulla matakku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona tallawa tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana narai poji ladde nappai nateppu te asenna, "Wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam." Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu asenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppe. Nah. Na iya ko bangnge te nakkeda, "Wih, lorosi." Tau masalah salah lah, iya. Iya. Kami tu tau mako tu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, "Hih, lorosi." Ai, tau malah salah sana cedde. Iya. Iya. Biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linota pada ko tuki mannennungeng, iya ko akhera e Pada ko mate ki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jama lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, sempajangi, akkedaki engka muko baja. Ko lino. Iya ko mattangangi majjama na battaue tapappisaui, makkedaki engka mupa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni na tuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu, namo matanna na caini to, maneng ka mana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle e aja nilellung. Apa iya ku ilellungi denro le dapi pede ilellungi pede magelai. Pada ajo-ajo nasa gurutta ke Jadurrahman Ambo Dalle. Iya ku mulellungi ajo-ajo de mulle dapi. Tapi allala bawang no gare tena maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mo patapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellu manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mi tu. Biasa, dega naruntu rewe nasa baja tu sappa si. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, sula no tana tu. Oh, lari. Seppi sandala na nasalai. De nalai tu sope je wajuju na tappangala ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa pallellu manu. Ah, pallellu dalle makkoto tu latu take 11 wenni kamopi mappangerre-ngerre tu. Biasa pattasi makkoro ni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nakko maneng. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mui polenna. Tapi de to nakko to penrangi de. Pattasina to penrangi, iya nampatte paja. Iya. Coba pisaui, Pak. Iya nambattau ya pisaui. Iya namo de talao masigi, ko de talao masigi massempajang, hargai azan. Iya, tapapisau. Agi-agi jama na battaue papisaui, kecuali dottoro. Mattangangi mengoperasi na battaue, aja tapalenne goncita kada selesai video battaue, apa battaue. Aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattangang mengoperasi natama waktu sempajang, aja mulo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, namai tama-tama ni waktu loroe, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako de natoto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi ero, ya ko dalle aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase de namarigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Iyatu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, de namega dareki. Nah, de metto nakasiasi namate naseng Nabitta, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 mi. Esso, ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha. Ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengngi, ya mi ko ele ni menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, ciceng mi siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doang si malaikae, massumbang siki millau doang si. Iya ko ciceng mi tassumbang siuleng, ciceng mi millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Nappa pura sibana kada istirahat ki, uleng pemeng pasi. Makurang paddoangengngi. Paham ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu kuncina dalle, aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya namalabomo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa nyako massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nengka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lalu celengang ya kapajabani tali silampa aja tite makkeda disiang. Aja na tuli maloli sini kata sirata tama isoro sipema sudah isoro sipema. Iya na dega mabiccu de nassumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu Pak Budi, apa mega tu tau massumbang nali kaminang madenni. Nappa iya ko milodongi nilai kaminang marajai. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi cocok syukur ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangan tak pangka meto tu tau Pak mata sekke. Aja lalu tama sekke buah. Esa tama sekke. Dan kasiku lawanna 2000 sumbangan. Itu kagak apa? Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa kali tempel ko tempel ko tempel tempel ko tempel ko tempel ko. Mau to nak jokka. Karena kega tau lagi boji na keluar na. Maka jangan selalu lupa-lupa mako ini. Mari ulawanna mena kita. Deto gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas berjalan. Padahal ulawan ninra toni. Iya. Deto gaga pa. Iya, aja na megala. Iya tu ulawan na makkunrai perhiasan na makalicu umana dua. Ini yang terakhir. Makalicu umana tu ulawan tai makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makalicu karena di situ aurat. Kega de nakalicu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokke anak limanna temonro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Tapi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Nah, jadi nappa ini tatawe nasa, oh, iya ko engka tau poji-poji, ya wedding nasaba mapaccing mopa. Iya kokkoi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Nah, iya ko datu limanna berarti janda. Mage, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Ayo buka mappalette ciccing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe romata mi limanna makkunrai iya nissengngi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yopo makkokkoe napacicci maneng. Menurutku na malasa ute, janda kaji, anak dara kaji, aga kaji. Tapahang ya, Bu? Pada mi tu baju toko e. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokkoe adi. Iya, pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batalloka, nasaba dega majjekko. Ya batalloka itu malempu maneng. Yang kedua, ya pilelli pada ilala sibawa saliweng. Bicarammu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja naleammu pole mupogau. Iya lokai ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian iya ko pura ita malokai na de nengka nabbua pasti menre colli'na, bettuanna de na mate ko de gaga asle naparole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe, makanya ga millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatangnge. Magi na tello i gattung, ero tello e de ga sukku, iya tu tau e de ga sukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa, sompo na malo bidana, tapi de ga bali bolana nyawa si coco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tau e, ya ko kui bainena mabbicara nasa lagi, makkutana, makkutana. Atau makkuatu e. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, "Niga tantara?" Nasa, "Iya anakku." Ya ko bainena, "Meki mantara anakta?" "Hui, hui, apa namusuro?" Nah, iya. Tapi dia to gaga ko di, namo makkunrai ko tanya aku tu. Mattelepon mi lakkena, kada mana sa, magai. Iya ko kata, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Iya mana? Iya tu ampai makkunrai, iya teng iya tu massuara mendayudayu. Isoseng mendayudayu. Biasa tangkalinga nana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga iya tu. Kira, "Assalamualaikum." Masalah apa timunnya? Iya, iya. Dena wedding. Ya nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Ka engka, Pak? Engka. Kendo ki pole, Bu. Nasi, pole ga kesai. Anyo. Dena wedding, ah? Itu penting sampaikan. Magi na tello. Iyaro na kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iyatu sokko e siama, aja tassera-serang, aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau kia masigi, tau keddo. Makkiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makkeda tu. Pak, manci biasa musala, manci masigi ni. Sabara kini pengurus masigi, Pak, maka tu bicara tama. Iya, maja ini, mage, ui, di mana tile selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu make ke protesna. Iya ni ko jumai nengka, make ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukangi layawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat, panampe pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loko anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapa, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapa e B, mesti accuri B. Mega po tu ketua pembangunan alena mi matur, de na melo rapa. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Nairita, makko tu. Jadi tapahang ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokang. Engka bang biasa nade kada jama. Rapa ite engka mamma kola la betana illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni, temi tu ilanti ite engka hadere pembubara pasi nengka. Gonci pokka iya tu. Bali te masigi gonci pokka. Suro le mappatawase nasai ada isi kada kege pessa. Isuro iba nasai majasa daku. Niji gaga gonci pokka. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi ni setengah jama. Iya, mappato kipas mi bawa. Iya, ko AC siba radio rasai, de wissengi ko seri tu matu, na kontak. De wissengi, gonci pas iya tu, cidi ni jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappato kipas, alena to ma-AC, alena to massering, alena to apa jalan dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Gonci Inggris iya tu. Iya. Jadi ya, tepang ya. Iya, itu kok masigi ya, Pak, makkuatu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jaji aja tapoji protes, protes Prabowo. Masigi lagi jolo su makkeda ni mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano? Iya. Penutup inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu tama, insya Allah. Napakanjaki pappuji telokko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi, wala i deceng tau mappeja lokko idi, wala i deceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinreng tau jarang inreng aja tau podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Tulle mo? Oh, antri memang. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia tu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tau e tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, natiwi lao bolana nabawangngi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinnami lempu e. Iya. Kega yaseng tau malempu, iya ko yalengngi pelo, yalengngi are, yalengngi di, tenengka pangelli bensin. De nabalanca iya tu ko tania bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko dena berjalan, tidak diambil. Tapi mereka itu mau pokoknya. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya tie matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de tulle pippat, istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta. Salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanrang matoji tu tau maladde e mappoji, iya ko tau maladde mappoji lokko Nabitta nappai teppuasanna tapa, Rasulullah. Teppeng kappo. Pada iyanatu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa, sange tau mateppe, iya ko iteppu asenna Puang Allah Ta'ala engka kedo kuatin. Iyana tiasa tau mateppe, Pak, tau mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Apa sulla matakku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona tallawa tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalau lo makkoto, kana narai poji ladde nappai nateppu te asenna, "Wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam." Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu yasenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, ya salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppe. Nah. Naiya ko bangnge te nakkeda, "Wih, lolosi." Tau masalah-salah lai. Iya. Kami tu to mako tu, Pak. Iya ko makanja-kanja i teppa e. Apa makkeda tu made pa naloro. Iya. Tapi iya ko engka tau, "Hi, loro si." Ai, tau malasa-lasa na cedde. Iya. Iya, biasa de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi i'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan. Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iyako akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iyako jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangngi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iyako mattengngangngi majjama na battaue tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni na tuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu, namo matanna na cairi to, maneng ka mana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle e aja dilellung. Apa iya ku ilellungi denro le dapi pede ilellungi pede mabelai. Pada ajo-ajo nasa gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya ko mulellungi ajo-ajo de mulle dapi. Tapi allala bawang no gare tenna maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mo patapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellu manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewe nasa baja tu sappa si. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, sula no tana tu. Loki dulu. Oh, lari, seppi sandala na nasalai. De nalai tu. Sope je wajuju na tappangala ko palla tansil lari mopa. Iya tiasa pallellu manu. Ah, pallellu dalle makoto tu latu tapi 11 wenni kamopi mappangerre-ngerre tu. Biasa pattasi makkoroni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mui polenna. Tapi de to nakko tau Penrange de. Pattasina tau Penrange, iya nampatte paja. Di, iya. Coba pisaui, Pak. Iya nambatta we pisaui. Iya namo de talao masige, ko de talao masige massempajang, hargai azan. Iya, tapa pisau. Agi-agi jama na battawe papisaui, kecuali dottoro. Mattangangi mengoperasi na battawe, aja tapalenna goncita kada selesai video battawe, apa battawe. Aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattangang mengoperasi natama waktu sempajang, aja mulo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, namai tamani waktu loro e, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako de natoto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi ero, ya ko dalle aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase de namarigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, de namega dareki. Nah, de metto nakasiasi namate naseng Nabitta, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 mi. Ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha. Iya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengngi, iyami ko eleni menre'ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namu 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, cicami siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doang si malaikae, massumbang siki millau doang si. Iya ko cicami tassumbang siuleng, cicami millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Nappa pura sibanna kada istirahat ki, uleng pemeng pasi. Mappura paddoangengngi. Paham ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. De'ga cau iko passidekka. Iya namalabomo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa ko massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nengka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lali celengang ya kapajjabani tali silampa aja tite makkeda di siang. Aja na tuli maloli sini kata sirata tama, isoro si pema sudah, isoro si pema. Iya na dega mabiccu de nasumba. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega. Iya. Ini makko memang tu Pak Budi, apa mega tu tau masumba nali kaminang madenni. Nappa iya ko millau doang ini le kaminang marajai. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi to syukur ni ko to masumba na. Yang penting kesumbangan ta, pangka meto tu tau Pak mata sekke. Aja lalo tama sekke bua. Esa tama sekke. Dan kasiku lawanna 2000 mi sumbanganna. Itu kagak koe. Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa kali tempel ko tempel ko tempel tempel ko tempel ko tempel ko. Mau to ko jokka. Karena kega tole boji na keluar na. Maka jana selalu lupa-lupa mako ini. Mari ulawanna mena kita. Deto gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas berjalan. Padahal ulawan ninra toni. Iya. Deto gaga kodi. Iya, aja na megala. Iya tu ulawan na makkunrai perhiasan makalicu umana dua. Ini yang terakhir. Makalicu umana tu ulawan tadi makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makalicu karena di situ aurat. Kega de nakalicu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokke anak limanna temonro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Tapi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Jadi nappa ini tatawe nasa, oh, iya ko engka tau poji-poji, wedding nasaba mapaccing mopa. Iya kokkoi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Iya ko datu limanna berarti janda. Mage, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Aja buka mappalette ciccing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe ro matami limanna makkunrai nissengngi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yopo makkokkoe na pacicci maneng. Onroko na malasa ute, janda kaji, anak dara kaji, aga kaji. Paham ya, Bu? Pada mi tu baju toko e. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokkoe adi. Iya, pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknanya dalam Islam. Makkeda magi na batang loka, nasaba dega majjekko. Ya batang loka itu malempu maneng. Yang kedua, ya kilelli pada ilala sibawa saliweng. Bicarammu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja nalemu pole mupogau. Ya lokae ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura tabba lokae na de nengka nabbua pasti menre colli'na. Bettuanna na de na me mate ko de gaga asle na parole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe, makanya ga millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatang mi. Magi na tello i gattung, ero tello e de gasukku, iya tu tau e de gasukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa sompo na melo bidana, tapi de ga bali bolana nyawa si conco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tau e, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi makkutana, makkutana. Atau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, "Niga tantara?" Nasa, "Iya anakku." Ya ko bainena, "Meki mantara anakta?" "Hui, hui, apa namusuro?" Nah, iya. Tapi dia to gaga ko di, namo makkunrai ko tanya aku tu. Mattelepon mi lakkena, kada mana sa, magai. Iya tu kata, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Iya mana? Iya tu ampai makkunrai ya, tiang iya tu massuara berdayu-dayu. Isoseng mendayu-dayu. Biasa tangkalinga lana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga itu. Kira, "Assalamualaikum." Masuk apa-apa timunnya. Iya, iya. Dia wedding. Ya nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Ka engka, Pak? Engka. Kendoki pole, Bu? Nasi, pole ga kesai. Anyo. Dia wedding, ah? Itu penting sampaikan. Magi na tello, iyaro na kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iya tu sokko e siama, aja tassara-sarang, aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau cia masigi, tau keddo. Makiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makkeda ji tu. Pak, manci biasa musola, manci masigi ni. Sabara kini pengurus masigi, Pak, maka tega bicara tama. Maja ini, maga, ui, di mana tile selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu make ke protesna. Iya ni ko jumai nengka, make ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukangi laiyawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat pa nappa pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loko anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapa, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapa e B, mesti accuri B. Mega putu ketua pembangunan, alena mi matur, de na melo rapa. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Nairita, makko tu. Jadi terpaham ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokang. Engka bang biasa na de kada jama. Rapa ite engka mamma kolala batanna illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni, te itu ilanti ite engka hadere pembubara pasi nengka. Gonci pokka iya tu. Panitia masigi gonci pokka. Suro le mappatawase nasai ade sekarang pessa. Isuro iba nasai majasa daku. Deji gaga. Gonci pokka. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi mi setengah jama. Iya, mappato kipas mi bawa. Iya, ko AC siba radio nasai, de wissengi ko seri itu matu, na kontak. De wissengi, gonci pas iya tu, cidi mi jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappato kipas, alena to mag-AC, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Gonci Inggris iya tu. Iya. Jadi ya, tepatnya, iya, itu kopi masigi ya, Pak, makkuatu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jaji aja tapoji protes, protes si Prabowo. Masigi lagi jolo su makananni mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano? Iya. Penutup inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu Allah Ta'ala, insya Allah. Napakanjaki pappuji telokko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi, wala ideceng tau mappeja lokko idi, wala ideceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinreng tau jarang inreng aja tau podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Kulle mo? Oh, antri memang. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia tu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tau e tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, natiwi lao bolana nabawangngi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinnami lempu e. Iya. Iyaga yaseng tau malempu, iya ko yalengngi pelo, yalengngi are, yalengngi di, tenengka pangelli bensin. De nabalanca iya tu ko tennia bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko dena berjalan, tidak diambil. Tapi mereka gitu mah pokoknya. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya tie matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de tulle pippat, istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta. Salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanrang matoji tu to maladde e mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabitta nappai teppu asenna tapa, Rasulullah. Teppeng teppu. Pada iya natu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa sange to mateppe, iya ko iteppu asenna Puang Allah Taala engka kedo ko atinna. Iyana tiasa to mateppe, Pak, to mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Apa sulla matakku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona tallawa tappa tikki tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana narai poji ladde nappai nateppu te asenna. Wih, yanu, wih, Mariam, wih, Mariam. Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu yasenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, ya salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppa. Nah. Na iya ko bangnge te nakkeda, "Wih, lorosi." Tau masalah-salah lah iya. Iya. Kami itu tau mako tu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, "Hih, lorosi." Ai, tau malasa-lasa na cedde. Iya. Iya, biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iya ko akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangngi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iya ko mattengngangngi majjama na battaue tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni na tuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu, namo matanna na cairi to, maneng ka mana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle e aja dilellung. Apa iya ku ilellungi denro le dapi pede ilellungi pede magelai. Pada ajo-ajo nasa gurutta ke jadurah mana bodalle. Iya ku mulellungi ajo-ajo de boleh dapi. Tapi Allah bawang no gare tena maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mo patapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellu manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewe nasaba baja tu sappasi. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, sulak no tanah tu. Ko lari, seppi sandala na nasalai. De nalai tu, sope je wajuju na tappangala ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa pallellu manu. Ah, pallellu dalle makoto tu lettu take 11 wenni kamopi mappangerre-ngerre tu. Biasa pattasi makkoro ni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mui polenna. Tapi de to nakko tau Penrange de. Pattasina tau Penrange, iya nampatte paja. Di, iya. Coba pisaui, Pak. Iya nambatta we pisaui. Iya namo de talo masige, ko de talo masige massempajang, hargai azan. Iya, tapapisau. Agi-agi jama na battaue papisaui, kecuali dottoro. Mattangangi mengoperasi na battaue, aja tapalenne goncita kada selesai video battaue, apa battaue. Aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattangang mengoperasi natama waktu sempajang, aja mulo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, namai tamani waktu loroe, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako de natoto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi roa, ya ko dalle, aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi Nomoro siddi, goncinna dalle'e, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, eppapa. Iya ko meki tambai la yase de namarigaga. Goncinna dalle'e. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle'e tu. Tapi dalle pappeneddingi iya tu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, de namega dareki. De metto nakasiasi namate naseng Nabitta, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 mi. Ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha. Iya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengngi, iyami ko eleni menre'ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, cicammi siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doassi malaikae, massumbang siki millau doassi. Iya ko cicammi tassumbang siuleng, cicammi millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Nappa pura sibana kada istirahat ki, uleng pemeng pasi. Mappura paddoangengngi. Tapahang ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya namalabo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa nako massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nengka tau pajeppu bani silampa nappa tapakemmong. Iya. Lali celengeng ya kapajabani tali silampa aja tite makkeda disiang. Aja na tuli maloli sini kata sirata tama, isoro sipema sudah, isoro sipema. Iya na dega mabiccu de nassumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Iya, makko memang tu, Pak Bu, apa mega tu tau massumbang nali kaminang madenni e. Nappa iya ko millau doangi nilai kaminang marajae. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi to syukuruni ko to massumbang. Yang penting kesumbangatta, pangka metto tu tau Pak mata sekke. Aja lalo tama sekke, Bu. Esa tama sekke, gangka sikku lawanna 2000 mi sumbanganna. Itu kagak koe. Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mabbulawang, kali tempel, ko tempel, ko tempel, tempel, ko tempel, ko tempel, ko tempel, ko tempel, ko tempel. Karena kega tau lai boji na keluar na. Maka jana asal lagi lupa-lupa mako ini. Mari ulawanna mena kita. De to gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas berjalan. Padahal ulawan ninra toni. Iya. De to gaga koe. Iya, aja na mega. Iya tu ulawanna makkunrai pada asalna makalicu umana dua. Ini yang terakhir. Makalicu umana tu ulawatta idi makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makalicu karena di situ aurat. Kega de nakalicu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokki anak limanna taimonro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Kopi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Jaji nappa ini tatawe nasa, oh, iya ko engka tau poji-poji, wedding nasaba mapaccing mopa. Iya kokkoi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Iya ko datu limanna berarti janda. Magai, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Aja moga mappalette ciccing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampero matami limanna makkunrai nissengngi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yopo makkokkoe napacicci maneng. Onroko na malasa ute, janda aja, anak dara kan ya, aga ge. Paham ya, Bu? Pada mi tu baju toko e. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokkoe adi. Iya, pada mana ya dia? Tradisi tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batalloka nasaba dega majjekko. Ya batalloka itu malempu maneng. Yang kedua ya kilelli pada ilala sibawa saliweng. Bicarammu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja naleammu pole mupogau. Iya lokai ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura ta malokai na de nengka nabbua pasti menre colli'na, bettuanna na de na me mate ko de gaga asle na parole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe, makanya ga millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatang mi. Magi na tello i gattung, ero tello e de ga sukku, iya tu tau e de ga sukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa sompo na melo bidana tapi de ga bali bolana nyawa si conco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tau e, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi makkutana, makkutana. Atau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, niga tantara nasa, anakku. Ya ko bainena, ki mantara anakta, kuliah pada musuro. Nah, iya. Tapi de to gaga ko di, namo makkunrai ko tanya aku tu. Matteleponni lakkainna, kada mana sa, magai. Iya tu kata, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Iya mana? Iya tu ampai makkunrai, iya tengngi tu massuara mendayu-dayu. Isoseng mendayu-dayu. Biasa tangkalinga nana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga itu. Kira, "Assalamualaikum." Masuk apa-apa timunnya. Iya, iya. Dena wedding. Ya nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Ka engka, Pak? Engka. Kendo ki pole, Bu. Nasi, pole ga kesai. Anyo. Dena wedding, ah? Itu penting sampaikan. Magi na tello, iyaro na kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iyatu sokko e siama, aja tassera-serang, aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau cia masigi, tau keddo. Makkiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makaraji tu. Pak, manci biasa musala, manci masigi ni. Sabara kini pengurus masigi. Pak, maka tega bicara tama. Maja ini, maga, ui, di mana tidak selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu makai ke protesna. Iya ni ko jumai nengka, makai ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukangi layawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat pa nappa pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loko anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapat. teppa, namo melo katuae makkeda makkoe, makkeda asselera pae B, mesti accuri B. Mega putu ketua pembangunan alena mi matur, dena melo rapa. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Nairita, makko tu. Jadi terpaham ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokang. Engka bang biasa nade kada jama. Rapa ite engka mama kolala betana illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni, tapi tu ilanti ite engka hadere pembubara pasinangka. Gonci pokang iya tu. Bali te masigi gonci pokang. Suro le mappatawase nasai ade sekadar keke pessa. Isuro ibana sai majasa dakku. Deje gaga gonci pokang. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi mi senna jama. Iya, mappatoki pas mi bawa. Iya, ko AC siba radio rasai, de wissengi ko seri itu matu, na kontak. De wissengi, gonci pas iya tu, cidi mi jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappatoki pas, alena to ma-AC, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Gonci Inggris iya tu. Iya. Jadi ya, tepatnya. Iya, itu kopi masigi ya, Pak, makko tu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jaji aja tapoji protes, protes Prabowo. Masigi lagi joro su makkeda ni mapeddi ule apalagi ko negara. Gimana ro tano? Iya. Penutup inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu tama, insya Allah. Napakanjaki pappuji tello ko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi. Wala ideceng to mappeja lokko ridi, wala ideceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinreng tau jarang inreng aja to podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Tulle mo. Oh, antri memang. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia iyatu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tauwe tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, natiwi lao bolana nabawangngi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinnami lempue. Iya. Iyaga yaseng tau malempu, iya ko yalengngi pelo, yalengngi are, yalengngi di, tadengka pangelli bensin. De nabalanca iya tu ko tania bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko dena berjalan, tidak diambil. Tapi mereka itu mau pokoknya. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya tie matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de tulle pippat, istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta, salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanra matoje tu to maladde e mappoji, ya ko to maladde mappoji lokko Nabitta nappai teppu asanna tappa, Rasulullah. Tappa sappo. Pada iyana tu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Ya ko meki misa sange to mateppe, ya ko iteppu asanna Puang Allah Taala engka kedo ko atinna. Iyana tiasa to mateppe, pa to mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Apa sulla matakku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona tallawa tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukira, bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana narai poji ladde nappai nateppu te asenna, "Wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam." Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu yasenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, ya salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iyaro te teppa kedo atinna ko to mateppe. Nah. Na iya ko bangnge te nakal, wih, lorosi. Tau masalah salah lah, iya. Iya. Kami tu to mako tu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, hi, lorosi. Iya. Ai, tau malasa-lasa na cedde. Iya. Iya. Biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linota pada ko tuki mannennungeng, iya ko akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangngi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iya ko mattangangngi majjama na battaue tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni na tuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu, namo matanna na cedi to, maneng kemana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iya tu dalle e aja dilellung. Apa iya ku ilellungi denru le dapi pede ilellungi pede mabelai. Pada ajo-ajo nasa gurutta ke Jadurah mana bodalle. Iya ku mulellungi ajo-ajo de bule dapi. Tapi allala bawang no gare tanah maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mo patapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellu manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewe nasa baja tu sappa si. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, sulak no tanah tu. Ko lari, seppi sandala na nasalai. De nalai tu, sope je wajuju na tappangala ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa pallellu manu. Pallellu dalle makoto tu latu take 11 wenni kamopi mappangerre-ngerre tu. Biasa pattasi makoroni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nak kemana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mui polenna. Tapi de to nak ko tau Penrange de. Pattasina tau Penrange, iya nampa te paja. Iya. Coba pisaui, Pak. Iya nampa tau ya pisaui. Iya namo de talo masigi, ko de talo masigi massempajang, hargai azan. Iya, tapapisau. Agi-agi jama na battaue papisaui, kecuali dottoro. Mattangangi mengoperasi na battawe, aja tapalenne goncita kada selesai video battawe, apa battawe aja. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattangang mengoperasi natama waktu sempajang, aja mulo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, namai tamani waktu loroe, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako dena toto. Assempajang memang ni, itu kuncinya. Jadi roa, ya ko dalle, aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi, goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase dena marigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, dena mega dareki. De metto na kasiasi na mate naseng Nabitta, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 mi. Ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha, ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengi, ya mi ko ele ni, menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, ciceng mi siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doassi malaikae, massumbang siki millau doassi. Iya ko ciceng mi tassumbang siuleng, ciceng mi millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Nappa pura sibana kada istirahat ki, uleng pemeng pasi. Makurang paddoangengi. Tapahang ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya namala bomo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa nako massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nengka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lali celengeng ya kapajjabani tali silampa aja tite makkeda disiang. Aja na tuli maloli sini kata sirata tama, isoro si pema sudah, isoro si pema. Iya na dega mabiccu de nassumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu Pak Budi, apa mega tu tau massumbang nali kaminang madenni. Nappa iya ko millau doangi nilai kaminang marajai. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi to syukur ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangan ta, pangka meto tu tau Pak mata sekke. Aja lalo tama sekke bua. Esa tama sekke. Dan kasiku lawanna 2000 mi sumbangan. Itu kagak koe. Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa ke ditempel, ko tempel, ko tempel, tempel, ko tempel, ko tempel, ko tempel, ko tempel, ko tempel. Karena kega tau lai boji na sukur na. Maka jana asal lagi lupa-lupa mako ini. Mari ulawanna mena kita. De to gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas berjalan. Padahal ulawan ninra toni. Iya. De to gaga koe. Iya, aja na mega. Iya tu ulawanna makkunrai perhiasanna makelicu umana dua. Ini yang terakhir. Makelicu umana tu ulawatta idi makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makelicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makelicu karena di situ aurat. Kega de nakalicubu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokki anak limanna tau monro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada Dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Tapi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Nah, jadi nappa ini tau nasa, oh, iya ko engka tau poji-poji, ya, wedding nasaba mapaccing mopa. Iya ko koi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Ah, iya ko datu limanna berarti janda. Magai, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Ayo buka mappalette cicing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe ro matami limanna makkunrai nissengngi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yoko makkokkoe napacicci maneng. Onroko na malasa ute, janda kaji, anak dara kaji, aga kaji. Ah. Paham ya, Bu? Pada mi tu baju toko e. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokko adi. Iya, pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batalloka, nasaba dega majjekko. Ya batalloka itu malempu maneng. Yang kedua, ya kilalli pada ilala sibawa saliweng. Bicarammu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja naleammu pole mupogau. Iya lokai ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian, ya, ko pura ita malokai na de nengka nabbua pasti menre colli'na. Bettuanna na de na me mate ko de gaga asle na parole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe, makanya ga millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatang mi. Magi na tello i gattung, ero tello e de ga sukku, iya tu tauwe de ga sukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa songko na malo bidana, tapi de ga bali bolana nyawa siconco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tauwe, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi makkutana, makkutana. Tau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, niga tantara nasa, anakku. Ya ko bainena, ki mantara anakta, hui, apa namusuro. Nah, iya. Tapi de to gaga ko di, namo makkunrai kutanya aku tu. Matteleponni lakkainna, kada mana sa, magai. Iya tu kata, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Iya mana? Iya tu ampai makkunrai, iya tiang iya tu massuara berdayu-dayu. Isoseng mendayu-dayu. Biasa tangkalinga lana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga itu. Kira, "Assalamualaikum." Masuk apa timunnya? Iya, iya. Dia wedding. Dilarang dalam agama. Tak engka, Pak. Engka. Kendoki pole, Bu. Pole ga kesai. Anyo. Ah. Dia wedding, ah. Ah, itu penting sampaikan. Magi na tello. Iyaro na kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iyatu sokko e siama, aja tassera-serang, aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau cia masigi, tau keddo. Makkiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makkeda tu. Pak, manci biasa musala, manci masigi ni. Sabara kini pengurus masigi, Pak, maka tu bicara tama. Iya, maja ini, mage, ui, di mana tidak selesai. Iya. Apa tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu make ke protesna. Iya ni ko jumai nengka, make ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iyatu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukangi leyawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat pa nappa pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loko anak gurunna, yasengngi kepala. Iya ko ketua, assele rapat, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapat e B, mesti accuri B. Mega pu tu ketua pembangunan, alena mi matur, alena melo rapat. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Merita, makko tu. Jadi terpaham ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang engka tu pengurus masigi, gonci pokang. Iya, engka to tu pengurus masigi, gonci pas. Engka to pengurus masigi, gonci Inggris. Iya, sa gonci pokang. Engka bang biasa na de kada jama. Rapat ite engka mama kola la matanna illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni, temi tu ilanti ite engka hadere pembubara pasinangka. Gonci pokang iya tu. Bani te masigi gonci pokang. Suro le mappatawase nasai ada isi kada kege pesa. Isuro iba nasai majasa daku. Niji gaga. Gonci pokang. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi ni sena jama. Iya, mappatoki pas mi bawa. Iya ko AC siba radio rasai, de wissengi ko sele tu matu na kontak. De wissengi, gonci pas iya tu, cidi mi jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappatoki pas, alena to magase, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Gonci Inggris iya tu. Iya. Jadi ya, tepang ya. Iya, itu kopi masigi ya, Pak, makko tu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jadi aja tapoji protes, protes si Prabowo. Masigi lagi joro su maka dan ni mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano? Iya. Penutup, inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu Allah Ta'ala, insya Allah. Napakanjaki pappuji tello ko Nabitta. Ya, PGB membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi. Wala i deceng tau mappeja lokko idi, wala i deceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinreng tau jarang inreng aja tau podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Kulle mo? Oh, antri memang. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia tu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tauwe tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, nati lo bolana nabawangi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinna mi lempu. Iya. Kega yaseng tau malempu, iya ko yalengngi pelo, yalengngi are, yalengngi di, tadengka pangelli bensin. De na balanca iya tu ko tania bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko de na berjalan, tidak diambil. Tapi marejji to makkokkoe. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya tie matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de' tulle istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta, salawat e tona tapegang. Apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanra matoji tu to maladde mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabi, tenappai teppuasanna tapa, Rasulullah. Teppeng kappo. Pada iya natu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa sange to mateppe, iya ko iteppu asenna Puang Allah Taala engka kedo kuacinna. Iyana tiasa to mateppe, pa to mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Apa sulla matakku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona talao tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana narai poji ladde nappai nateppu te asenna, "Wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam." Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu asenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, salawat tanah tapega jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppe. Nah. Na iya ko bangnge tena kan, wih, lurus sih. Tau masalah-salah lah, iya. Iya. Kami tu tau mako tu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, hei, lurus sih. Ai, tau malah salah sana cedde. Iya. Iya. Biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iya ko akherae pada ko mateki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iya ko mattengngangngi majjama na battaue tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni natuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu namo matanna nacairi to, maneng kemana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle e aja dilellung. Apa iya ku ilellungi de nulle dapi, pede ilellungi pede mabelai. Pada ajo-ajo nasa gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya ku mulellungi ajo-ajo de nulle dapi. Tapi allala bawang no gare tenna maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mo patapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellu manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewe nasa baja ku sappa si. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, sulak makan tu. Makin dulu. Oh, lari. Seppi sandala na nasalai. De nalai tu, sope je wajuju na tappangala ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa pallellu manu. Pallellu dalle makkoto tu lettu take 11 wenni ko mopi mappangerre-ngerre tu. Biasa pattassie makkoroni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de na barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de panenre rumah takkanci motorona. Na bengkele kasi cappu mui polenna. Tapi de to nakko tau Penrange de. Pattassina tau Penrange, iya nampatte paja. Iya. Coba pisaui, Pak. Iya nambattau ya pisaui. Iya namo de talo masige, ko de talo masige massempajang, hargai azan. Iya, tapa pisau. Agi-agi jama na battauwe papisaui, kecuali dottoro mattangangi mengoperasi na battauwe, aja tapalenne goncita kada selesai video battauwe, apa battau aja. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattangang mengoperasi natama waktu sempajang, aja mulo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, na metta tamani waktu loroe, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi massempajang. Ako de natoto. Assempajang memang ni, itu kuncinya. Jadi ero, ya ko dalle aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase de namarigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, de namega dareki. Nah, de metto nakasiasi namate naseng Nabitta, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo dua sebbumi. Ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha, ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengi, ya mi ko ele ni menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo dua sebbumi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100 sebbu, cicami siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doassi malaikae, massumbang siki millau doassi. Iya ko cicami tassumbang siuleng, cicami millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Nappa pura sibana kada istirahat ki, uleng pemeng pasi. Mappura paddoangengi. Tapahang ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanjala. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya namalabomo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa nako massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nengka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lalu celengang ya kapajabani tali silampa aja tite makkeda di siang. Aja na tuli maloli silima kata sirata tama, isoro si pema sudah, isoro si pema. Iya na dega mabiccu de nassumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega. Iya. Ini makko memang tu Pak Budi, apa mega tu tau massumbang nale kaminang madenni. Nappa iya ko millau doang ini le kaminang marajai. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi to syukur ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangan tak pangka metto tu tau Pak maka sekke. Aja lalu tama sekke buah. Ya setama sekke dan kesiku lawanna dua sebbu sumbangan. Itu kagak koe. Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa kali tempel ko tempel ko tempel tempel ko tempel ko tempel ko. Mau to nako jokka. Karena kega tole boji na ukur na. Maka jana selalu lupa-lupa mako ini. Mari ulawan na mena kita. Deto gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko amas berjalan. Padahal ulaweng ninreng toni. Iya. Betul kagak, Pak? Iya, aja na mega, iya tu ulawenna makkunrai perhiasanna makkalicu umana, Bu. Ini yang terakhir. Makkalicu umana tu ulawetta idi makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makkalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makkalicu karena di situ aurat. Kega de nakkalicu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokke na limanna temonro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Tapi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Nah, jadi nappa ini tatawe nasa, oh, iya ko engka tau poji-poji, ya wedding nasaba mapaccing mopa. Iya kokkoi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Nah, iya ko datu limanna berarti janda. Magai, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Aja buka mappalette ciccing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe romata mi limanna makkunrai, iya nissengngi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yopo makkokkoe napacicci maneng. Menurutku na malasa ute, janda lagi anak dara kan ya, aga gai. Paham ya, Bu? Pada mi tu baju toko e. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokkoe adi. Iya, pada mana ya dia? Tradisi tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batalloka nasaba dega majjekko. Ya batalloka itu malempu maneng. Yang kedua ya pilelli pada ilala sebagai saliweng. Bicaramu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja nalemu pole mupogau. Iya lokai ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura ka malokai na de nengka nabbua pasti menre colli'na, bettuanna de na mate ko de gaga asle naparole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, ne aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe maka nega millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatanni. Magi na tello i gattung, ero tello e dega sukku, iya tu tauwe dega sukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa, sompo na melo bidana, tapi dega bali bolana nyawa sicoco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tauwe, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi makkutana, makkutana. Tau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, niga tantara nasa, anakku. Ya ko bainena, ki mantara anakta, kuliah pada musuro. Nah, iya. Tapi dia to gaga ko di, namo makkunrai ko tanya aku tu. Matteleponni lakkainna, kada mana sa, magai. Nah, iya tu kata, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Iya mana? Iya tu ampai makkunrai, iya tiang iya tu massuara berdayu-dayu. Ismaseng mendayu-dayu. Biasa tangkalinga sa'lana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga iya tu. Kira, "Assalamualaikum." Masuk apa-apa timunnya. Iya, iya. Dena wedding. Ya nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Tak engka, Pak. Engka. Kendo ki pole, Bu. Nasi, pole ga ke sai. Anyo. Dena wedding, ah. Itu penting sampaikan. Magi na tello. Iyarona kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, Magi na sokko, iyatu sokko e siama. Aja tassara-sarang, aja tabbarra-barra. Kamu tu sokko tabbarra, sokko keddo. Kamu tu tau cia masigi, tau keddo. Makkiro, Pak. Ada toko masigi, Pak, panitia masigi, makkaraji tu. Pak, manci biasa musala, manci masigi ni. Sabara kini pengurus masigi, Pak, maka tu bicara tama. Iya, maja ini, mage, ui, di mana tu selesai. Iya. Apa tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu make ke protesna. Iya ni ko jumai nengka, make ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukangi leyawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat, panappi pajokka. Ah, makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loppo anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapa, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapa e B, mesti accuri B. Mega po tu ketua pembangunan, alena mi matur, alena melo rapa. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Nairita, makko tu. Jadi terpaham ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokkang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokka. Engka bang biasa na de kada jama. Rapa ite engka mama kola la batang illa pendapat naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni, tapi tu ilanti ite engka hadere pembubara kasi nengka. Gonci pokka iya tu. Bali te masigi gonci pokka. Suro le mappatawase nasai ada isi kada kege pessa. Isuro iba nasai majasa daku. Niji gaga gonci pokka. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi ni setengah jama. Iya, mappato kipas mi bawa. Iya, ko AC siba radio rasai, de wissengi ko seri tu matu na kontak. De wissengi, gonci pas iya tu, cidi ni jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappato kipas, alena to mag-AC, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Gonci Inggris iya tu. Iya. Jadi ya, tepang ya. Iya, itu kopi masigi ya, Pak, makko tu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jadi aja tapoji protes, protes Prabowo. Masigi lagi joro Sumatera dan ni mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano ro? Iya. Penutup inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu Allah Ta'ala, insya Allah. Napakanjaki pappuji tello ko Nabitta. Ya, PGB membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi. Wala i deceng tau mappeja lokko idi, wala i deceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinreng tau jarang inreng aja tau podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Kulle mo? Oh, antri memang. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia tu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tauwe tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, natiwi lao bolana nabawangngi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinnami lempu. Iya. Kega yaseng tau malempu, iya ko yalengngi pelo, yalengngi are, yalengngi di, tadengka pangelli bensin. De nabalanca iya tu ko tania bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko de'na berjalan, tidak diambil. Tapi marejji to makkokkoe. Iya, itulah berarti. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya tie matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de' tulle istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta, salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanrang matoji tu to maladde e mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabitta nappai teppuasanna tappa, Rasulullah. Tappa kappo. Pada iya natu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa sange to mateppe, iya ko iteppu asenna Puang Allah Taala engka kedo kuatinna. Iyana tiasa to mateppe, pa to mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Apa sulla matakku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona talawo tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana narai poji ladde nappai nateppu te asenna, "Wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam." Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu asenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppe. Nah. Na iya ko bangnge te nakkeda, "Wih, lurus sih." Tau masalah salah lah, iya. Iya. Kami tu tau mako tu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, "Hih, lurus sih." Ai, tau malah salah sana cedde. Iya. Iya. Biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iya ko akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangngi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iya ko mattengngangngi majjama na battaue tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni natuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu, namo matanna nacairi to, maneng kemana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle e aja nilellung. Apa iya ku ilellungi de nulle dapi, pede ilellungi pede mabelai. Pada ajo-ajo naseng gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya ko mulellungi ajo-ajo de nulle dapi. Tapi allala bawang no gare tenna maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mo patapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellu manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mi tu. Biasa, dega naruntu rewe nasa baja tu sappa si. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, sula makan tu. Makin dulu. Oh, lari. Seppi sandala na nasalai. De nalai tu. Sope je wajuju na tappangala ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa pallellu manu. Ah, pallellu dalle makoto tu latu take 11 wenni kamopi mappangerre-ngerre tu. Biasa pattasi makoroni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mui polenna. Tapi de to nakko tau penrange de. Pattasina tau penrange, iya nampatte paja. Iya. Coba pisaui, Pak. Iya nambattau ya pisaui. Iya namo de talo masige, ko de talo masige massempajang, hargai azan. Iya, tapa pisau. Agi-agi jama na battauwe papisaui, kecuali dottoro. Mattangangi mengoperasi na battauwe, aja tapalenne goncita kada selesai video battauwe, apa battau. Aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattangang mengoperasi natama waktu sempajang, aja mulo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, namai tama-tama ni waktu loro e, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi massempajang. Aku de natoto. Assempajang memang ni, itu kuncinya. Jadi ero, ya ko dalle aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambai la yase de namarigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, de namega dareki. De metto nakasiasi namate naseng Nabi, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 mi. Ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha. Ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengi, ya mi ko ele ni menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, cicami siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doang si malaikae, massumbang siki millau doang si. Iya ko cicami tassumbang siuleng, cicami millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Nappa pura sibana kada istirahat ki, uleng pema pasi. Mappura paddoangengi. Paham ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya namalabomo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa nako massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nengka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lalu celengang ya kapajjabani tali silampa aja tite makkeda di siaga. Aja na tuli maloli silima kata sirata tama, isoro sipema sudah, isoro sipema. Iya na dega mabiccu de nassumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu Pak Budi, apa mega tu tau massumbang nale kaminang madenni e. Nappa iya ko millau doang ini le kaminang marajae. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi cocok syukur ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangatta, pangka metto tu tau Pak maka sekke. Aja lalo tama sekke bua. Biasa tama sekke dan kasiku lawanna 2000 mi sumbangan. Itu kagak apa? Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mabbulawang kali tempel ko tempel ko tempel tempel ko tempel ko tempel ko. Mau to ko jokka. Karena kega tole boji na sukur na. Maka jana selalu lupa-lupa mako ini. Mari ulawan na mena pitang. Deto gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas berjalan. Padahal ulawan ninra toni. Iya. Deto gaga pa. Iya, aja na megala. Iya tu ulawan na makkunrai perhiasan na makalicu umana dua. Ini yang terakhir. Makalicu umana tu ulawan tai makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makalicu karena di situ aurat. Kega de nakalicu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokki anak limanna tai monro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Tapi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Nah, jadi napa ini tatawe nasa, oh, iya ko engka tau poji-poji, ya wedding nasaba mapaccing mopa. Iya kokkoi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Nah, iya ko datu limanna berarti janda. Mage, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Ayo buka mappalette ciccing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe romata mi limanna makkunrai iya nissengngi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yoko makkokkoe napacicci maneng. Menurutku na malasa ute, janda aja, anak dara kan ya, aga ge. Nah, paham ya, Bu? Pada mi tu baju toko e. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokko adi. Iya. Pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batallo kan sama dega majjekko. Ya batallo ta itu malempu maneng. Yang kedua ya kilelli pada ilala sebagai saliweng. Bicaramu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja nalemu pole mupogau. Iya lokai ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga memu jama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura ita malokai na de nengka nabbua pasti menre colli'na, bettuanna de na mate ko de gaga asle na parole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe maka nega millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatanni. Magi na tello i gattung, ero tello e dega sukku, iya tu tauwe dega sukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa sompo na malo bidana tapi dega bali bolana nyawa si coco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tauwe, ya ko kui bainena mabbicara nasa pergi makkutana, makkutana. Atau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, niga tantara nasa, "Iya anakku." Ya ko bainena, "Ki mantara anakta?" "Kuliah apa namusuro?" Nah, iya. Tapi dia to gaga ko di, namo makkunrai ko tanya nakete. Mattelepon mi lakkainna kada mana sa, magai. Iya ko kata, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Iya mana? Iya tu ampai makkunrai ya tiang iya tu massuara berdayudayu. Ismaseng mandayudayu. Biasa tangkalinga sa'lana Syahrini. Iya tu de' nawedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nakalinga itu. Kira, "Assalamualaikum." Masalah apa timunnya? Iya, iya. De' nawedding. Ya nangka makkunrai makkoro itu dilarang dalam agama. Ka engka, Pak? Engka. Kendoki pole, Bu. Pole ga kesai. Anyo. Ah. De' nawedding, ah? Ah, itu penting sampaikan. Magi na tello, iyaro na kuncinna makkeda de' tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iyatu sokko e siama, aja tassera-serang, aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau cia masigi, tau keddo. Makkiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makkeda gitu. Pak, maci biasa musala, maci masigi ni. Sabbara ki di pengurus masigi. Pamaka tu bicara tama. Iya, maja ini, mage, ui, di mana tu selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de' nengka nasumbang, iya tu makkega protesna. Iya ni ko jumai nengka, makkega protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de' tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukan nilai yawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat pa nappa pajokka. Ah, makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de' nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de' tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loppo anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapat, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapat e B, mesti accuri B. Mega pu tu ketua pembangunan alena mi matur, de' na melo rapat. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Merita, makko tu. Jadi terpaham ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokang. Engka bang biasa na de' kada jama. Rapat ite engka mama kola la betana ila pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni, tapi tu ilanti ite engka hadere pembubaran kasi nengka. Gonci pokang iya tu. Balik te masigi gonci pokang. Suro le mappatawase nasai ada isi kada kege pesa. Isuro iba nasai majasa daku. Jadi gaga gonci pokang. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi mi setengah jama. Iya, mappato kipas mi bawa. Iya, ko AC siba radio nasai, de' wissengngi ko seri itu matu, na kontak. De' wissengngi, gonci pas iya tu, cidi mi jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappato kipas, alena to ma-AC, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Gonci Inggris iya tu. Iya. Jadi ya, tepang ya. Iya, itu kopi masigi ya, Pak, makko tu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jadi aja tapoji protes, protes si Prabowo. Masigi lagi joro su makan ni mapeddi ule apalagi ko negara. Gimana ro tano? Itu? Iya. Penutup inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu Allah Ta'ala, insya Allah. Napakanjaki pappuji tello ko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi. Wala i deceng tau mappeja lokko idi, wala i deceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinreng tau jarang inreng aja tau modal. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Tulle mo. Oh, antri memang. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia iyatu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tauwe tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, natiwi lao bolana nabawangngi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinnami lempu. Iya. Iyaga yaseng tau malempu, iya ko iyalengngi pelo, iyalengngi are, iyalengngi di, kadangka pangelli bensin. De nabalanca iyatu ko tennia bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko de'na berjalan, tidak diambil. Tapi marejji to makkokkoe. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya tie matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de' tulle istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta, salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanrang matoji tu to maladde mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabitta nappai teppu asenna tappa, Rasulullah. Tappa kappo. Pada iyanatu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa sange to mateppe, iya ko iteppu asenna Puang Allah Taala engka kelo kuacinna. Iyana tiasa to mateppe, pa to mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa wettu tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Apa sulla matakku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona tallawa tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana narai poji ladde nappai nateppu te asenna, "Wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam." Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu asenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Taala makkoto. Iya ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Taala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iyaro te teppa kedo atinna ko to mateppe. Nah. Na iya ko bangnge te nakkeda, "Wih, lorosi." Tau masalah salah lah, iya. Iya. Kami tu to mako tu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, "Hih, lorosi." Ai, tau malah salah sana cedde. Iya. Iya. Biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iya ko akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangngi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iya ko mattengngangngi majjama na battaue tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama. Makkeda cakkarudduni natuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu namo matanna nacaini to. Maneng kemana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi. Nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle e aja nilellung. Apa iya ku ilellungi denro le dapi pede ilellungi pede magelai. Pada ajo-ajo nasa gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya ko mulellungi ajo-ajo de mulle dapi. Tapi allala bawang no gare tenna maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mo patapahangi aga bedana passappa manu e siba pallellung manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mi tu. Biasa, dega naruntu rewe nasaba baja tu sappasi. Passappa iya tu. Iya ko pallellung manu, sulak no tanah tu. Loki dulu. Oh, lari, seppi sandala na nasalai. De nalai tu, sope je wajuju natappangala ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa pallellung manu. Ah, pallellung dalle makkoto tu lettu take 11 wenni kamopi mappangerre-ngerre tu. Biasa pattasi makkoro ni. Battau engka moi mappasilellung. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mui polenna. Tapi de to nakko tau Penrange de. Pattasina tau Penrange, iya nampatte paja. Iya. Coba pisaui, Pak. Iya nambattau ya pisaui. Iya namo de talao masigi, ko de talao masigi massempajang, hargai azan. Iya, tapapisau. Agi-agi jama nabattaue papisaui, kecuali dottoro. Mattangangi mengoperasi nabattaue, aja tapalenne goncita kada selesai video battaue, apa battaru aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattangang mengoperasi natama waktu sempajang, aja mulo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu ya ko meloki operasi, namai tamani waktu loroe, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Aku de natoto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi ero, ya ko dalle aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase de namarigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, de namega dareki. Nah, de metto nakasiasi namate naseng Nabitta, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 mi. Esso, ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha. Ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengngi, ya mi ko ele ni menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, ciceng mi siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doang si malaikae, massumbang siki millau doang si. Iya ko ciceng mi tassumbang siuleng, ciceng mi millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Nappa pura sibana kada istirahat ki, uleng pema pasi. Makurang paddoangengngi. Paham ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. De'ga cau iko passidekka. Iya namalabomo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa nya ko massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nengka tau pajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lalu celengang ya kapajjabani tali silampa aja tite makkeda disian. Aja na tuli maloli silma kita sirata tama isoro sipema sudah isoro sipema. Iya na dega mabiccu de nassumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu Pak Budi, apa mega tu tau massumbang nali kaminang madenni. Nappa iya ko milodongi nilai kaminang marajai. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi cocok syukur ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangan tak pangka meto tu tau Pak maka sekke. Aja lalu tama sekke buah. Ya setama sekke. Dan kasiku lawanna 2000 mi sumbangan. Itu kagak koe. Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa kali tempel ko tempel ko tempel tempel ko tempel ko tempel ko. Mau to ko jokka. Karena kega tole boji na sukur na. Maka jana selalu lupa-lupa mako ini. Mari ulawanna mena kita. Deto gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas berjalan. Padahal ulawan ninra toni. Iya. Deto gaga kodi. Iya, aja na megala. Iya tu ulawan na makkunrai perhiasan makalicu umana dua. Ini yang terakhir. Makalicu umana tu ulawan tai makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makalicu karena di situ aurat. Kega de nakalicu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokki anak limanna taimonro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Tapi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Nah, jaji nappa ini tatawe nasa, oh, iya ko engka tau poji-poji, ya wedding nasaba mapaccing mopa. Iya kokkoi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Nah, iya ko datu limanna berarti janda. Mage, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Aja buka mappalette ciccing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe romata mi limanna makkunrai iya nissengngi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yopo makkokkoe napacicci maneng. Menurutku na malasa ute, janda aja, anak dara kan ya, aga ge. Apa aja, Bu? Pada mi tu baju toko e. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokkoe adi. Iya, pada mana ya dia? Tradisi tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batallo kan sama dega majjekko. Ya batallo ta itu malempu maneng. Yang kedua ya pilelli pada idala sebagai saliweng. Bicaramu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja nalemu pole mupogau. Iya lokai ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura ita malokai na de nengka nabbua pasti menre colli'na, bettuanna de na mate ko de gaga asle na parole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe, maka nega millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatang mi. Magi na tello i gattung, ero tello e dega sukku, iya tu tauwe dega sukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa, sompo na malo bidana, tapi dega bali bolana nyawa sicoco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tauwe, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi makkutana, makkutana. Atau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, "Niga tantara?" Nasa, "Iya anakku." Ya ko bainena, "Meki mantara anakta?" "Hui, hui, apa namusuro?" Nah, iya. Tapi de to gaga ko di. Namo makkunrai ko tanya aku tu. Mattelepon mi lakkena, kada mana sa, magai. Nah, iya ko kata, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Iya mana? Iya tu ampai makkunrai ya, tiang iya tu massuara mendayu-dayu. Isoseng mendayu-dayu. Biasa tangkalinga nana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga iya tu. Kira, "Assalamualaikum." Masalah apa timunnya? Iya, iya. Dia wedding. Ya nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Ka engka, Pak? Engka. Kendo ki pole, Bu? Nasi, pole ga kesai. Anyo. Dia wedding, ah? Itu penting sampaikan. Magi na tello, iyaro na kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iyatu sokko e siama, aja tassera-serang, aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau cia masigi, tau keddo. Makkiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makkeda tu. Pak, manci biasa musala, manci masigi ni. Sabara kini pengurus masigi, Pak, maka tu bicara tama. Iya, maja ini, mage, ui, di mana tu selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu make ke protesna. Iya ni ko jumai nengka, make ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukangi laiyawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat pa nappa pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loppo anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapat, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapat e B, mesti accuri B. Mega po tu ketua pembangunan alena mi matur, de na melo rapat. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Nairita, makko tu. Jadi tapahang ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokang. Engka bang biasa na de kada jama. Rapa ite engka mamma kolala betana illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni, temi tu ilanti ite engka hadere pembubara pasi nengka. Gonci pokka iya tu. Bali te masigi gonci pokka. Suro le mappatawase nasai ada isi kada kege pessa. Isuro iba nasai majasa daku. Niji gaga gonci pokka. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi mi setengah jama. Iya, mappatu kipas mi bawa. Iya, ko AC siba radio rasai, de wissengngi ko seri tu matu na kontak. De wissengngi, gonci pas iya tu, cidi mi jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappatu kipas, alena to ma-AC, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Gonci Inggris iya tu. Iya. Jadi ya, tepang ya. Iya, itu kopi masigi ya, Pak, makkuatu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jaji aja tapoji protes, protes Prabowo. Masigi lagi jolo su makananni mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano? Iya. Penutup inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko meki tama suruga masagena lalengnge tolo tama, insya Allah. Napakanjaki pappuji telokko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi. Wala ideceng to mappeja lokko idi, wala ideceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinreng tau jarang inreng aja to modal. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Tulle mo? Oh, antri memang. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia iyatu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tauwe tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, natiwi lao bolana nabawangngi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinnami lempue. Iya. Iyaga yaseng tau malempu, iya ko iyalengngi pelo, iyalengngi are, iyalengngi di, tadengka pangelli bensin. De nabalanca iya tu ko tania bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko dena berjalan, tidak diambil. Tapi mereka itu mau kok. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya tie matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua nih. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de tulle pippat, istilahnya patama tongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta. Salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cinta i tauwe tuli napau tu. Matanrang matoji tu to maladde e mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabitta nappa iteppu asenna tapa, Rasulullah. Teppeng kappo. Pada iyanatu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa, sange to mateppe, iya ko iteppu asenna Puang Allah Taala engka kedo kuatin. Iyana tiasa to mateppe, Pak, to mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Apa sulla matakku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona tallawa tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana narai poji ladde nappai nateppu te asenna, "Wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam." Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji, iya ko iteppu asenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppe. Nah. Na iya ko bangnge te nakkeda, "Wih, lorosi." Tau masalah salah lah, iya. Iya. Kami tu tau mako tu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, "Hih, lorosi." Ai, tau malasa-lasa na cedde. Iya. Iya, biasa, de to gaga kodi. Mega. Iya. Nah, upasengi i'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan. Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iyako akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iyako jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangngi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iyako mattengngangngi majjama na battaue tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni na tuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu, namo matanna na cairi to, maneng ka mana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle e aja dilellung. Apa iya ku ilellungi denro le dapi pede ilellungi pede mabelai. Pada ajo-ajo nasa gurutta ke jadura mana bodalle. Iya ku mulellungi ajo-ajo de bole dapi. Tapi allala bawang no gare tena maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mo patapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellu manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewe nasa baja tu sappa si. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, oh, sula no tana tu. Makin dulu. Oh, lari. Seppi sandala na nasalai. De nalai tu, sope je wajuju na tappangala ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa pallellu manu. Ah, pallellu dalle makkoto tu lettu take 11 wenni ko mopi mappangerre-ngerre tu. Biasa pattasi makkoroni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mui polenna. Tapi de to nakko tau Penrange de. Pattasina tau Penrange, iya nampatte paja. Iya. Coba pisaui, Pak. Iya nambatta we pisaui. Iya namo de talao masige, ko de talao masige massempajang, hargai azan. Iya, tapapisau. Agi-agi jama na battaue papisaui, kecuali dottoro. Mattangangi mengoperasi na battaue, aja tapalenne goncita kada selesai video battaue, apa battaue. Aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattengngang mengoperasi natama waktu sempajang, aja mulo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, nametta tamani waktu loro e, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako de natoto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi ero, ya ko dalle aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambai la yase de namarigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, de namega dareki. Nah, de metto nakasiasi namate naseng Nabitta, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 mi. Ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha, ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengngi, ya mi ko ele ni menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, ciceng mi siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau dosi malaikae. Massumbang siki millau dosi. Iya ko ciceng mi tassumbang siuleng ciceng mi millau dong. Tanggal 1 massumbang ya, millau dong malaikae. Nappa pura sibana kada istirahat ki, uleng pemeng pasi. Mappura padongi. Paham ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga. Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya namalabomo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa ko massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nengka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lalu celengang ya kapajjabani tali silampa aja tite makkeda disiang. Aja na tuli maloli sini kata sirata tama isoro sipema sudah isoro sipema. Iya na dega mabiccu de nasumba. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega. Iya. Ini makko memang tu Pak Budi, apa mega tu tau masumba nali kaminang madenni. Nappa iya ko milodongi nilai kaminang marajai. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi to syukur ni ko to masumba na. Yang penting kesumbangan tak pangka meto tu tau Pak mata sekke. Aja lalu tama sekke buah. Ya tama sekke. Dan kasiku lawanna 2000 sumbangan. Itu kagak koe. Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa kali tempel ko tempel ko tempel tempel ko tempel ko tempel ko. Mau to ko jokka. Karena kega tole boji na keluar na. Maka jana selalu lupa-lupa mako ini. Mari ulawan na mena kita. Deto gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas berjalan. Padahal ulawan ninra toni. Iya. Deto gaga kodi. Iya, aja na megala. Iya tu ulawan na makkunrai perhiasan na makelicu umana dua. Ini yang terakhir. Makalicu mana tu lawatta idi makkunrai, kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makalicu karena di situ aurat. Tega de nakalicu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokki anak limanna taimonro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Tapi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Nah, jadi nappa ini tatawe nasa, oh, iya ko engka tau poji-poji, ya wedding nasaba mapaccing mopa. Iya kokkoi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Ah, iya ko datu limanna berarti janda. Mage, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Aja buka mappalette ciccing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe ro matami limanna makkunrai, iya nissengngi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yoko makkokkoe na pacicci maneng. Onroko na malasa ute, janda kaji, anak dara kaji, aga kaji. Ah. Nah, paham ya, Bu? Pada mi tu baju toko e. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokkoe adi. Iya, pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batalloka, nasaba dega majjekko. Ya batalloka itu malempu maneng. Yang kedua, ya kilelli pada ilalang sibawa saliweng. Bicarammu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja naleammu pole mupogau. Iya lokai ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura ita balokai na de nengka nabua pasti menre colli'na. Bettuanna na de na me mate ko de gaga asle na parole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe, makanya ga millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatang mi. Magi na tello i gattung, ero tello e de gasukku, iya tu tau e de gasukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa, sompo na malo bidana, tapi de ga bali bolana nyawa si conco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tau e, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi, makkutana, makkutana. Atau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, "Niga tantara?" Nasa, "Iya anakku." Ya ko bainena, "Meki mantara anakta?" "Huh, iya apa namusuro?" Nah, iya. Tapi dia to gaga ko di, namo makkunrai ko tanya aku tu. Mattelepon mi lakkainna, kada mana sa, magai. Nah, iya tu kata, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Iya mana? Iya tu ampai makkunrai ya tiang iya tu massuara berdayu-dayu. Isoseng mendayu-dayu. Biasa tangkalinga nana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga iya tu. Kira, "Assalamualaikum." Masuk apa-apa timunnya. Iya, iya. Dena wedding. Ya nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Ka engka, Pak? Engka. Kendo ki pole, Bu. Nasi, pole ga kesai. Anyo. Dena wedding, ah? Itu penting sampaikan. Magi na tello. Iyaro na kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iyatu sokko e siama, aja tassera-serang, aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau cia masigi, tau keddo. Makiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makkeda tu. Pak, manci biasa musola, manci masigi ni. Sabara kini pengurus masigi, Pak, maka tu bicara tama. Maja ini, maga, ui, di mana tidak selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu makai ke protesna. Iya ni ko jumai nengka, makai ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukan layawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat, panampe pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loko anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapa, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapa e B, mesti accuri B. Mega po tu ketua pembangunan, alena mi matur, de na melo rapa. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Nairita, makko tu. Jadi tapahang ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, gonci pokang. Engka bang biasa nade kada jama. Rapa ite, engka mama kola la betana, illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te, manre di pura rewa ni, temi tu, ilanti ite engka hadere, pembubaran pasi nengka. Gonci pokang iya tu. Bali te masigi gonci pokang. Suro le mappatowase nasai ada isi kada kege pessa. Isuro iba nasai majasa daku. Jadi gaga gonci pokang. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi mi senajama. Iya, mappatoki pas mi bawa. Iya ko AC siba radio rasai, de wissengngi ko seri tu matu na kontak. De wissengngi, gonci pasi atu cidi ri jama-jamanna. Engka to goncing Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappatu kipas, alena to mangase, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Goncing Inggris ya tu. Iya. Jadi ya, ada paham ya? Iya, itu kok masigi ya, Pak, makuatu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jaji aja tapoji protes, protes si Prabowo. Masigi lagi jolo su makananni mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano? Iya. Penutup inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu tama, insya Allah. Napakanjaki pappuji telokko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi, wala i deceng tau mappeja lokko idi, wala i deceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinreng tau jarang inreng aja tau podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Tulle mo. Oh, antri memang. Akhirul kalam, Bapak Ibu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia iyatu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tauwe tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, natiwi lao bolana nabawangngi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinnami lempue. Iya. Kega yaseng tau malempu, iya ko iyalengngi pelo, iyalengngi are, iyalengngi di, tadengka pangelli bensin. De nabalanca iya tu ko tania bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko dena berjalan, tidak diambil. Tapi mereka itu mau pokoknya. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya tie matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de tulle pippat, istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta, salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanrang matoji tu to maladde e mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabitta nappai teppu asenna tapa, Rasulullah. Teppeng teppu. Pada iyanatu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa sange to mateppe, iya ko iteppu asenna Puang Allah Taala engka kedo ko atinna. Iyana tiasa to mateppe, Pak, to mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Apa sulla matakku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona tallawa tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana darai poji ladde nappai nateppu te asenna, "Wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam." Iya kan iro? Nah, Iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu yasenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, ya salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makoto. Iya ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppa. Nah. Nah, iya ko bangnge te nakal, wih, lorosi. Tau masalah-salah lah, iya. Iya. Kami itu tuh mako tuh, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa e. Apa makkada tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, hi, lorosi. Ai, tau malah salah sana cedde. Iya. Iya, biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi i'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan. Lellungngi linota pada ko tuki mannennungeng, iya ko akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iya ko mattengngangngi majjama na battaue tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni na tuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu, namo matanna na cairi to, maneng ka mana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle e aja dilellung. Apa iya ku ilellungi denro le dapi pede ilellungi pede mabelai. Pada ajo-ajo nasa gurutta ke jadurah mana bodalle. Iya ku mulellungi ajo-ajo de le dapi. Tapi Allah bawang no gare tena maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mo patapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellu manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewe nasaba baja tu sappasi. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, oh, sula makanna tu. Loki dulu. Oh, lari. Seppi sandala na nasalai. De nalai tu. Sope je wajuju na tappangala ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa pallellu manu. Ah, pallellu dalle makoto tu lettu tapi 11 wenni kemopi mappengerre-ngerre tu. Biasa pattasi makoroni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mi polenna. Tapi de to nakko to penrange de. Pattasina to penrange, iya nambattai paja. Di, iya. Coba pisaui, Pak. Iya nambattaui, pisaui. Iya namo de talo masige, ko de talo masige massempajang, hargai azan. Iya, tapapisau. Agi-agi jama na battaue papisaui, kecuali dottoro. Mattangangi mengoperasi na battaue, aja tapalenne goncita kada selesai video battaue, apa battaue. Aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattengngang mengoperasi natama waktu sempajang, aja molo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, namai tamani waktu loro e, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako de natoto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi roa, ya ko dalle, aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi, goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase de namarigaga. Goncinna dalle. Nomor dua, Suratul Waqiah. Goncina to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Iya tu ko ibaca Suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, dena mega dareki. De metto na kasiasi na mate naseng Nabitta, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncina dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 mi. Ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha. Ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengngi, ya mi ko ele ni menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, ciceng mi siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doang si malaikae, massumbang siki millau doang si. Iya ko ciceng mi tassumbang siuleng, ciceng mi millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Nappa pura sibana kada istirahat ki, uleng pemeng pasi. Mappura paddoangengngi. Paham ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya namalabo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa nya ko massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nengka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lalo celengang ya kapajjabani tali silampa aja tite makkeda disiang. Aja na tuli maloli sini kata sirata tama isoro sipema sudah isoro sipema. Iya na dega mabiccu de nassumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu Pak Bu, apa mega tu tau massumbang nali kaminang madenni. Nappa iya ko millau doangi nilai kaminang marajai. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi to syukuru ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangan ta, pangka meto tu tau Pak mata sekke. Aja lalo tama sekke bua. Esa tama sekke. Dan kasiku lawanna 2000 mi sumbangan. Itu kagak koe. Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa kali tempel ko tempel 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 ko tempel ko tempel ko. Mau to ko jokka. Karena kega tau lai boji na keluar na. Maka jana selalu lupa-lupa mako ini. Mari ulawanna mena kita. De to gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas berjalan. Padahal ulawan ninra toni. Iya. De to gaga pa. Iya, aja na megala. Iya tu ulawanna makkunrai perhiasanna makalicu umana dua ini yang terakhir. Makalicu umana tu ulawatta idi makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makalicu karena di situ aurat. Kega de nakalicu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokki anak limanna taimonro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Kopi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Jaji nappa ini tatawe nasa, oh, iya ko engka tau poji-poji, wedding nasaba mapaccing mopa. Iya kokkoi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Iya ko datu limanna berarti janda. Magai, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Aja buka mappalette ciccing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe ro matami limanna makkunrai, iya nissengngi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Iyopo makkokkoe na pacicci maneng. Onroko na malasa ute, janda aja na dara kan ya aga ge. Paham ya, Bu? Pada mi tu baju toko e. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokkoe adi. Iya, pada mana ya, he? Tradisi, tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batang loka nasaba de'ga majjekko. Ya batang loka itu malempu maneng. Yang kedua, ya kilelli pada ilalang sibawa saliweng. Bicarammu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja nalemu pole mupogau. Ya lokae ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura tabba lokae na de nengka nabbua pasti menre colli'na. Bettuanna de na me mate ko de gaga asle na parole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan ni, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe maka nega millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatang mi. Magi na tello i gattung, ero tello e de gasukku, iya tu tau e de gasukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa sompo na melo bidana tapi de ga bali bolana nyawa si conco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tau e, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi makkutana, makkutana. Tau makkuatu e. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, "Niga tantara?" Nasa, "Iya anakku." Ya ko bainena, "Meki mantara anakta?" "Hui, hui, apa namusuro?" Nah, iya. Tapi dia to gaga ko di, namo makkunrai ko tanya aku tu. Mattelepon mi lakkena, kada mana sa, magai. Nah, iya tu kata, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Iya mana? Iya tu ampai makkunrai ya, tengi tu massuara berdayu-dayu. Isoseng mendayu-dayu. Biasa tangkalinga sadana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga itu. Kira, "Assalamualaikum." Masuk apa-apa timunnya. Iya, iya. Dia wedding. Ya nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Ka engka, Pak? Engka. Kendoki pole, Bu. Nasi, pole ga kesai. Anyo. Dia wedding, ah? Itu penting sampaikan. Magi na tello, iyaro na kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iyatu sokko e siama, aja tasserang-serang, aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau kia masigi, tau keddo. Makkiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makkeda tu. Pak, manci biasa musola, manci masigi ni. Sabbara kini pengurus masigi, Pak, maka tega bicara tama. Maja ini, maga, ui, di mana tile selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu maka ke protesna. Iya ni ko jumai nengka, maka ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukangi laiyawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat pa nappa pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loko anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapa, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapa e B, mesti accuri B. Mega tu ketua pembangunan, alena mi matur, de na melo rapa. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Nairita, makko tu. Jadi tapahang ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokkang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokka. Engka bang biasa nade kada jama. Rapa ite engka mama kola la batana illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni, tapi tu ilanti ite engka hadere pembubara pasinangka. Gonci pokka iya tu. Balik tiap masigi gonci pokka. Suro le mappatawase nasai ada isi kada kege pessa. Isuro iba nasai majasa daku. Niji gaga gonci pokka. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi ni setengah jama. Iya, mappato kipas mi bawa. Iya, ko AC siba radio rasai, de wissengi ko seri itu matu, na kontaka. De wissengi, gonci pas iya tu, cidi mi jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappato kipas, alena to ma-AC, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Goncing Inggris ya tu. Iya. Jadi ya, tepatnya, iya, itu kopi masigi ya, Pak, makko tu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jaji aja tapoji protes, protes Prabowo. Masigi lagi joro su maka dan ni mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano? Iya. Penutup inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu tama, insya Allah. Napakanjaki pappuji tello ko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi. Wala ideceng to mappeja lokko idi, wala ideceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinreng tau jarang inreng aja to podang. Bali bolata maccicil motor idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Tulle mo. Oh, antri memang. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia tu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tau e tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, natiwi lao bolana nabawangngi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinnami lempu e. Iya. Iyaga yaseng tau malempu, iya ko yalengngi pelo, yalengngi are, yalengngi di, tadengka pangelli bensin. De nabalanca iya tu ko tania bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko dena berjalan, tidak diambil. Tapi mereka itu mau kok. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya tie matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de tulle pippat, istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta, salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanrang matoji tu to maladde mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabitta nappai teppu asenna tapa, Rasulullah. Teppeng kappo. Pada iyanatu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa, isengnge to mateppe, iya ko iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, engka kedo ko atinna. Iyana tiasa to mateppe, Pak, to mappuji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppo senna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Apa sulla matakku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona tallawa tappa titi tu makko kegeni, kegeni. Itu namanya zufirat. Bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana narai poji ladde nappai nateppu tesenna, wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam. Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu yasenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, ya salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppe. Nah. Na iya ko bangnge te nakal, wih, lurus. Tau masalah-salah lah, iya. Iya. Kami tu tau mako tu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, hi, lurus. Iya. Ai, tau malasa-lasa na cedde. Iya. Iya, biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linota pada ko tuki mannennungeng, iya ko akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangngi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iya ko mattengngangngi majjama na battaue tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni na tuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu, namo matanna na cairi to, maneng ka mana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle e aja dilellung. Apa iya ku ilellungi denru le dapi pede lellungi pede mabelai. Pada ajo-ajo nasa gurutta ke jadurah mana bodalle. Iya ku mulellungi ajo-ajo de le dapi. Tapi Allah bawang no gare tena maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mo patapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellu manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewe nasaba baja tu sappasi. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, sulak matanna tu. Ko lari, seppi sandala na nasalai. De nalai tu, sope je wajuju na tappangala ko pala tansi lari mopa. Iya tiasa pallellu manu. Pallellu dalle makkoto tu lettu tapi 11 wenni kemopi mappengerre-ngerre tu. Biasa pattasi makkoroni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mi polenna. Tapi de to nakko to penrange de. Pattasina to penrange, iya nampatte paja. Di, iya. Coba pisaui, Pak. Iya nambatta we pisaui. Iya namo de talo masige, ko de talo masige massempajang, hargai azan. Iya, tapapisau. Agi-agi jama na battaue papisaui, kecuali dottoro. Mattangangi mengoperasi na battaue, aja tapalenne goncita kada selesai video battaue, apa battaue. Aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan. Selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattengnga mengoperasi natama waktu sempajang, aja mulo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, namai tamani waktu loroe, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako dena toto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi roa, ya ko dalle, aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi, goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase dena marigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, dena mega dareki. Nah, de metto na kasiasi na mate naseng Nabitta, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 mi. Ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha, ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengngi, ya mi ko ele ni, menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, ciceng mi siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doassi malaikae, massumbang siki millau doassi. Iya ko ciceng mi tassumbang siuleng, ciceng mi millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Nappa pura sibana kada istirahat ki, uleng pemeng pasi. Mappura paddoangengngi. Paham ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya namalabo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa ko massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nengka tau pajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lalo celengeng ya kapajabani tali silampa aja tite makkeda disiang. Aja na tuli maloli silima kata sirata tama isoro sipema sudah isoro sipema. Iya na dega mabiccu de nassumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu Pak Budi, apa mega tu tau massumbang nali kaminang madenni e. Nappa iya ko millau doangi nilai kaminang marajae. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi to syukur ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangan ta, pangka meto tu tau Pak mata sekke. Aja lalo tama sekke bua. Esa tama sekke. Dan kasiku lawanna 2000 mi sumbangan. Itu kagak koe. Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa kali tempel ko tempel ko tempel tempel ko tempel ko tempel ko. Mau to ko jokke. Karena kega tau lagi boji na keluar na. Maka jangan asal lagi lupa-lupa mako. Mari ulawanna mena kita. De to gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas ya berjalan. Padahal ulawan ninra toni. Iya. De to gaga koe. Iya, aja na mega, iya tu ulawanna makkunrai perhiasanna makalicu umana dua. Ini yang terakhir. Makalicu umana tu ulawan tai makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makalicu karena di situ aurat. Kega de nakalicu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokki anak limanna tai monro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Tapi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Nah, jadi nappa ini tatawe nasa, oh, Iya ko engka tau poji-poji, ya wedding nasaba mapaccing mopa. Iya ko koi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Ah, iya ko datu limanna berarti janda. Magai, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Aja moga mappalette cicing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe ro matami limanna makkunrai nissengngi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yoko makkokkoe napacicci maneng. Onroko na malasa ute, janda aja, anak dara kan ya, aga ge. Apa aja, Bu? Pada mi tu baju toko e. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokkoe adi. Iya. Pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batalloka, nasaba de'ga majjekko. Ya batalloka itu malempu maneng. Yang kedua, ya kilelli pada ilala sibawa saliweng. Bicarammu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja nalemu pole mupogau. Iya lokai ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian, ya, ko pura ita malokai na de nengka nabbua pasti menre colli'na. Bettuanna de na me mate ko de gaga asle na parole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe, makanya ga millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatang mi. Magi na tello i gattung, ero tello e de ga sukku, iya tu tau e de ga sukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa, sompo na melo bidana, tapi de ga bali bolana nyawa siconco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tau e, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi makkutana, makkutana. Tau makkuatu e. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, "Niga tantara?" Nasa, "Iya anakku." Ya ko bainena, "Ki mantara anakta?" "Hui, hui, apa namusuro?" Nah, iya. Tapi de to gaga ko di, namo makkunrai kutanya aku tu. Matteleponni lakkainna, kada mana sa, magai. Iya tu kata, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Iya mana? Iya tu ampai makkunrai, iya tiang iya tu massuara berdayu-dayu. Isosa mendayu-dayu. Biasa tangkalinga sadana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga iya tu. Kira, "Assalamualaikum." Masuk apa-apa timunnya. Iya, iya. Dena wedding. Ya nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Ka engka, Pak? Engka. Kendoki pole, Bu. Nasi, pole ga kesai. Anyo. Ah. Dena wedding, ah? Ah, itu penting sampaikan. Magi na tello, iyaro na kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iyatu sokko e siama, aja tasserang-serang, aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau kia masigi, tau keddo. Makkiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makaraji tu. Pak, manci biasa musola, manci masigi ni. Sabara kini pengurus masigi, Pak, maka tega bicara tama. Maja ini, maga, ui, di mana tidak selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu makai ke protesna. Iya ni ko jumai nengka, makai ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukangi layawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat, panampe pajokka. Ah, Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapai jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan lo ko anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapa, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapa e B, mesti accuri B. Mega tu ketua pembangunan alena mi matur, de na melo rapa. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Merita, makko tu. Jadi terpaham ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokang. Engka bang biasa nade kada jama. Rapa ite engka mama kolala betana ilo pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni, temi tu ilanti ite engka hadere pembubara pasinangka. Gonci pokang iya tu. Bali te masigi gonci pokang. Suro le mappatowase nasai ade sekere ke pesse. Isuro ibana sai majasa daku. Niji gaga gonci pokang. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi mi sena jama. Iya, mappato kipas mi bawa. Iya ko AC siba radio rasai, de wissengi ko seri itu matu na kontak. De wissengi, gonci pas iya tu, cidi mi jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappato kipas, alena to ma-AC, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Gonci Inggris iya tu. Iya. Jadi ya, tepatnya, iya, itu kopi masigi ya, Pak, makkuatu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jaji aja tapoji protes, protes Prabowo. Masigi lagi joro su maka dan ni mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano? Iya. Penutup inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu tama, insya Allah. Napakanjaki pappuji tello ko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi, wala ideceng to mappeja lokko ridi, wala ideceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tausahakan ko engka bali bolata makkinreng tawajareng inreng aja to podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Tulle mo. Oh, antri memang. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia iyatu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tau e tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, natiwi lao bolana nabawangngi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinnami lempu e. Iya. Iyaga yaseng tau malempu, iya ko iyalengngi pelo, iyalengngi are, iyalengngi di, tenengka pangelli bensin. De nabalanca iya tu ko tennia bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko dena berjalan, tidak diambil. Tapi mereka itu mau pokoknya. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya tie matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi Iya ko de tulle pipat, istilahnya patamatongengi pappuji maraja lao ri Nabi, salawat e tona tapi apa lengi tu cinta, lengi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanra matoji tu to maladde e mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabi, kenapa ita puasana tapa, Rasulullah. Tappa kappo. Pada iya tu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa sange to mateppa, iya ko iteppa sanna Puang Allah Taala engka kelo ko atinna. Iyana tiasa to mateppa, pa to mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppo senna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Apa sulla matakku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona tallawa tappa titi tu makko kegeni, kegeni. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana narai poji ladde nappai nateppu tesenna, "Wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam." Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu yasenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, ya salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppa. Nah. Na iya ko bangnge te nakal, wih, lorosi. Tau masalah salah lai. Iya. Kami tu to mako tu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, hi, lorosi. Iya. Ai, tau malasa-lasa na cedde. Iya. Iya. Biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linota pada ko tuki mannennungeng, iya ko akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangngi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iya ko mattengngangngi majjama na battauwe tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni natuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu, namo matanna nacairi to, maneng kemana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iya tu dalle e aja dilellung. Apa iya ku ilellungi denru le dapi pede ilellungi pede mabelai. Pada ajo-ajo nasa gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya ko mulellungi ajo-ajo de mulle dapi. Tapi allala bawang no gare tenna maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mo patapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellu manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewe nasaba baja tu sappasi. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, sula matanna tu. Loki dulu. Ko lari, seppi sandala na nasalai. De nala itu. Sope je wajuju na tappangala ko palla tansi lari mopa. Iya tiasa pallellu manu. Pallellu dalle makoto tu latu tapi 11 wenni kamopi mappangerre-ngerre tu. Biasa pattasi makoroni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nak kemana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Enak bengkele kasi cappu mi polenna. Tapi de to nako tau Penrange de. Patasina tau Penrange, iya nampatte paja. Di, coba pisaui, Pak. Iya nambatta we pisaui. Iya namo de talo masige, ko de talo masige massempajang, hargai azan. Iya, tapa pisau. Agi-agi jama nabatta we papisaui, kecuali dottoro. Mattangangi mengoperasi nabatta we, aja tapalenne goncita kada selesai video batta we, apa batta lu. Aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattangang mengoperasi natama waktu sempajang, aja namo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, namai tamani waktu loroe, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako dena toto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi roa, ya ko dalle, aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi, goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase dena marigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi tu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, dena mega dareki. De metto na kasiasi na mate naseng Nabitta, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 mi. Asso, ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha, ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengngi, ya miko ele ni, menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, cicami siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doassi malaikae, massumbang siki millau doassi. Iya ko cicami tassumbang siuleng, cicami millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Nappa pura sibana kada istirahat ki, uleng pema pasi. Mappura paddoangengngi. Tapahang ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya namalabo mo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa ina ko massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nangka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lali celengang ya kapajjabani tali silampa aja tite makkeda disiang. Aja na tuli maloli sini kata sirata tama suro sipema sudah suro sipema. Iya na dega mabiccu de nassumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu Pak Budi, apa mega tu tau massumbang nali kaminang madenni. Nappa iya ko millau doangi nilai kaminang marajai. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi cocok syukur ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangan tak pangka meto tu tau Pak mata sekke. Aja lalo tama sekke bua. Biasa tama sekke. Dan kasiku lawanna 2000 mi sumbangan. Itu kagak koe. Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa kali tempel ko tempel ko tempel tempel ko tempel ko tempel ko. Mau to nako jokka. Karena kega tau lai boji na keluar na. Maka jana asal lagi lupa-lupa mako ini. Mari ulama na mena kita. De to gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas berjalan. Padahal ulawan ninra toni. Iya. De to gaga koe. Iya, aja na mega, iya tu ulawan na makkunrai pada sana makalicu umana dua ini yang terakhir. Makalicu umana tu ulawan tadi makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting atau itu, karena di situ aurat. Gelang sembunyi, karena di situ aurat. Rantewe makkalicubu, karena di situ aurat. Kega de nakalicubu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokki anak limanna te monro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Kopi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Jadi nappa ini tatawe nasa, oh, iya ko engka tau poji-poji, wedding nasaba mapaccing mopa. Iya kokkoi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Iya ko datu limanna berarti janda. Magai, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Aja buka mappalette ciccing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe ro matami limanna makkunrai iya nissengngi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yoko makkokkoe napacicci maneng. Onroko na malasa ute, janda kaji, anak dara kaji, aga kaji. Tapahang, Bu? Pada mi tu baju toko e. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokkoe di. Iya, pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknanya dalam Islam. Makkeda magi na batalloka, nasaba dega majjekko. Ya batalloka itu malempu maneng. Yang kedua, ya kilelli pada ilala sibawa saliweng. Bicarammu, pangkaukemmu, minasammu, atteka'mu, pappada-pada manengngi. Aja nalemu pole mupogau. Iya lokai ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura ita malokai na de nengka nabbua pasti menre colli'na. Bettuanna de na mate ko de gaga asle na parole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe, makanya ga millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatang mi. Magi na tello i gattung, ero tello e de gasukku, iya tu tauwe de gasukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa sompo na melo bidana, tapi de ga bali bolana nyawa si coco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tauwe, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi makkutana, makkutana. Tau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, niga tantara nasa, anakku. Ya ko bainena, ki mantara anakta, kuliah mana musuro. Nah, tapi dia to gaga ko di, namo makkunrai kutanya aku tu. Matteleponni lakkainna, kada mana sa, magai. Iya ko engka tau, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Iya mana? Iya tu ampai makkunrai, iya tengngi tu massuara berdayu-dayu. Isoseng mendayu-dayu. Biasa tangkalinga sadana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga itu. Kira, "Assalamualaikum." Masuk apa timunnya? Iya, iya. Dia wedding. Ya nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Ka engka, Pak? Engka. Kendoki pole, Bu? Nasi, pole ga kesai. Anyo. Dia wedding, ya? Itu penting sampaikan. Magi na tello, iyaro na kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iyatu sokko e siama, aja tasserang-serang, aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau kia masih di tau keddo. Makiro, Pak. Ada tu ko masigi e, Pak, panitia masigi e, makaraji tu. Pak, manci biasa musala, manci masigi ni. Sabara kini pengurus masigi e, Pak, maka tega bicara tama. Iya, maja ini, mage, ui, di mana tidak selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu makkega protesna. Iya ni ko jumai nengka, makkega protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukangi layawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat pa nappa pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loko anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapat, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapat e B, mesti accuri B. Mega po tu ketua pembangunan, alena mi matur, de na melo rapat. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Merita, makko tu. Jadi terpaham ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokkang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokka. Engka bang biasa nare kada jama. Rapa ite engka mama kolala matanna illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni, temi tu ilanti ite engkai hadere pembubara pasinangka. Gonci pokka iya tu. Panitia masigi gonci pokka. Suro le mappatawase nasai ade sekere kege pessa. Isuro ibana sai majasa dakku. Niji gaga gonci pokka. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi mi sena jama. Iya, mappato kipas mi bawa. Iya ko AC siba radio rasai, de wissengi ko sele itu matu na kontak. De wissengi, gonci pas iya tu, cidi mi jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappato kipas, alena to mag-AC, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Gonci Inggris iya tu. Iya. Jadi ya, tepatnya, iya, itu kopi masigi ya, Pak, makkuatu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jadi aja tapoji protes, protes Prabowo. Masigi lagi joro su makkeda ni mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano? Iya. Penutup inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu Allah Ta'ala, insya Allah. Napakanjaki pappuji telokko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi, wala i deceng tau mappeja lokko ridi, wala i deceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinreng tau jarang inreng aja tau podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Tulle mo. Oh, antri memang. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia iyatu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tauwe tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, natiwi lao bolana nabawangngi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinnami lempue. Iya. Kega yaseng tau malempu, iya ko yalengngi pelo, yalengngi are, yalengngi di, tadengka pangelli bensin. De nabalanca iya tu ko tania bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya ko de'na berjalan, tidak diambil. Tapi marejji to makkokkoe. Iya, itulah beratnya. Makanya upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya ti matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette 2 ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de' tulle istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta, salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanrang matoji tu to maladde e mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabi, tenappai teppuasanna tapa, Rasulullah. Teppang kappo. Pada iya tu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa sange to mateppa, iya ko iteppu asenna Puang Allah Taala engka kedo ko atinna. Iyana tiasa to mateppa, pa to mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Apa sulla mataku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona tallawa tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Ya, ini kalloloe makkoto, kana narai poji ladde, nappai nateppu te asenna, "Wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam." Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu asenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, ya salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppa. Nah. Na iya ko bangnge te nakkeda, "Wih, lorosi." Tau masalah-salah lai. Iya. Kami tu tau makko tu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, "Hih, lorosi." Iya. Ai, tau malasa-lasa na cedde. Iya. Iya, biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iya ko akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangngi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iya ko mattengngangngi majjama na battauwe tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni na tuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu, namo matanna na cairi to, maneng kemana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iya tu dalle e aja dilellung. Apa iya ku ilellungi de nulle dapi, pede ilellungi pede mabelai. Pada ajo-ajo naseng gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya ko mulellungi ajo-ajo de nulle dapi. Tapi allala bawang no gare tena maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mo patapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellu manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewe nasa baja ku sappasi. Passappa iya tu, iya ko pallalu manu, oh, sula makanna tu. Oh, lari, seppi sandala na nasalai. Dena le tu, sope je wajuju na tappangala ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa pallalu manu. Ah, pallalu dalle makoto tu latu tapi 11 wenni kamopi mappangere-ngere tu. Biasa pattasi makkoro ni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de panenre rumah takanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mi polenna. Tapi de to nakko to penrangi de. Pattasina to penrangi, iya nambatte paja. Iya. Coba pisaui, Pak. Iya nambattau ya pisaui. Iya namo de talo masige, ko de talo masige massempajang, hargai azan. Iya, coba pisaui. Agi-agi jama nambattaue papisaui, kecuali dottoro. Mattangangi mengoperasi na battaue, aja tapalenne goncita kada selesai video battaue, apa battaue. Aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattangang mengoperasi natama waktu sempajang, aja mulo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, nametta tamani wettu loroe, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako dena toto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi ero, ya ko dalle aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase dena marigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, dena mega dareki. De metto na kasiasi na mate naseng Nabitta, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 ni. Esso, ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha. Ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengngi, ya miko ele ni, menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, cicami siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doassi malaikae, massumbang siki millau doassi. Iya ko cicami tassumbang siuleng, cicami millau doang. Tanggal 1 massumbang, millau doang malaikae. Nappa pura sibana kada istirahat ki, uleng pema pasi. Mappura paddoangengngi. Paham ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga. Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya namala bomo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa nako massumbangi aja tite. Apa messengi di toko kantotta, iya nangka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lali celengang ya kapajjabani tali silampa aja tite makkeda di siang. Aja na tuli maloli sini kata sirata tame soro sipema sudah soro sipema. Iya na dega mabiccu de nassumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu Pak Budi, apa mega tu tau massumbang nale kaminang madenni. Nappa iya ko millau doangi nilai kaminang marajai. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi to cau syukur ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangan tak pangka meto tu tau Pak mata sekke. Aja lalo tama sekke bua. Biasa tama sekke. Dan kasiku lawanna 2000 mi sumbangan. Itu kagak kowe? Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mabbulawang, kali tempel, ko tempel, ko tempel, tempel, ko tempel, ko tempel, ko tempel, ko tempel, ko tempel. Karena kega tole boji na keluar na. Maka jangan asal lagi lupa-lupa mako ini. Mari ulama nami nakita. Deto gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas berjalan. Padahal ulawan ninra toni. Iya. Deto gaga ko. Iya, aja nami galak. Iya tu ulawan na makkunrai perhiasan makelicu umana buat ini yang terakhir. Makalicu bumana tu lawatta idi makkunrai, kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makalicu karena di situ aurat. Kega de nakalicu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokki anak limanna temonro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Kopi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Jadi nappa ini tatawe nasa, oh, ya kongka tau poji-poji, ya wedding nasaba mapaccing mopa. Ya kokkoi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Iya ko datu limanna berarti janda. Magai, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Ayo buka mappalette cicing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe ro matami limanna makkunrai iya nissengngi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yoko makkokkoe napacicci maneng. Onroko na malasa ute, janda kaji, anak dara kaji, aga kaji. Tapahanni, Bu? Pada mi tu baju tokkoe. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokkoe di. Iya, pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknanya dalam Islam. Makkeda magi na batallo kan sama dega majjekko. Ya batallo kae tu malempu maneng. Yang kedua, ya kilelli pada ilala sibawa saliweng. Bicarammu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja nalemu pole mupogau. Iya lokai ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura ita malokai na de nengka nabbua pasti menre colli'na, bettuanna de na mate ko de gaga asle naparole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe, makanya ga millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatanni. Magi na tello i gattung, ero tello e de gasukku, iya tu tauwe de gasukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa sompo na malo bidana, tapi de ga bali bolana nyawa sicoco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tauwe, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi makkutana, makkutana. Atau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, niga tantara nasa, anakku. Ya ko bainena, ki mantara anakta, kuliah apa namusuro. Nah, iya. Tapi dia to gaga ko di, namo makkunrai kutanya aku tu. Matteleponni lakkainna, kada mana sa, magai. Iya ko kata, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Iya mana? Iya tu ampai makkunrai, iya tengngi tu massuara berdayu-dayu. Isoseng mendayu-dayu. Biasa tangkalinga sadana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga itu. Kira, "Assalamualaikum." Masalah apa timunna? Iya, iya. De' nawedding. Ya nangka makkunrai makkoro itu dilarang dalam agama. Ka engka, Pak? Engka. Kendo ki pole, Bu. Pole ga kesai. Anyo. De' nawedding, ah? Itu penting sampaikan. Magi na tello. Iyaro na kuncinna makkeda de' tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iyatu sokko e siama, aja tassera-serang, aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau tia masigi, tau keddo. Makkiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makkarejji tu. Pak, manci biasa musala, manci masigi ni. Sabbara kini pengurus masigi, Pak, maka tu bicara tama. Maja ini, mage, ui, di mana tile selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de' nengka nasumbang, iya tu make ke protesna. Iya ni ko jumai nengka, make ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de' tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukangi layawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat pa nappa pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de' nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de' tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loppo anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapat, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapat e B, mesti accuri B. Mega pu tu ketua pembangunan alena mi matur, de' na melo rapat. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Merita, makko tu. Jadi terpaham ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokkang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokka. Engka bang biasa nare kada jama. Rapa ite engka mamma kola la matanna illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni, temi tu ilanti ite engka hadere pembubara pasinangka. Gonci pokka iya tu. Bali te masigi gonci pokka. Suro le mappatawase nasai ada isi kereke pessa. Isuro ibana sai majasa dakku. Niji gaga gonci pokka. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi mi sena jama. Iya, mappato kipas mi bawa. Iya ko AC siba radio rasai, de' wissengi ko sele itu matu na kontak. De' wissengi, gonci pas iya tu, cidi mi jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappato kipas, alena to mag-AC, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Gonci Inggris iya tu. Iya. Jadi ya, tepatnya, iya, itu kok masigi ya, Pak, makkuatu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jaji aja tapoji protes, protes Prabowo. Masigi lagi joro su makkeda ni mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano? Iya. Penutup inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu Allah Ta'ala, insya Allah. Napakanjaki pappuji telokko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi, wala i deceng tau mappeja lokko ridi, wala i deceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinra tau jarang inreng aja tau podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Tulle mo. Oh, antri memang. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia iyatu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tauwe tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, natiwi lao bolana nabawangngi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinna mi lempue. Iya. Kega yaseng tau malempu, iya ko yalengngi pelo, yalengngi are, yalengngi di, kadangka pangelli bensin. De na balanca iya tu ko tania bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko dena berjalan, tidak diambil. Tapi mereka mau pokoknya. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya ti matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de tulle pippat, istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta, salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanra matoji tu to maladde mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabi tenappai teppuasanna tapa, Rasulullah. Teppeng sappo. Pada iya natu napoi makan. Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum. Iya ko meki misa sange to mateppa. Iya ko iteppu sanna Puang Allah Taala kekkelo kuatinna. Iyanatu yaseng to mateppa, Pak, to mappoji. Tolengngi contoh. Biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppuasanna, nappai makkeda akbar. Akbar, weh. Apa sulla matakku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona tallau tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana narai poji ladde nappai nateppu tesanna, wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam. Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu yasenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, ya salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppa. Nah. Na iya ko bangnge tena kan, wih, lolosi. Tau masalah-salah lai. Iya. Kami tu tau mako tu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, hi, lolosi. Iya. Ai, tau masalah-salah sana cedde. Iya. Iya, biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iya ko akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangngi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iya ko mattengngangngi majjama na battauwe tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni natuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu, namo matanna nacairi to, maneng kemana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi. Nasaba de nalao kega dalle itu. Iya tu dalle e aja dilellung. Apa iya ku ilellungi de nulle dapi, pede ilellungi pede mabelai. Pada ajo-ajo nasa gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya ku mulellungi ajo-ajo de nulle dapi. Tapi allala bawang no gare tenna maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mo patapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellu manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewe nasa baja tu sappa si. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, sula makanna tu. Oh, lari. Seppi sandala na nasalai. De nalai tu. Sope je wajuju na tappangalo ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa pallellu manu. Ah, pallellu dalle makoto tu lettu tapi 11 wenni kemopi mappengerre-ngerre tu. Biasa pattasie makkoro ni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mi polenna. Tapi de to nakko to penrangi de. Pattasina to penrangi, iya nambatte paja. Iya. Coba pisaui, Pak. Iya nambattau ya pisaui. Iya namo de talo masige, ko de talo masige massempajang, hargai azan. Iya, tapapisau. Agi-agi jama na battauwe papisaui, kecuali dottoro. Mattangangi mengoperasi na battauwe, aja tapalenna goncita kada selesai video battauwe, apa battau. Aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattangang mengoperasi natama waktu sempajang, aja mulo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, na metta tamani waktu loroe, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako de natoto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi ero, ya ko dalle aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase de namarigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, de namega dareki. De metto nakasiasi namate naseng Nabi, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2.000 ni. Esso, ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha. Ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengi, ya miko ele ni menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2.000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, cicami siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doassi malaikae, massumbang siki millau doassi. Iya ko cicami tassumbang siuleng, cicami millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Nappa pura sibana kada istirahat ki, uleng pema pasi. Mappura paddoangengi. Paham ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga. Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya namalabo mo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa nako massumbangi aja tite. Apa messengi di tako kantotta, iya nangka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lalu celengang ya kapajabani tali silampa aja tite makkeda di siaga. Aja na tuli maloli sini kata sirata tama, suro si pema sudah sini. Suro si pema. Iya na dega mabiccu de nasumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu Pak Budi, apa mega tu tau massumbang nale kaminang madenni. Nappa iya ko milodong ini le kaminang marajai. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi cocok syukur ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangan tak pangka itu tu tau Pak mata sekke. Aja lalu tama sekke buah. Ya, setama sekke. Dan kasiku lawanna 2000 mi sumbangan. Itu kagak koe. Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa kali tempel ko tempel ko tempel tempel ko tempel ko tempel ko. Mau to nako jokke. Karena kega tole boji na sukur na. Maka jana selalu lupa-lupa mako. Mari ulawan na mina kita. De to gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas berjalan. Padahal ulawan ninra toni. Iya. De to gaga koe. Iya, aja na megala. Iya tu ulawan na makkunrai perhiasan makelicu umana buah ini yang terakhir. Makelicu umana tu ulawan tadi makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makelicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makelicu karena di situ aurat. Kega de nakalicu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokke anak limanna taimonro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Tapi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Jadi nappa ini tatawe nasa, oh, iya ko engka tau poji-poji, wedding nasaba mapaccing mopa. Iya ko kui jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Iya ko datu limanna berarti janda. Magai, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Ayo buka mappalette cicing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe ro matami limanna makkunrai, iya nissengngi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yoko makkokkoe napacicci maneng. Onroko na malasa ute, janda kaji, anak dara kaji, aga kaji. Tapahanni, Bu? Pada mi tu baju tokkoe. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokkoe di. Iya, pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknanya dalam Islam. Makkeda magi na batallo kan sama dega majjekko. Ya batallo kae tu malempu maneng. Yang kedua ya kilelli pada ilala sibawa saliweng. Bicaramu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja naleammu pole mupogau. Iya lokai ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga memu jama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura ka malokai na de nengka nabbua pasti menre colli'na, bettuanna de na me mate ko de gaga asle na parole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe, makanya ga millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatanni. Magi na tello i gattung, ero tello e de gasukku, iya tu tauwe de gasukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa sompo na melo bidana, tapi de ga bali bolana nyawa si coco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tauwe, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi makkutana, makkutana. Atau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge, bainena te makkutana makkeda, "Niga tantara?" Nasa, "Anakku." Iya ko bainena, "Ki mantara anakta?" "Hui, hui, apa namusuro?" Nah, iya. Tapi de to gaga ko di, namo makkunrai ko tanya aku tu. Matteleponni lakkainna, kada mana sa, magai. Nah, iya ko kata, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Iya mana? Iya tu ampai makkunrai, iya tiang iya tu massuara berdayu-dayu. Isoseng mendayu-dayu. Biasa tangkalinga sadana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga itu. Kira, "Assalamualaikum." Masuk apa-apa timunnya. Iya, iya. Dia wedding. Dia nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Tak engka, Pak. Engka. Kendo ki pole, Bu. Nasi, pole ga ke sai. Anyo. Dia wedding, ya. Itu penting sampaikan. Magi na tello. Iyaro na kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iyatu sokko e siama, aja tassara-sarang, aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau kia masigi, tau keddo. Makkiro, Pak. Pada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makkarejji tu. Pak, manci biasa musala, manci masigi ni. Sabbara ki di pengurus masigi, Pak, maka tu bicara tama. Maja ini, mage, ui, di mana tile selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu make ke protesna. Iya ni ko jumai nengka, make ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukan nilai yawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat pa nappai pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loko anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapa, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapa e B, mesti accuri B. Mega putu ketua pembangunan alena mi matur, dena melo rapa. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Merita, makko tu. Jadi terpaham ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokang. Engka bang biasa na de kada jama. Rapa ite engka mama kola la matanna illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni, temi tu ilanti ite engka hadere pembubara pasinangka. Gonci pokang iya tu. Bali te masigi gonci pokang. Suro le mappatawase nasai ada isi kereke pessa. Isuro iba nasai majasa daku. Niji gaga gonci pokang. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi ni setengah jama. Iya, mappatoki pas mi bawa. Iya ko AC siba radio rasai, de wissengi ko sele tu matu na kontak. De wissengi, gonci pas iya tu, cidi ni jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappatoki pas, alena to mangase, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Gonci Inggris iya tu. Iya. Jadi ya, tepatnya, iya, itu kopi masigi ya, Pak, makkuatu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Ya, jaja tapoji protes, protes Prabowo. Masigi lagi joro sumaka dan ni mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano? Iya. Penutup, inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu Allah Ta'ala, insya Allah. Napakanjaki pappuji telokko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi. Wala i deceng to mappeja lokko idi, Wali deceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinreng tau jarang inreng aja to podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Tulle mo. Oh, antri memang. Ayo kalam, Bapak hormati belakang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia iyatu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tauwe tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, nati lao bolana nabawangngi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinnami lempu. Iya. Kega yaseng tau malempu, iya ko yalengngi pelo, yalengngi are, yalengngi di, tadengka pangelli bensin. De nabalanca iya tu ko tania bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko dena berjalan, tidak diambil. Tapi mereka itu mau kok. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya tie matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de tulle istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta, salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanrang matoji tu to maladde mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabi tenappai teppuasanna tapa, Rasulullah. Teppeng kappo. Pada iya natu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa sange to mateppe, iya ko iteppu asenna Puang Allah Taala engka kedo kuatinna. Iyana tiasa to mateppe, Pak, to mappoji. Tolengngi contoh. Biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Tappa sulla matakku. Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona tallawa tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana darai poji ladde nappai nateppu te asenna, "Wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam." Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji, iya ko iteppu asenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, ya salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppe. Nah. Na iya ko bangnge tena kalui, lorosi. Tau masalah-salah lai. Iya. Kami tu tau makotu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, "Hei, lorosi." Ai, tau malasa-lasa na cedde. Iya. Iya, biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi, I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan. Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iyako akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iyako jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iyako mattengngangngi majjama na battauwe tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni na tuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu, namo matanna na cairi to, maneng kemana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle e aja dilellung. Apa iya ku ilellungi de nulle dapi, pede ilellungi pede mabelai. Pada ajo-ajo naseng gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya ku mulellungi ajo-ajo de nulle dapi. Tapi allala bawang no gare tenna maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mopa tapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellung manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewe nasa baja ku sappa si. Passappa iya tu. Iya ko pallellung manu, sula makanna tu. Makin dulu. Oh, lari. Seppi sandala'na nasalai. De nalai tu, sope je wajuju natappa ngala ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa pallellung manu. Ah, pallellung dalle makkoto tu lettu take 11 wenni kemopi mappengerre-ngerre tu. Biasa pattasi makkoro ni. Battau engka moi makkosilellung. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mui polenna. Tapi de to nakko to penrangi de. Pattasina to penrangi, iya nampa te paja. Iya. Tapi pisaui, Pak. Iya nampa tau ya pisaui. Iya namo de talo masige, ko de talo masige massempajang, hargai azan. Iya, tapapisau. Agi-agi jama na battauwe papisaui, kecuali dottoro. Mattengngangi mengoperasi na battauwe, aja tapalenne goncita kada selesai video battauwe, apa battaru. Aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattengngang mengoperasi natama waktu sempajang, aja nangolo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, na metta tamani waktu loroe, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako de natoto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi ero, ya ko dalle aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase de namarigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappenedding iya tu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappenedding metto tu lisogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, de na mega dareki. Nah, de metto na kasiasi na mate naseng Nabitta, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000. Esso, ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha, ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengngi, ya ko ele ni menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, cicami siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doassi malaikae, massumbang siki millau doassi. Iya ko cicami tassumbang siuleng, cicami millau doang. Tanggal 1 massumbangi, melo da malaikae. Nappa napura sibana kada istirahat ki, ulape mapasi. Mappura padongi. Paham ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga. Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya namala bomo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa nako massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nengka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lalu celengang ya kapajjabani tali silampa aja tite makkeda di siaga. Aja na tuli maloli silima kata sirata tama, isoro sipema sudah, isoro sipema. Iya na dega mabiccu de nasumba. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu Pak Budi, apa mega tu tau massumba nali kaminang madenni. Nappa iya ko milodongi nilai kaminang marajai. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi to cau syukur ni ko to massumba na. Yang penting kesumbangan tak pangka meto tu tau Pak maka sekke. Aja lalo tama sekke bua. Ya satu masekke dan kasiku lawanna 2000 mi sumbangan. Itu kagak koe. Nih. Ya kalau lagi botting ya mabbulawa kali tempel ko tempel ko tempel tempel ko tempel ko tempel ko. Mau to na ko jokke. Karena kega tau lagi boji na keluar na. Maka jangan asal lagi lupa-lupa mako ini. Mari ulawan na mina kita. De to gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas yang berjalan. Padahal ulawan ninra toni. Iya. De to gaga ko. Iya, aja na megala. Iya tu ulawan na makkunrai perhiasan makalicu umana buah ini yang terakhir. Makalicu umana tu ulawan tadi makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makalicu karena di situ aurat. Kega de nakalicu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokke na limanna tai monro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Kopi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Nah, jadi nappa ini tatawe nasa, oh, iya ko engka tau poji-poji, ya wedding nasaba mapaccing mopa. Iya kokkoi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Nah, iya ko datu limanna berarti janda. Mage, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Ayo buka mappalette cicing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe ro matami limanna makkunrai, iya nissengngi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yoko makkokkoe napacicci maneng. Onroko na malasa ute, janda kaji, anak dara kaji, aga kaji. Tapahang, Bu? Pada mi tu baju tokkoe. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokko adi. Iya, pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batalloka, nasaba dega majjekko. Ya batalloka itu malempu maneng. Yang kedua, ya kilelli pada ilala sibawa saliweng. Bicarammu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja naleammu pole mupogau. Iya lokai ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian, iya ko pura ita malokai na de nengka nabua pasti menre colli'na. Bettuanna de na me mate ko de gaga assele naparole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pamilihan tauwe, makanya ga millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatang ni. Magi na tello igattung, ero tello e de ga sukku, iya tu tauwe de ga sukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa, sompo na melo bidana, tapi de ga bali bolana nyawa sicoco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tauwe, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi makkutana, makkutana. Atau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, niga tantara nasa, anakku. Ya ko bainena, ki mantara anakta, kuliah pada musuro. Nah, iya. Tapi dia to gaga ko di, namo makkunrai ko tanya aku tu. Mattelepon mi lakkainna, kada mana sa, magai. Iya ko kata, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Iya mana? Iya tu ampai makkunrai, iya tiang iya tu massuara berdayuh-dayuh. Isoseng mandayuh-dayuh. Biasa tangkalinga sadana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga itu. Kira, "Assalamualaikum." Masuk apa-apa timunnya. Iya, iya. Dia wedding. Dia nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Tak engka, Pak. Engka, kendo ki pole, Bu. Nasi, pole ga kesai. Anyo. Dia wedding. Itu penting sampaikan. Magi na tello, iyaro na kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iya tu sokko e siama. Aja tassara-sarang. Aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau kia masigi, tau keddo. Makiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makarejji tu. Pak, mancing biasa musala, mancing masigi ni. Sabara kini pengurus masigi, Pak, maka tidak bicara tama. Maja ini, mage, ui, di mana tidak selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu make ke protesna. Iya ni ko Jumai nengka, make ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukangi leyawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat, panampe pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loppo anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapa, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapa e B, mesti accuri B. Mega pu tu ketua pembangunan, alena mi matur, alena melo rapa. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Merita, makko tu. Jadi terpaham ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokang. Engka bang biasa na de kada jama. Rapa ite engka mama kola la matanna illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni, temi tu ilanti ite engka hadere pembubara pasinangka. Gonci pokka iya tu. Bali te masigi gonci pokka. Suro le mappatawase nasai ade sekarang ke pesa. Isuro iba nasai majasa daku. Jadi gaga gonci pokka. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi ni setengah jama. Iya, mappato kipas mi bawa. Iya ko AC siba radio rasai, de wissengi ko sele tu matu na kontak. De wissengi, gonci pas iya tu, cidi ni jama-jamanna. Engka to goncing Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappatu kipas, alena to mangase, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Goncing Inggris ya tu. Iya. Jadi ya, tepatnya. Iya, itu kopi masigi ya, Pak, makuatu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jaji aja tapoji protes, protes Prabowo. Masigi lagi joro su maka dan ni mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano? Iya. Penutup inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu Allah Ta'ala, insya Allah. Napakanjaki pappuji telokko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi, wala i deceng tau mappeja lokko ridi, wala i deceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinreng tau jarang inreng aja tau podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Kulle mo? Oh, antri memang. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia tu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tau e tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, nati lo bolana nabawangi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinna ni lempu e. Iya. Kega yaseng tau malempu, iya ko yalengngi pelo, yalengngi are, yalengngi di, tadengka pangelli bensin. De na balanca iya tu ko tania bensin. Tau malempu ya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko dena berjalan, tidak diambil. Tapi mereka itu mau kok. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya ti matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de tulle istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta, salawat e tona tapegang. Apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanrang matoji tu to maladde mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabi, tenappai teppu asanna Rasulullah. Teppeng teppu. Pada iya natu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa sange to mateppe, iya ko iteppu asanna Puang Allah Taala engka kedo kuatinna. Iyana tiasa to mateppe, Pak, to mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Apa sulla matakku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona talao tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana darai poji ladde, nappai nateppu te asenna, "Wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam." Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji, iya ko iteppu asenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, ya salawat tanah tapegai jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto, Iya ko teppa, ini teppa senna Puang Allah Ta'ala tu ampai cedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppa. Nah, iya ko bangnge tena kan, wih, lurus sih. Tau masalah salah lah, iya. Iya. Kami tu tau mako tu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, hi, lurus sih. Ai, tau malah salah sana cedde. Iya. Iya, biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi i'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan. Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iya ko akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iya ko mattengngangngi majjama na battauwe tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni na tuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu namo matanna na cairi to, maneng kemana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle e aja dilellung. Apa iya ku ilellungi de nulle dapi, pede ilellungi pede mabelai. Pada ajo-ajo nasa gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya ku mulellungi ajo-ajo de nulle dapi. Tapi alla-alla bawang no gare tenna maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mo patapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellung manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mi tu. Biasa, dega naruntu rewe nasa baja tu sappa si. Passappa iya tu. Iya ko pallellung manu, sula makan tu. Makin dulu. Oh, lari. Seppi sandala'na nasalai. De nala itu sope je wajuju natappa ngala ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa pallellung manu. Ah, pallellung dalle makkoto tu lettu tapi 11 wenni ko mopi mappangerre-ngerre tu. Biasa pattasi makkoro ni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mi polenna. Iya, tapi de to nakko tau Penrange de. Pattasina tau Penrange, iya nambattai paja. Iya. Coba pisaui, Pak. Iya nambattau ya pisaui. Iya namo de talo masige, ko de talo masige massempajang, hargai azan. Iya, tapapisau. Agi-agi jama na battauwe papisaui, kecuali dottoro. Mattengngangi mengoperasi na battauwe, aja tapalenne goncita kada selesai video battauwe, apa battau. Aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattengngang mengoperasi natama waktu sempajang, aja mulo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, nametta tamani waktu loro e, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako de natoto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi ero, ya ko dalle aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase de namarigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi metto tuli sogi. Nah, manyameng tuli genna. Iya ko onna sempajang sunna duha, de na mega dareke. De metto na kasiasi na mate naseng Nabitta, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncina dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 mi. Ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha. Ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengi, ya mi ko ele ni, mere ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, ciceng mi siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doassi malaikae, massumbang siki millau doassi. Iya ko ciceng mi tassumbang siuleng, ciceng mi millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Nappa pura sibana kada istirahat ki, uleng pemeng pasi. Makkura paddoangengi. Paham ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya namalabo mo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa nako massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nangka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lalu celengang ya kapajabani tali silampa aja tite makkeda di siaga. Aja na tuli maloli silima kata sirata tama, isoro sipema sudah, isoro sipema. Iya na dega mabiccu de nassumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu Pak Budi, apa mega tu tau massumbang nali kaminang madenni. Nappa iya ko millau doangi nilai kaminang marajai. Namo malaika mapeddi ulu to. Iya, tapi cocok syukur ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangan tak pangka metto tu tau Pak mata sekke. Aja lalo tama sekke bua. Ya setama sekke dan kasiku lawanna 2000 sumbangan. Itu kagak koe. Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa kali tempel ko tempel ko tempel ko tempel ko tempel ko tempel ko. Mau to ko jokke. Karena kega tau lagi boji na sukur na. Maka jangan asal lagi lupa-lupa mako ini. Mari ulawan na mena kita. Deto gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas berjalan. Padahal ulawan ninra toni. Iya. Deto gaga kodi. Iya, aja na megala. Iya tu ulawan na makkunrai perhiasan makalicu umana buah ini yang terakhir. Makalicu umana tu ulawan tai makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makalicu karena di situ aurat. Kega de nakalicu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokki anak limanna taimonro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Kopi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Jadi nappa ini tatawe nasa, oh, iya kongka tau poji-poji, ya wedding nasaba mapaccing mopa. Iya kokkoi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Iya ko datu limanna berarti janda. Magai, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Ayo buka mappalette ciccing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe romata mi limanna makkunrai iya nissengngi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yopo makkokkoe napacicci maneng. Onroko na malasau te, janda lagi, anak dara kan ya, aga ge. Tapahang, Bu? Pada mi tu baju toko e. Iya ko cella tau matoa. Iya ko ridi anak dara. Iya ko ungu janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokko adi. Iya. Pada mana ya deh? Tradisi tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batalloka nasaba dega majjekko. Ya batalloka itu malempu maneng. Yang kedua ya pilelli pada ilala sibawa saliweng. Bicarammu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja nalemu pole mupogau. Iya lokae ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura ita malokae na de nengka nabbua pasti menre colli'na. Bettuanna de na mate ko de gaga asle naparole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai nampai je pemilihan tauwe makane ga millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatang me. Magi na tello igattung, ero tello e dega sukku, iya tu tau e dega sukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa, sompo na melo bidana, tapi dega bali bolana ne masih coco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tau e, ya ko kui bainena mabbicara nasa pergi maka maka. Tau makkuatu e. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, "Niga tantara?" Nasa, "Iya anakku." Iya ko bainena, "Ki mantara anakta?" "Hui, apa namusuro?" Nah, iya. Tapi dia to gaga ko di, namo makkunrai ko tanya aku tu. Mattelepon mi lakkainna, kada mana sa, magai. Nah, iya ko kata, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Iya mana? Iya tu ampai makkunrai, iya tiang iya tu massuara berdayudai. Ismasa mendayudai. Biasa tangkalinga sadana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga iya tu. Kira, "Assalamualaikum." Masuk apa-apa timunnya. Iya, iya. Dena wedding. Ya nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Tak engka, Pak. Engka. Kendo ki boleh, Bu. Nasi, boleh gak kesai? Anyo. Dena wedding, ah. Itu penting sampaikan. Magi na tello. Iyaro na kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iyatu sokko e siama, aja tassara-sarang, aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau cia masigi, tau keddo. Makiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makkeda gitu. Pak, mancing biasa musala, mancing masigi ni. Sabara kini pengurus masigi. Pamaka tu bicara tama. Iya, maja ini, mage, ui, di mana tidak selesai. Iya. Apa tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu make ke protesna. Iya ni ko jumai nengka, make ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, dia tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukan nilai yawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat, panampe pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loppo anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapa, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapa e B, mesti accuri B. Mega pu tu ketua pembangunan alena mi matur, alena melo rapa. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Merita, makko tu. Jadi terpaham ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokkang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokka. Engka bang biasa na de kada jama. Rapa ite engka mama kola la matanna ile pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni. Tapi tu ilanti ite engka hadere pembubara pasinangka. Gonci pokka iya tu. Bali tiap masigi gonci pokka. Suro le mappatawase nasai ada isi kada kege pessa. Isuro iba nasai majasa dakku. Niki gaga gonci pokka. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi ni sena jama. Iya, mappato kipas mi bawa. Iya ko AC siba radio nasai, de wissengi ko sele itu matu na kontak. De wissengi, gonci pas iya tu, cidi mi jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappato kipas, alena to mag-AC, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Gonci Inggris iya tu. Iya. Jadi ya, tepatnya, iya, itu kopi masigi ya, Pak, makkuatu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jadi aja tapoji protes, protes si Prabowo. Masigi lagi joro su maka dan ni mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano? Itu? Iya. Penutup inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu Allah Ta'ala, insya Allah. Napakanjaki pappuji telokko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi, wala i deceng tau mappeja lokko idi, wala i deceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinreng tau wajareng inreng aja tau podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Tulle mo. Oh, antri memang. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia tu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tau e tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, nati lo bolana nabawangi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinna mi lempu e. Iya. Kega yaseng tau malempu, iya ko yalengngi pelo, yalengngi are, yalengngi di, kadangka pangelli bensin. De na balanca iya tu ko tania bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko de na berjalan, tidak diambil. Tapi marejji to makkokkoe. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya tie matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de tulle istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta. Salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanra matoji tu to maladde e mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabitta nappai teppu asenna tapa, Rasulullah. Teppeng kappo. Pada iyanatu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa sange to mateppe, iya ko iteppu asenna Puang Allah Taala engka kedo ko atinna. Iyana tiasa to mateppe, Pak, to mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa wettu tapoji wettu anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, Nappai makkeda akbar. Akbar. Weh. Apa sulla matakku? Akbar. Weh. Iya ko engka tau tudang yolona talawo tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana narai poji ladde nappai nateppu tesenna, wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam. Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu yasenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto. Iya ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppa. Nah. Na iya ko bangnge tena kalui, lorosi. Tau masalah-salah lai. Iya. Kami tu to makotu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, hi, lorosi. Ai, tau malasa-lasa na cedde. Iya. Iya, biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi i'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan. Lellungngi linota pada ko tuki mannennungeng, iya ko akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iya ko mattangangi majjama na battaue tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni na tuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu namo matanna na cairi to, maneng kemana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle e aja dilellung. Apa iya ku ilellungi de nulle dapi, pede ilellungi pede mabelai. Pada ajo-ajo naseng gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya ku mulellungi ajo-ajo de nulle dapi. Tapi allala bawang no gare tenna maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mopa tapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellu manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewe nasa baja ku sappa si. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, sulak makan tu. Makin dulu. Oh, lari. Seppi sandala na nasalai. De nalai tu, sope je wajuju na tappangalo ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa pallellu manu. Pallellu dalle makoto tu latu take 19 wenni kamopi mappangerre-ngerre tu. Biasa pattasi makoroni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mi polenna. Iya, tapi de to nakko tau penrangi de. Pattasina tau penrangi, iya nambattai paja. Iya. Coba pisaui, Pak. Iya nambattau ya pisaui. Iya namo de talao masigi, ko de talao masigi massempajang, hargai azan. Iya, tapapisau. Agi-agi jama na battaue papisaui, kecuali dottoro. Mattangangi mengoperasi na battaue, aja tapalenne goncita kada selesai video battaue, apa battaru. Aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattengngang mengoperasi natama waktu sempajang, aja mulo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu ya ko meloki operasi, Nametta tamani wettu loroe, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako de natoto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi ero, ya ko dalle aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase de namarigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, de namega dareki. De metto nakasiasi namate naseng Nabi, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 mi. Ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha, ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengi, ya mi ko ele ni menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, cicami siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doassi malaikae, massumbang siki millau doassi. Iya ko cicami tassumbang siuleng, cicami millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Nappa pura sibana kada istirahat ki, uleng pema pasi. Makkura paddoangengi. Paham ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya namalabomo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa nako massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nengka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lalu celengang ya kapajabani tali silampa aja tite makkeda disiaga. Aja na tuli maloli silma kata sirata tama, isoro si pema sudah, isoro si pema. Iya na dega mabiccu de nassumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu Pak Budi, apa mega tu tau massumbang nali kaminang madenni. Nappa iya ko millau doangi nilai kaminang marajai. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi to syukuru ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangan tak pangka metto tu tau Pak mata sekke. Aja lalo tama sekke bua. Ya tama sekke dan kasiku lawanna 2000 mi sumbangan. Itu kagak apa? Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa kali tempel ko tempel ko tempel tempel ko tempel ko tempel ko. Mau to nako jokka. Karena kega tau lagi boji na sukur na. Maka jangan asal lagi lupa-lupa mako ini. Mari ulawan na mena pitang. Deto gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas berjalan. Padahal ulawan ninra toni. Iya. Deto gaga pa. Iya, aja na megala. Iya tu ulawan na makkunrai perhiasan na makalicu umana dua. Ini yang terakhir. Makalicu umana tu ulawan tai makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makalicu karena di situ aurat. Kega de nakalicu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokki anak limanna taimonro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Kopi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Jadi nappa ini tatawe nasa, oh, ya kong tau poji-poji, ya wedding nasaba mapaccing mopa. Ya kokkoi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Iya ko datu limanna berarti janda. Mage, Bu? Iya. Iya ko Datu Lima tu janda. Aja moga mappalette cicing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, makkeda engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe romatami limanna makkunrai, iya nissengngi. Makkeda, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Iyopo makkokkoe napacicci maneng. Menurutku na malasa ute, janda lagi, anak dara kan ya, aga gai. Apa aja, Bu? Pada mi tu baju toko e. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokkoe adi. Iya, pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batalloka, nasaba dega majjekko. Ya batalloka itu malempu maneng. Yang kedua, ya kilelli pada ilala sibawa saliweng. Bicarammu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja nalemu pole mupogau. Iya lokai ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura ita malokai na de nengka nabbua pasti menre colli'na, bettuanna de na mate ko de gaga asle naparole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe, maka nega millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatanni. Magi na tello i gattung, ero tello e de gasukku, iya tu tauwe de gasukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa, sompo na melo bidana, tapi de ga bali bolana nyawa sicoco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tauwe, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi makkutana, makkutana. Tau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, niga tantara nasa, "Iya anakku." Ya ko bainena, "Ki mantara anakta?" "Hui, hui, apa namusuro?" Nah, iya. Tapi dia to gaga ko di namo makkunrai ko tanya makkutu. Matteleponni lakkainna, kada mana sa, magai. Iya ko kata, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Iya mana? Iya tu ampai makkunrai, iya tengnge tu massuara mendayung-dayung. Isoseng mendayung-dayung. Biasa tangkalinga nana Syahrini. Iya tu dia nawedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga iya tu. Kira, "Assalamualaikum." Masalah apa timunnya? Iya, iya. Dia nawedding. Ya nangka makkunrai makkoro itu dilarang dalam agama. Ka engka, Pak? Engka. Kendoki pole, Bu? Pole ga kesai. Anyo. Dia nawedding, ah? Itu penting sampaikan. Magi na tello, iyaro na kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iya tu sokko e siama, aja tassera-serang, aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau cia masigi, tau keddo. Makkiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makkeda tu. Pak, manci biasa musola, manci masigi ni. Sabbara kini pengurus masigi. Pamaka tu bicara tama. Iya, maja ini, mage, ui, di mana tu selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu make ke protesna. Iya ni ko jumai nengka, make ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukan nilai yawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat, panampe pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loko anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapa, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapa e B, mesti accuri B. Mega putu ketua pembangunan, alena mi matur, dena melo rapa. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Nairita, makko tu. Jadi terpaham ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang engka tu pengurus masigi, gonci pokang. Iya, engka to tu pengurus masigi, gonci pas. Engka to pengurus masigi, gonci Inggris. Iya, sa gonci pokang. Engka bang biasa na de kada jama. Rapa ite engka mama kola la matanna illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni, tapi tu ilanti ite engka hadere pembubara pasi nengka. Gonci pokang iya tu. Bali te masigi gonci pokang. Suro le mappatawase nasai ada isi kereke pesa. Isuro ibana sai majasa daku. Jadi gaga gonci pokang. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi ni sena jama. Iya, mappato kipas mi bawa. Iya ko AC siba radio rasai, de wissengi ko sele tu matu na kontak. De wissengi, gonci pas iya tu, cidi mi jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappato kipas, alena to mag-AC, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Gonci Inggris iya tu. Iya. Jadi ya, tepang ya. Iya, itu kopi masigi ya, Pak, makko tu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Ya, jaja tapoji protes, protes si Prabowo. Masigi lagi joro su makanan ni mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano? Itu? Iya. Penutup inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu Allah Ta'ala, insya Allah. Napakanjaki pappuji tello ko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi. Wala i deceng tau mappeja lokko idi, wala i deceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinreng tau jarang inreng aja tau podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Tulle mo. Oh, antri memang. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia iya tu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tau e tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, nati lo bolana nabawangi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinna mi lempu e. Iya. Kega yaseng tau malempu, iya ko yalengngi pelo, yalengngi are, yalengngi di, tadengka pangelli bensin. De na balanca iya tu ko tania bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko de na berjalan, tidak diambil. Tapi mereka itu mau kok. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya tie matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de tulle istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta, salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanrang matoji tu to maladde mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabitta nappai teppu asanna tappa, Rasulullah. Tappa kappo. Pada iya natu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa sange to mateppe, iya ko iteppu asanna Puang Allah Taala engka kedo ko atinna. Iyana tiasa to mateppe, pa to mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Tappa sulla matakku. Akbar, weh. Iya ko engka tau tudang yolona tallawa tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana narai poji ladde nappai nateppu te asenna, "Wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam." Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu asenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppe. Nah. Na iya ko bangnge te nakkeda, "Wih, lorosi." Tau masalah-salah lah iya. Iya. Kami tu to mako tu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, "Hih, lorosi." Ai, tau masalah-salah sana cedde. Iya. Iya. Biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iya ko akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangngi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iya ko mattengngangngi majjama na battaue tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni natuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu, namo matanna nacairi to, maneng kemana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle e aja dilellung. Apa iya ku ilellungi de nulle dapi, pede ilellungi pede mabelai. Pada ajo-ajo nasa gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya ko mulellungi ajo-ajo de nulle dapi. Tapi allala bawang no gare tenna maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mo patapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellu manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewe nasa baja ku sappa si. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, sulak matanna tu. Loki dulu. Oh, lari. Seppi sandala na nasalai. De nalai tu. Sope je wajuju na tappangala ko pala tansi lari mopa. Iya tiasa pallellu manu. Pallellu dalle makkoto tu lettu take 11 wenni kamopi mappangerre-ngerre tu. Biasa pattasi makkoro ni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mui polenna. Tapi de to nakko to penrangi de. Pattasina to penrangi, iya nampa te paja. Di, Iya. Coba pisaui, Pak. Iya nambah tau ya pisaui. Iya namo de talo masigi, ko de talo masigi massempajang, hargai azan. Iya, tapa pisau. Agi-agi jama na battaue papisaui, kecuali dottoro. Mattangangi mengoperasi na battaue, aja tapalenna goncita kada selesai video battaue, apa battaru aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattangang mengoperasi natama waktu sempajang, aja mulo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu ya ko meloki operasi, namai tama-tama ni waktu loroe, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Aku de natoto. Assempajang memang ni, itu kuncinya. Jadi ero, ya ko dalle aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase de namarigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, de namega dareki. Nah, de metto nakasiasi namate naseng Nabitta, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000. Ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha. Ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengi, ya mi ko ele ni menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, cicami siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doang si malaikae, massumbang siki millau doang si. Iya ko cicami tassumbang siuleng, cicami millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Nappa pura sibana kada istirahat ki, uleng pema pasi. Makkura paddoangi. Paham ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya namala bomo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa nako massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nangka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lalu celengang ya kapajjabani tali silampa aja tite makkeda di siang. Aja na tuli maloli silima kata sirata tama, isoro sipema sudah, isoro sipema. Iya na dega mabiccu de nassumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu Pak Budi, apa mega tu tau massumbang nale kaminang madenni. Nappa iya ko millau doangi nilai kaminang marajai. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi cocok syukur ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangan tak pangka metto tu tau Pak mata sekke. Aja lalo tama sekke bua. Ya tama sekke. Dan kasiku lawanna 2000 mi sumbangan. Itu kagak koe. Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa kali tempel ko tempel ko tempel tempel ko tempel ko tempel ko. Mau to ko jokka. Karena kega tau lai boji na sukur na. Maka jana selalu lupa-lupa mako ini. Mari ulawan na mena pitang. De to gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko masih berjalan. Padahal ulawan ninra toni. Iya. De to gaga kodi. Iya, aja na megala. Iya tu ulawan na makkunrai perhiasan makalicu umana buah ini yang terakhir. Makalicu bumana tu lawatta idi makkunrai, kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makalicu karena di situ aurat. Kega de nakalicubu, ciccingnge. Makanya ciccing yang bicara. Iya kokki anak limanna te monro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Kopi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Jadi nappa ini tatawe nasa, oh, iya ko engka tau poji-poji, ya wedding nasaba mapaccing mopa. Iya kokkoi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Iya ko datu limanna berarti janda. Mage, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Ayo buka mappalette cicing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe romata mi limanna makkunrai iya nissengngi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yopo makkokkoe napacicci maneng. Menurutku na malasa ute, janda aja, anak dara kan ya, aga ge. Apa aja, Bu? Pada mi tu baju toko e. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokkoe adi. Iya, pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batallo kan sama dega majjekko. Ya batallo ta itu malempu maneng. Yang kedua ya kilelli pada ilala sebagai saliweng. Bicaramu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja nalemu pole mupogau. Iya lokai ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura ita malokai na de nengka nabbua pasti menre colli'na. Bettuanna de na mate ko de gaga asle na parole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe, maka nega millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatanni. Magi na tello i gattung, ero tello e dega sukku, iya tu tauwe dega sukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa, sompo na malo bidana, tapi dega bali bolana nyawa si coco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tauwe, ya ko kui bainena mabbicara nasab lagi, makkutana, makkutana. Atau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, niga tantara nasa, anakku. Ya ko bainena, ki mantara anakta, hui, apa namusuro. Nah, iya. Tapi dia to gaga ko di, namo makkunrai ko tanya aku tu. Mattelepon mi lakkainna, kada mana sa, magai. Iya ko kata, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Iya mana? Iya tu ampai makkunrai ya, tiang iya tu massuara mendayu-dayu. Isoseng mendayu-dayu. Biasa tangkalinga lana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga iya tu. Kira, "Assalamualaikum." Masuk apa-apa timunnya. Iya, iya. Dia wedding. Ya nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Ka engka, Pak? Engka. Kendo ki pole, Bu. Nasi, pole ga ke sai. Anyo. Dia wedding. Itu penting sampaikan. Magi na tello, iyaro na kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iyatu sokko e siama, aja tassera-serang, aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau cia masigi, tau keddo. Makiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makkeda tu. Pak, manci biasa musola, manci masigi ni. Sabara kini pengurus masigi, Pak, maka tu bicara tama. Maja ini, mage, idi mana tile selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu makkega protesna. Iya ni ko Jumai nengka, makkega protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukangi laiyawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat pa nappa pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loko anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapat, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapat e B, mesti accuri B. Mega pu tu ketua pembangunan alena mi matur, de na melo rapat. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Merita, makko tu. Jadi terpaham ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, gonci pokang. Engka bang biasa nade kada jama. Rapa ite engka mama kola la batang illa pendapat naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni, tapi tu ilanti ite engka hadere pembubara pasi nengka. Gonci pokang iya tu. Balik te masigi gonci pokang. Suro le mappatawase nasai ada isi kada kege pesa. Isuro iba nasai majasa daku. Jadi gaga gonci pokang. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi ni setengah jama. Iya, mappato kipas mi bawa. Iya, ko AC siba radio rasai, de wissengi ko sele tu matu na kontak. De wissengi, gonci pas iya tu, cidi ni jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappato kipas, alena to mag-AC, alena to massering, alena to apa jalan dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Gonci Inggris iya tu. Iya. Jadi ya, tepang ya. Iya, itu kopi masigi ya, Pak, makko tu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jaji aja tapoji protes, protes Prabowo. Masigi lagi jolo su makkeda ni mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano? Iya. Penutup, inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu Allah Ta'ala, insya Allah. Napakanjaki pappuji telokko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi, wala i deceng tau mappeja lokko idi, wala i deceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinreng tau jarang inreng aja tau bola. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Tulle mo? Oh, antri memang. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia iya tu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tauwe tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, natiwi lao bolana nabawangngi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinna mi lempu e. Iya. Kega yaseng tau malempu, iya ko iyalengngi pelo, iyalengngi are, iyalengngi di, tenengka pangelli bensin. De nabalanca iya tu ko tennia bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko dena berjalan, tidak diambil. Tapi marejji to makkokkoe. Iya, itulah beratnya. Makanya upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya tie matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette 2 ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de' tulle pippat, istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta. Salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanrang matoji tu to maladde mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabitta nappai teppuasanna tapa, Rasulullah. Teppeng kappo. Pada iyanatu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa sange to mateppe, iya ko iteppu asenna Puang Allah Taala engka kelo kuatin. Iyana tiasa to mateppe, Pak, to mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa wettu tapoji wettu anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Apa sulla matakku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona tallawa tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana darai poji ladde nappai nateppu te asenna, "Wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam." Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu asenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppe. Nah. Na iya ko bangnge te nakkeda, "Wih, lorosi." Tau masalah salah lah, iya. Iya. Kami tu tau mako tu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, "Hih, lorosi." Ai, tau malah salah sana cedde. Iya. Iya. Biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iya ko akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangngi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iya ko mattengngangngi majjama na battauwe tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni natuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu, namo matanna na cai to, maneng ke mana mata makkua pattinrona. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle e aja dilellung. Apa iya ku ilellungi denro le dapi pede ilellungi pede mabelai. Pada ajo-ajo nasa gurutta ke jadurah mana bodalle. Iya ku mulellungi ajo-ajo de mulle dapi. Tapi allala bawang no gare tena maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mo patapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellu manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mi tu. Biasa, dega naruntu rewe nasa baja ku sappa si. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, sulak no tana tu. Lokin dulu. Oh, lari, seppi sandala na nasalai. De nala itu sope je wajuju na tappa ngala ko pala tansil lagi mopa. Iya tiasa palellu manu. Palellu dalle makoto tu lettu take 11 wenni engka mopi mappengerre-ngerre tu. Biasa pattasi makkoro ni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mui polenna. Tapi de to nakko to penrangi de. Pattasina to penrangi, iya nambattai paja. Iya. Coba pisaui, Pak. Iya nambattaui, pisaui. Iya namo de talo masige, ko de talo masige massempajang, hargai azan. Iya, tapapisau. Agi-agi jama na battaue papisaui, kecuali dottoro. Mattangangi mengoperasi na battaue, aja tapalenna goncita kada selesai video battaue, apa battaue. Aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattangang mengoperasi natama waktu sempajang, aja mulo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, namai tama-tama ni waktu loroe, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako dena toto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi ero, ya ko dalle aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase dena marigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, dena mega dareki. De metto na kasiasi na mate naseng Nabitta, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 mi. Ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha. Ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengngi, ya mi ko ele ni menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, ciceng mi siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doang si malaikae, massumbang siki millau doang si. Iya ko ciceng mi tassumbang siuleng, ciceng mi millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Nappa pura sibana kada istirahat ki, uleng pema pasi. Mappura paddoangengngi. Paham ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya namalabomo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa nako massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nengka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lalu celengang ya kapajjabani tali silampa aja tite makkeda disiang. Aja na tuli maloli silima kata sirata tama, isoro sipema sudah, isoro sipema. Iya na dega mabiccu de nassumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu Pak Budi, apa mega tu tau massumbang nale kaminang madenni. Nappa iya ko millau doang ini le kaminang marajai. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi to syukur ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangan tak pangka meto tu tau Pak mata sekke. Aja lalo tama sekke bua. Esa tama sekke. Dan kasiku lawanna 2000 mi sumbangan. Itu kagak koe. Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa kali tempel ko tempel ko tempel ko tempel ko tempel ko tempel ko. Mondo to nako jokka. Karena kega tole boji na keluarna. Maka jangan selalu lupa-lupa mako. Magi ulawenna mi nappitang. Deto gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Tapi to makkunrai pada toko emas berjalan. Padahal ulawen ninra toni. Iya. Deto gaga ko. Iya, aja na megala. Iya tu ulawenna makkunrai perhiasanna makalicu umana dua. Ini yang terakhir. Makalicu umana tu ulawetta idi makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makalicu karena di situ aurat. Kega de nakalicu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokke na limanna te monro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Tapi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Nah, jadi napa ini tatawe nasa, oh, iya ko engka tau poji-poji, ya wedding nasaba mapaccing mopa. Iya kokkoi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Ah, iya ko datu limanna berarti janda. Mage, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Ayo buka mappalette cicing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe romata mi limanna makkunrai iya nissengngi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yopo makkokkoe napacicci maneng. Onroko na malasa ute, janda kaji, anak dara kaji, aga kaji. Ah. Tapahang ya, Bu? Pada mi tu baju toko e. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokkoe adi. Iya, pada mana ya, he? Tradisi, tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batalloka, nasaba dega majjekko. Ya batalloka itu malempu maneng. Yang kedua, ya kilelli pada ilalang sibawa saliweng. Bicarammu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja nalemu pole mupogau. Iya lokai ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian iya ko pura ita malokai na de nengka nabbua pasti menre colli'na, bettuanna de na mate ko de gaga asle naparole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pamilihan tauwe, makanya ga millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatang mi. Magi na tello i gattung, ero tello e de gasukku, iya tu tauwe de gasukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa, sompo na malo bidana, tapi de ga bali bolana nyawa siconco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tauwe, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi, makkutana, makkutana. Tau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, niga tantara nasa, anakku. Ya ko bainena, ki mantara anakta, kuliah pada musuro. Nah, iya. Tapi dia to gaga ko di, namo makkunrai ko tanya aku tu. Mattelepon mi lakkainna, kada mana sa, magai. Iya tu kata, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Ya mana? Iya tu ampai makkunrai ya tiang iya tu massuara mendayudayu. Isosa mendayudayu. Biasa tangkalinga lana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga itu. Kira, "Assalamualaikum." Masuk apa-apa timunnya. Iya, iya. Dia wedding. Ya nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Tak engka, Pak. Engka, kendo ki pole, Bu. Nasi, pole ga kesai. Anyo. De' nawedding. Itu penting sampaikan. Magi na tello, iyaro na kuncinna makkeda de' tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iyatu sokko e siama, aja tasserang-serang. Aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau cia masigi, tau keddo. Makkiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makkaraji tu. Pak, manci biasa musola, manci masigi ni. Sabara kini pengurus masigi, Pak, maka tu bicara tama. Maja ini, mage, ui, di mana tidak selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de' nengka nasumbang, iya tu makkega protesna. Iya ni ko Jumai nengka, makkega protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de' tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukangi layawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat, panampe pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de' nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de' tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loko anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapa, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapa e B, mesti accuri B. Mega po tu ketua pembangunan, alena mi matur, de' na melo rapa. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Nairita, makko tu. Jadi tapahang ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokkang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, gonci pokka. Engka bang biasa nade kada jama. Rapa ite, engka mama kola la betana, illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te, manre di pura rewa ni, tapi tu ilanti ite engka hadere, pembubaran pasi nengka. Gonci pokka iya tu. Balik te masigi gonci pokka. Suro le mappatawase nasai ada isi kada kege pesa. Isuro iba nasai majasa daku. Jadi gaga gonci pokka. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi mi senna jama. Iya, mappato kipas mi bawa. Iya, ko AC siba radio rasai, de' wissengngi ko sele tu matu na kontak. De' wissengngi, gonci pas iya tu, cidi mi jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappato kipas, alena to mag-AC, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Gonci Inggris iya tu. Iya. Jadi ya, tepang ya. Iya, itu kopi masigi ya, Pak, makkuatu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jaji aja tapoji protes, protes Prabowo. Masigi lagi jolo su makananni mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano? Iya. Penutup ini saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu Allah Ta'ala, insya Allah. Napakanjaki pappuji telokko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi. Wala ideceng tau mappeja lokko idi, wala ideceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinreng tau jarang inreng aja tau podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Tulle mo? Oh, antri memang. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia iyatu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tauwe tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, natiwi lao bolana nabawangngi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinnami lempue. Iya. Kega yaseng tau malempu, iya ko yalengngi pelo, yalengngi are, yalengngi di, kadang ka pangelli bensingngi. Dena balanca iya tu ko tania bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko dena berjalan, tidak diambil. Tapi mereka itu mau pokoknya. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya tie matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de tulle pippat, istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta. Salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cinta i tauwe tuli napau tu. Matanrang matoji tu to maladde e mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabitta nappa iteppu asenna tappa, Rasulullah. Tappa engka poe. Pada iyanatu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa isengnge to mateppe, iya ko iteppu asenna Puang Allah Taala engka kelo ko atinna. Iyana tiasa to mateppe, pa to mappoji. Tolengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Apa sulla matakku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona tallawa tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalau lo makkoto, kana dara ipoji ladde, nappai nateppu te asenna, "Wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam." Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji, iya ko iteppu asenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppe. Nah. Na iya ko bangnge te nakkeda, "Wih, lolosi." Tau masalah salah lah, iya. Iya. Kami tu to mako tu, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, "Hih, lolosi." Iya. Ai, tau malah salah sana cedde. Iya. Iya. Biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iya ko akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangngi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iya ko mattengngangngi majjama na battauwe tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni na tuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu, namo matanna na cai to, maneng ke mana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle e aja dilellung. Apa iya ko ilellungi denro le dapi, pede ilellungi pede magelai. Pada ajo-ajo nasa gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya ko mulellungi ajo-ajo de le dapi. Tapi allala bawang no gare tena maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mo patapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellu manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewe nasaba baja tu sappa si. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, sula no tana tu. Oh, lari. Seppi sandala na nasalai. De nalai tu. Sope je wajuju na tappangala ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa pallellu manu. Ah, pallellu dalle makoto tu latu take 11 wenni kamopi mappangerre-ngerre tu. Biasa pattasi makoroni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mi polenna. Tapi de to nakko to penrange de. Pattasina to penrange, iya nampatte paja. Iya. Coba pisaui, Pak. Iya nambatta we pisaui. Iya namo de talo masige, ko de talo masige massempajang, hargai azan. Iya, tapapisau. Agi-agi jama nabattawe papisaui, kecuali dottoro. Mattangangi mengoperasi nabattawe, aja tapalenna goncita kada selesai video battawe, apa battawe. Aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattengngang mengoperasi natama waktu sempajang, aja mulo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, nametta tamani waktu loro e, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako de natoto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi ero, ya ko dalle aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase de namarigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, de namega dareki. De metto nakasiasi namate naseng Nabitta, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 mi. Ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha. Ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengngi, ya mi ko ele ni menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, ciceng mi siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doassi malaikae, massumbang siki millau doassi. Iya ko ciceng mi tassumbang siuleng, ciceng mi millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Nappa pura sibana kada istirahat ki, uleng pema pasi. Mappura paddoangi. Paham ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya namalabomo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa nako massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nengka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lalu celengang ya kapajjabani tali silampa aja tite makkeda disiang. Aja na tuli maloli sini kata sirata tama, isoro si pema sudah, isoro si pema. Iya na dega mabiccu de nassumbang. De to gaga koe. Iya. Ah? Iya. Maega? Iya. Iya, makko memang tu, Pak Puji, apa mega tu tau massumbang nalai kaminang madenni. Nappa iya ko milodongi nilai kaminang marajai. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi to syukur ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangan ta, pangka meto tu tau Pak mata sekke. Aja lalo tama sekke, Bu. Esa tama sekke, dan kasiku lawanna 2000 sumbangan. Itu kagak apa? Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa kali tempel ko tempel ko tempel tempel ko tempel ko tempel ko. Mau to ko jokka. Karena kega tau lai boji na keluar na. Maka jana selalu lupa-lupa mako ini. Mari ulawanna mena kita. De to gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko masih berjalan. Padahal ulawan ninra toni. Iya. De to gaga pa. Iya, aja na megala. Iya tu ulawan na makkunrai perhiasan makalicu umana dua. Ini yang terakhir. Makalicu umana tu ulawan tai makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makalicu karena di situ aurat. Kega de nakalicu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokke anak limanna tai monro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Tapi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Ah, jadi nappa ini tatawe nasa, oh, iya ko engka tau poji-poji, wedding nasaba mapaccing mopa. Iya ko kui jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Ah, iya ko datu limanna berarti janda. Mage, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Aja buka mappalette ciccing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe ro matami limanna makkunrai nissengngi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yoko makkokkoe na pacicci maneng. Onroko na malasa ute, janda lagi, anak dara kan ya, aga ge. Ah. Paham ya, Bu? Pada mi tu baju toko e. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokkoe adi. Iya, pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batalloka nasaba dega majjekko. Ya batalloka itu malempu maneng. Yang kedua, ya kilelli pada ilalang sibawa saliweng. Bicarammu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja nalemu pole mupogau. Iya lokai ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura ta malokai na de nengka nabbua pasti menre colli'na, bettuanna de na me mate ko de gaga asle na parole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe, makanya ga millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatang mi. Magi na tello i gattung, ero tello e de ga sukku, iya tu tauwe de ga sukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa sompo na melo bidana, tapi de ga bali bolana nyawa si conco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tauwe, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi makutan, makutan. Atau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, niga tantara nasa, anakku. Ya ko bainena, ki mantara anakta, iya apa namusuro. Nah, iya. Tapi dia to gaga ko di, namo makkunrai kutanya aku tu. Mattelepon mi lakkena kada mana sam, magai. Iya ko kata, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Iya mana? Iya tu ampai makkunrai ya, tiang iya tu massuara ber. Isasa mana bilayu. Biasa tangkalinga salana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga itu. Kira, "Assalamualaikum." Masuk apa-apa timunnya. Iya, iya. Dia wedding. Ya nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Ka engka, Pak? Engka. Kendoki pole, Bu. Nasi, pole ga kesai. Anyo. Dia wedding, ya? Itu penting sampaikan. Magi na tello, iyaro na kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iyatu sokko e siama, aja tasserang-serang, aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau cia masigi, tau keddo. Makkiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makkeda tu. Pak, manci biasa musala, manci masigi ni. Sabara kini pengurus masigi, Pak, maka tega bicara tama. Maja ini, mage, ui, di mana tidak selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu make ke protesna. Iya ni ko jumai nengka, make ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukangi layawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat pa nappai pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappai tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loppo anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapa, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapa e B, mesti accuri B. Mega po tu ketua pembangunan, alena mi matur, de na melo rapa. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Merita, makko tu. Jadi terpaham ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokkang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokka. Engka bang biasa na de kada jama. Rapa ite engka mama kola la batana illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni, temi tu ilanti ite engka hadere pembubara pasinangka. Gonci pokka iya tu. Bali te masigi gonci pokka. Suro le mappatawase nasai ade sekarang pessa. Isuro ibana sai majasa daku. Niji gaga gonci pokka. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi mi setengah jama. Iya, mappato kipas mi bawa. Iya, ko AC siba radio, rasai de wissengi ko seri itu matu, na kontak. De wissengi, gonci pas iya tu, cidi mi jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappato kipas, alena to mag-AC, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Gonci Inggris iya tu. Iya. Jadi ya, tepatnya, iya, itu kopi masigi ya, Pak, makkuatu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Ya, jaja tapoji protes, protes Prabowo. Masigi lagi joro su makkeda ni mapeddi ule apalagi ko negara. Ya mana ro tano? Iya. Penutup inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu Allah Ta'ala, insya Allah. Napakanjaki pappuji tello ko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi, wala i deceng to mappeja lokko ridi, wala i deceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tausahakan ko engka bali bolata makkinreng tawajareng inreng aja to podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Tulle mo. Oh, antri memang. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia iyatu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tauwe tase'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, natiwi lao bolana nabawangngi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinnami lempu e. Iya. Iyaga yaseng tau malempu, iya ko iyalengngi pelo, iyalengngi are, iyalengngi di, tadengka pangelli bensin. De nabalancai iyatu ko tania bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya. Engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko dena berjalan, tidak diambil. Tapi mereka itu mau pokoknya. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya ti matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de tulle pippat, istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta, salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanrang matoji tu to maladde e mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabitta nappai teppu asenna tapa, Rasulullah. Teppeng teppu. Pada iyana tu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa sange to mateppe, iya ko iteppu asenna Puang Allah Taala engka kedo ko atinna. Iyana tiasa to mateppe, pa to mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Apa sulla mataku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona tallawa tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Ya, ini kalloloe makkoto, kana narai poji ladde, nappai nateppu te asenna, "Wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam." Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu asenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppe. Nah. Na iya ko bangnge te nakkeda, "Wih, lolosi." Tau masalah-salah lai. Iya. Kami tu tau makkotu, Pak. Iya ko makanja-kanja i teppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, "Hih, lolosi." Iya. Ai, tau malasa-lasa na cedde. Iya. Iya. Biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iya ko akherae Pada ko mate ki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jama lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, sempajangi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iya ko mattangangi majjama na battaue tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko toki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni na tuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu, namo matanna na cairi to, maneng kemana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle e aja dilellung. Apa iya ku ilellungi de nulle dapi, pede ilellungi pede mabelai. Pada ajo-ajo nasa gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya ku mulellungi ajo-ajo de nulle dapi. Tapi allala bawang no gare tenna maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mo patapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellung manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewe nasa baja tu sappa si. Passappa iya tu. Iya ko pallellung manu, sula makanna tu. Oh, lari. Seppi sandala na nasalai. De nala itu. Sope je wajuju na tappangala ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa pallellung manu. Ah, pallellung dalle makoto tu lettu take 11 wenni kemopi mappengerre-ngerre tu. Biasa pattasi makoroni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nak kemana. Iya, de penenre rumah takanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mui polenna. Tapi de to nak to penrangi de. Pattasina to penrangi, iya nampa te paja. Iya. Coba pisaui, Pak. Iya nampa tau ya pisaui. Iya namo de talo masigi, ko de talo masigi massempajang, hargai azan. Iya, tapapisau. Agi-agi jama na battauwe papisaui, kecuali dottoro. Mattangangi mengoperasi na battauwe, aja tapalenne goncita kada selesai video battauwe, apa battau aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattangang mengoperasi natama waktu sempajang, aja mulo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, nametta tamani waktu loroe, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako de natoto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi ero, ya ko dalle aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase de namarigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi memang to tuli sogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, de namega dareki. De metto nakasiasi namate naseng Nabitta, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 ni. Esso, ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha. Ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengngi, ya miko ele ni, menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100 sebbu, cicami siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doassi malaikae, massumbang siki millau doassi. Iya ko cicami tassumbang siuleng, cicami millau doang. Tanggal 1 massumbang ya, millau doang malaikae. Nappa pura sibana kada istirahat ki, uleng pema pasi. Mappura paddoangengngi. Paham ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncina dalle aga. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. De'ga cau iko passidekka. Iya namalabomo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa ko massumbangi aja tite. Apa messengi di ko kantotta, iya nengka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lalu celengang ya kapajabani tali silampa aja tite makkeda di siang. Aja na tuli maloli silima kata sirata tama soro sipema sudah soro sipema. Iya na de'ga mabiccu de nassumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu Pak Budi, apa mega tu tau massumbang nale kaminang madenni. Nappa iya ko milodongi nilai kaminang marajai. Namo malaika e mapeddi ulu to. Iya, tapi to cau syukur di ko to massumbang. Yang penting kesumbangan tak pangkam itu tu tau Pak mata sekke. Aja lalu tama sekke buah. Ya setama sekke dan kasiku lawanna 2000 sumbangan. Itu kagak koe. Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa kali tempel ko tempel ko tempel tempel ko tempel ko tempel ko. Mau to nak jok. Karena kega tole boji na keluar na. Maka jangan asal lagi lupa-lupa mako ini. Mari ulawan na mina kita. De to gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas berjalan. Padahal ulawan ninra toni. Iya. De to gaga ko. Iya, aja na megala. Iya tu ulawan na makkunrai perhiasan makelicu umana buah ini yang terakhir. Makelicu umana tu ulawan tadi makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makelicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makelicu karena di situ aurat. Kega de nakalicu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokke anak limanna temonro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, de'ga lakkainna, de'gaga tau pura lettuki, itu bersih. Tapi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Jadi nappa ini tatawe nasa, oh, iya ko engka tau poji-poji, wedding nasaba mapaccing mopa. Iya ko koi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Iya ko datu limanna berarti janda. Magai, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Aja buka mappalette ciccing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe ro matami limanna makkunrai, iya nissengngi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yoko makkokkoe napacicci maneng. Onroko na malasa ute, janda kaji, anak dara kaji, aga kaji. Tapahanni, Bu? Pada mi tu baju tokkoe. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokkoe di. Iya, pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batallo kan sama de'ga majjekko. Ya batallo kae tu malempu maneng. Yang kedua ya pilelli pada ilala sibawa saliweng. Bicarammu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja naleammu pole mupogau. Iya lokae ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura ka malokae na de nengka nabbua pasti menre colli'na, bettuanna de na mate ko de gaga asle naparole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe, makanya ga millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatang ni. Magi na tello igattung, ero tello e dega sukku, iya tu tau e dega sukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa, sompo na malo bidana, tapi dega bali bolana nyawa sicoco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tau e, ya ko kui bainena mabbicara nasa pergi, makkutana, makkutana. Atau makkuatu e. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, "Niga tantara?" Nasa, "Iya anakku." Ya ko bainena, "Ki mantara anakta?" "Hui, hui, apa namusuro?" Nah, iya. Tapi de to gaga ko di, namo makkunrai ko tanya aku tu. Matteleponni lakkainna, kada mana sa, magai. Nah, iya ko kata, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Iya mana? Iya tu ampai makkunrai, iya tiang iya tu massuara berdayu-dayu. Isoseng mendayu-dayu. Biasa tangkalinga nana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, aroane ko nangkalinga itu. Kira, "Assalamualaikum." Masuk apa-apa timunnya. Iya, iya. Dena wedding. Ya nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Tak engka, Pak. Engka. Kendo ki pole, Bu. Nasi, pole ga kesai. Anyo. Dena wedding, ya? Itu penting sampaikan. Magi na tello. Iyaro na kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iyatu sokko e siama, aja tassara-sarang, aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau cia masigi tau keddo. Makkiro, Pak. Ada tu ko masigi, Pak, panitia masigi makkeda gitu. Pak, manci biasa musala, manci masigi ni. Sabbara ki di pengurus masigi, Pak, maka tega bicara tama. Maja ini, mage, ui, di mana tile selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu make ke protesna. Iya ni ko jumai nengka, make ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukangi leyawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat pa nappai pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loko anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapa, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapa e B, mesti accuri B. Mega pu tu ketua pembangunan alena mi matur, dena melo rapa. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Merita, makko tu. Jadi terpaham ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokang. Engka bang biasa na de kada jama. Rapa ite engka mama kola la matanna illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni, temi tu ilanti ite engka hadere pembubara pasinangka. Gonci pokang iya tu. Bali te masigi gonci pokang. Suro le mappatawase nasai ade wisse kada kege pessa. Isuro ibana sai majasa dakku. Niji gaga gonci pokang. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi mi senna jama. Iya, mappatoki pas mi bawa. Iya ko AC siba radio rasai, de wissengi ko sele itu matu na kontak. De wissengi, gonci pas iya tu, cidi mi jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappatoki pas, alena to mangase, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Gonci Inggris iya tu. Iya. Jadi ya, tepatnya, iya, itu kopi masigi ya, Pak, makkuatu. Iruntuk mana tu kedona tau e. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jaja tapoji protes, protes Prabowo. Masigi lagi joro su maka dan ni mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano? Iya. Penutup ini saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu Allah Ta'ala, insya Allah. Napakanjaki pappuji telokko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangi. Wala i deceng to mappeja lokko ridi, wala i deceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinra tau jarang inreng aja to podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Tulle mo. Oh, antri memang. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau makkeda tau pahikmah. Tennia tu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tau e tasa'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, nati lo bolana nabawangi punnana. Tennia lempu asenna tu sabbinna ni lempu e. Iya. Kega yaseng tau malempu, iya ko yalengngi pelo, yalengngi are, yalengngi di, tadengka pangelli bensin. De na balanca iya tu ko tania bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah. Ya, ko dena berjalan, tidak diambil. Tapi marejji to makkokkoe. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya tie matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakangngi iya ko de tulle istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta. Salawat e tona tapi apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Matanra matoji tu to maladde mappoji, iya ko to maladde mappoji lokko Nabi tenappai teppuasanna tapa, Rasulullah. Teppeng kappo. Iya. Pada iya tu napoi makan. Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum. Iya ko meki misa sange to mateppa. Iya ko iteppu sanna Puang Allah Taala kekke do kuatin. Iyanatu yaseng to mateppa, pa tau mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppuasanna, nappai makkeda akbar. Akbar, weh. Tappa sulla matakku. Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona tallawa tappa titi tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana darai poji ladde nappai nateppu tesanna, wih, yanu, weh, Maryam, wih, Maryam. Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu yasenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, ya salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppa. Nah. Naiya ko bangnge tena kalu, wih, lolosi. Tau masalah-salah lai. Iya. Kami tu to makotu, Pak. Iya ko makanja-kanja i teppa e. Apa makkeda tu made pa naloro. Iya. Tapi iya ko engka tau, "Hi, loro si." Ai, tau malasa-lasa na cedde. Iya. Iya, biasa, de to gaga ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi i'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan. Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iya ko akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iya ko mattengngangngi majjama na battauwe tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni na tuli passa mopa. Engka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu, namo matanna na cairi to, maneng kemana mata makkua pattinroanna. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iya tu dalle e aja dilellung. Apa iya ku ilellungi de nulle dapi, pede ilellungi pede mabelai. Pada ajo-ajo naseng gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya ku mulellungi ajo-ajo de nulle dapi. Tapi allala bawang no gare tenna maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mopa tapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellung manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewe nasa baja ku sappa si. Passappa iya tu. Iya ko pallellung manu, sula no tana tu. Makin dulu. Ko lari, seppi sandala na nasalai. De nalai tu. Sope je wajuju na tappangalo ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa pallellung manu. Ah, pallellung dalle makoto tu lettu tapi 11 wenni kemopi mappengerre-ngerre tu. Biasa pattasi makkoro ni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de penenre rumah takkanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mui polenna. Tapi de to nakko tau Penrange de. Pattasina tau Penrange, iya nampatte paja. Iya. Coba pisaui, Pak. Iya nambattau ya pisaui. Iya namo de talao masige, ko de talao masige massempajang, hargai azan. Iya, tapapisau. Agi-agi jama na battauwe papisaui, kecuali dottoro. Mattangangi mengoperasi na battauwe, aja tapalenne goncita kada selesai video battauwe, apa battaru. Aja. Nge. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattangang mengoperasi natama waktu sempajang, aja nangolo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, na metta tamani waktu loroe, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako de natoto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi ero, ya ko dalle aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase de namarigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappenedding iya tu lebih utama. Iya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappenedding metto tu lisogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, de namega dareki. De metto nakasiasi namate naseng Nabitta, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 mi. Esso, ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha, Iya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengngi. Jadi ko eleni menre ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namu 2.000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100.000, cicami siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doassi malaikae, massumbang siki millau doassi. Iya ko cicami tassumbang siuleng, cicami millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Nappa napura sibanna kada istirahat ki, uleng pemeng pasi. Mappura paddoangengngi. Paham ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya namalabo mo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa nako massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nengka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lalu celengang ya kapajabani tali silampa aja tite makkeda di siaga. Aja na tuli maloli sini kata sirata tama, suro si pema, suro si pema. Iya na dega mabiccu de nassumbang. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu Pak Budi, apa mega tu tau massumbang nali kaminang madenni. Nappa iya ko millau doangi nilai kaminang marajae. Namo malaika mapeddi ulu to. Iya, tapi to cau syukur ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangan tak pangka itu tu tau Pak mata sekke. Aja lalo tama sekke bua. Ya satu masekke dan kasiku lawanna 2.000 mi sumbangan. Itu kagak koe. Iya. Nih. Ya kalau lagi botting ya mak bulawa kali tempel ko tempel ko tempel tempel ko tempel ko tempel ko. Mau to nako jokke. Karena kega tau lagi boji na keluar na. Maka jangan asal lagi lupa-lupa mako ini. Mari ulawan nami nakita. De to gaga kodi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas berjalan. Padahal ulawan ninra toni. Iya. De to gaga kodi. Iya, aja nami galak. Iya tu ulawan na makkunrai perhiasan makalicu umana buah ini yang terakhir. Makalicu umana tu ulawan tadi makkunrai. Kecuali satu yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makalicu karena di situ aurat. Kega de nakalicu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokke na limanna tai monro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Kopi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Jadi nappa ini tatawe nasa, oh, iya ko engka tau poji-poji, ya wedding nasaba mapaccing mopa. Iya ko kui jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Iya ko datu limanna berarti janda. Mage, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Ayo buka mappalette ciccing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe ro matami limanna makkunrai, iya nissengngi. Makkeda, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yoko makkokkoe napacicci maneng. Onroko na malasa ute, janda kaji, anak dara kaji, aga kaji. Tapahang, Bu? Pada mi tu baju tokkoe. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokkoe di. Iya, pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batang loka, nasaba dega majjekko. Ya batang loka itu malempu maneng. Yang kedua, ya kilelli pada ilala sibawa saliweng. Bicarammu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengngi. Aja naleammu pole mupogau. Ya loka ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian ya ko pura ka malokai na de nengka nabbua pasti menre collina. Bettuanna de na me mate ko de gaga asle na parole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe, makanya ga millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatanni. Magi na tello igattung, ero tello e dega sukku, iya tu tauwe dega sukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa, sompo na melo bidana, tapi dega bali bolana nyawa sicoco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tauwe, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi.